verið velkomin að Rauðaborðinu þriðjudagskvöldið 11. mars 2025. Það eiginlega stútfullur þáttur hérna af bara metnaðarfullri og áhugaverðri samræðu. Undir lok þáttarins ræðir María Lilja kallmennskuna. Hún með svona seríu í gangi og að þessu sinni það tónlistamennirnir og svona eiginlega metalhausar kallast víst, heita Birkir Fjalar Viðarsson í hljómsveitinni Adapt og Karl Thorsten Stelborn skratti. Þeir alla tala sína kallmennsku og samfélagsins. Þar áður kemur Vilhjálmur Árnason, heimspeki prófessor emeritus við Háskóla Íslands í spjall við mig samræðuna sjálfa og eiginlega pælir í því svona hver samræðan megnug á svona tímum stríða og ofbeldis, ógna og ræði líka svona sína eigin reynslu af því að reyna að koma á fót samræðu og gagnrýni samræðu á Íslandi. Auður Jónsdóttir rithöfundur og blaðakona, Guðmundur Andri Tórsson rithöfundur og pislahöfundur, Katrín Axelsdóttir málfræðingur. Þau koma til að ræða Auði Haralds sem var frumkvöðl í bókmenntum og textasmíðum og var náttúrulega mjög fyndin og þau ræða hana við Gunnar Smára. Þar á undan ætlum við að heyra Björn Þorláksson ræða við Björn Gunnlaugsson, skólastjóra Laugalækjarskóla og Skúla Braga Geirdal hjá fjölmiðlanefnd. Þeir ræða símabann barnamálaráðherrans og eru ekki alveg sammála. Þannig að þarna kannski smá debatt í uppsiglingu. Gunnar Smári heldur áfram að ræða við frambjóðendur til rektors Háskóla Íslands og seinust í því spjalli Kolbrún Þótt Pálsdóttir, forseti menntavísindasviðs Háskóla Íslands og hún kemur og ræðir háskólan og stöðu hans í samfélaginu. Sigurður Stefánsson, framkvæmdastjóri Aflvaka, í samræði við Gunnar Smára þar á undan. Hann greinir húsnæðismarkaðinn og svona hvernig húsnæðismarkaðurinn í dag ýtir undir misskiptingu auðs. En hérna fyrst í þættinum rætt mál málanna. Björn Þorláksson ræðir við Eirík Bergmann, stjórnmálafræðing og prófessor við Háskólann á Bifröst þá gjörbreyttu stöðu sem blasir við íslensku ríkisstjórninni vegna utanríkismálanna og telur að allar líkur séu á því að aðstæður sem nú séu í gangi hafi mikil áhrif á ESB áhuga Íslendinga. Þeir ræða þetta í snörpuspjalli hérna rétt á eftir. Við fáum bara smá innskot og síðan byrjar þáttur kvöldsins. Ég heiti Oddný Eir og tæknimaður dagsins og kvöldsins Laufey Líndal Ólafsdóttir. Ég þakka öllum spyrjendum og öllum viðmælendum fyrir og ég þakka ykkur hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í kvöld, taka þátt í samræðunni, beint og óbeint. Þið vitið að þið getið svona styrt okkur með því að deila samræðunni á samfélagsmiðlum og læka og ræða okkur kannski og þessa dagskrárgerð og þennan fjölmiðil sem að reyna að vera með gagnrýna umræðu á hverjum degi hérna og hleypa fleiri röddum að í samfélaginu. Og það skiptir máli kannski að segja frá því vegna þess að það margir bara sem hafa aldrei heyrt samstöðina sem má líka skipta eða styrkja okkur svona fjárhagslega með því að fara inn á síðuna samstöðin.is. Þar lítill takki sem stendur á áskrift og þar má gerast áskrifandi og eiginlega bara stuðningsaðili dagskrárgerðarinnar beinn og jafnvel hluta eigandi stöðvarinnar. Þetta stöð í almannaeigu að stærstum hluta og þannig að það munar minna og mjög þakklátt. Þakka kærlega fyrir og við fáum smá pásu og svo ræðir Björn Þorláksson við Eirík Bergmann stjórnmálafræðing og svo höldum við áfram samræðinni. Takk fyrir. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka,
síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komiði sæl og blessuð, nú þegar 80 af, 100 hveitibrauðsdögum ríkisstjórnarinnar lokið, þá gæti nú einhverjum fundist áhugavert og jafnvel skemmtilegt að við myndum aðeins fara yfir þessa byrjun hjá þessari merkilegu stjórn. Fyrsta lagi þá hann náttúrulega samsett flokkum sem nú ekki vanir að vera í ríkisstjórn. Í öðru lagi erum við með yngsta forsætisráðherrann held ég bara í heiminum. Og það hefur gengið á ýmsu, ekki síst allan framan af, þá voru alls konar pus í gangi þegar maður skoðar fjölmiðla umræðuna störf þessara ríkisstjórnar. En kannski má segja að það hafi hægt aðeins og hún sé eins og þessi stjórn eins og díseltrukkur í brekku, torkar áfram metra fyrir metra. En kannski engin glæsibragur á siglingunni eða akstrinum upp, ég veit það ekki. En Eiríkur Bergmann, stjórnmálafræðingur og prófessor við Háskólann á Bifröst komin hingað í samkvæmisleikin að meta aðeins 80 fyrstu daga þessara ríkisstjórnar. Vertu velkomin til okkar. Takk fyrir það. Þú heyrið mig kannski líkenni þessari stjórn núna við díseltrukk sem að þokast áfram en ég sagði að það veri kannski engin glæsibragur yfir siglingunni. Þetta var sumpart pínlítið brokkgeng byrjun hjá þessari stjórn, ekki satt? Ég held að það færi bara allt eftir því hvernig fólk líti á það, sko. Já. Það held ég hægt að nota alls konar samlengingar til þess að lýsa þessari stjórn, en hún fer eftir öllum kennimerkjum vel af stað. Ok. Það ekkert sem hefur komið upp sem að bendi til einhvers annars. Jú, það hafa verið einhver einstaka máli, sérstaklega það aukningum flokk fólksins sem að hefur fengið að kenna á því aðeins í skoðanakönnunum eins og kannski von var með flokka þeirri gerð. Mm-hmm. En það ekkert, ríkisstjórnir hafa ekkert lengur neina hveitibrauðsdaga, Nei. Þessi gamla mantra 100 dagana. Já. Og að eftir þá fari stjórnarandstaðan að takast á við ríkisstjórnina. Þetta löngu liðin tíð. Og oft hafa ríkisstjórnir fengið bara vindinn strax í fangið. Það hefur ekki gerst með þessa ríkisstjórn. Það náttúrulega kannski bara einfallega viðfangsefnin þessar vikurnar stærst utan lands. Já, ég ætlaði að ræða það við þig að verkefni þessara ríkisstjórnar sumpart svolítið ólík því sem hefur verið. Og þegar að svo þá auðvitað auðveldara að taka við stjórn innanlands. Átakamálin í samfélaginu, þau pólitísku mál sem fólk bara út á götu að tala og hefur áhyggjur af. Eru ekki verksvið þessarar ríkisstjórnar. Heldur hefur fólk áhyggjur af því að Ísland hugsanlega klemmist á milli stórvelda átökum. Já. Það þarna hinn endursnúni bóndi í Hvítahúsinu sem hefur bara sett allt á annan endan í veröldinni og þetta snýst miklu frekar það núna hvernig Ísland á að fóta sig. Já. Í þessu umhverfi og kannski má segja að einhverju leyti út af því að ríkisstjórnin var auðvitað með fókusinn á innlandsmálin og allt þetta að þá kannski tók hana einhver tíma að átta sig á því að stóru málin utanríkismál. Já. Og og Kristrún Frostadóttir til dæmis þetta smá hyggst eins og það birtist þarna
kannski verður það eitthvað tíman klassísk mynd af leiðtogum hérna Norrlandana heima hjá Mette Frederiksen þar sem hún situr ekki við borðið. Já. Örugglega alveg bara mjög, þú veist, hérna skýringar á því sem eru fullkomlega eðlilegar. Já. En eiga síður þá kannski bara staðan svo að þau tekið ríkisstjórnarstund að fatta sig á því hvar átaka málin eru, sko. Já, það er líka spurning sko, umboð þessara stjórnar af því að við erum að ræða utanríkismálin. Sko, hve trúar ætla þær forystu konur þessara flokka að vera arfleiðinni fyrri samningum og venjum Íslands, hve herskar ætlaðar að vera, hve mikla peninga ætlaðar að dorga út úr ríkiskassanum til dæmis varnarmála, hvað varðar Úkraínu og fleira. Þetta sko, það má eiginlega segja að þær séu á einhverju leitir það ekki á bara fordæmalausum tímum. Sko, Björn, það er bara búið að taka arkitektúr Vesturlanda. Vesturlandu fórustu að byggja og allt þegar við ekki kasta honum út heilu lagi. Já, bara eins og leggur sig. Og við erum á stað sem að heimurinn hefur ekkert staðið á frá lokum síðari heimsstyrjaldar. Nei. Þetta eru hugsanlega stærri flekaskil heldur en urðu við fall Sovétríkjanna. Já. Þegar að fyrst tekur við svona unipólar kerfi Bandaríkjanna sem vorum auðvitað í þessu tveggja póla kerfi eftir seinni heimsstyrjöld þar sem að tvö ríki höfðu forystu, tókust á forystuna í veröldinni og Vesturlönd fylgdu Bandaríkjunum. Bandaríkin höfðu klára forystu fyrir Vesturlönd. Það var að samkomulagi að Evrópa myndi byggja sig upp innanfrá, ekki fara í hernaðaruppbyggingu því að það fór ekki svo vel seinast þegar Evrópa var í hernaðaruppbyggingu og að Evrópa myndi lúta forystu Bandaríkjana. Það eru settar á fót þessar helstu stofnanir og þjóðernishyggja hafði þetta lagt bara verölduna í rúst í seinni heimsstyrjöldinni og þjóðríkisstefnan sem ekkert var fyrir ofan þjóðríkið var komið í fullkomið öngstræti og þá fara menn að reisa stofnanir, alþjóðlega stofnanir, koma á einhverju hugmyndum alþjóðalög og að það sé ekki bara einanlagslög sem að ríkja, heldur séu líka til eitthvað sem heitir alþjóðalög og það er þá einhverjum ályktanir sko öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna og allur Sameinuðu þjóða arkitekturinn settur upp peningamarkaðsmálin í gegnum alþjóða gjaldeyrissjóðinn, þróunaraðstoð, alþjóða bankanum, NATO, sko NATO hafði það markmiði að halda hernaðaruppbyggingu Evrópu niðri og Bandaríkjunum inn í Evrópu. Já. Og til þess að verjast sko Rússlandi, Sovétríkjunum. Sko frasinn var sko NATO væri ætlað sko að halda sko Bandaríkjunum inni, Þýskalandi niðri og Sovétríkjunum úti. Já. Og allt gekk þetta eftir og svo kemur Evrópuráðið, Evrópusambandið til þess að byggja upp efnahag álfunnar og 70 árum setna, 70-80 árum setna stödd á núna þá er orðið til í Vestur-Evrópu eftir þessar rústir seinni heimsstyrjaldarinnar og farsælasti blettur mannkyns frá upphafi vega sem að mest almenn velsæld hefur ríkt auðvitað með sínum vandamálum, misskiptingu og öðru slíku en eigi að síður almenna velsæld af slíkum toga hefur veröldin aldrei áður nokkuð tíman séð og þá stendur ykkur upp og segir alveg komið nóg að þessu helvíti þetta gangi nú ekki til lengdar og til er ríki á jarðarkringlunni sem hefur grætt meira á þessum arkitektúr vestrænna ríkja heldur en nokkuð annað. Hefur haldið meira út úr þessu fjölþjóðlega kerfi, alþjóðlegs arkitektúr sem að réttur allra er virtur jafns, burt séð frá aflsmunum.
heldur en nokkuð annar ríki sem hefur grætt meira á þessu stofnunum, viðskiptasamningum, mannréttindasamningum, efnahagssamningum, bara friðarsamningnum heldur en nokkuð annað. Bandaríkin sem höfðu forystu þetta hafa grætt alveg feikilega á þessu, en það þó til annar ríki sem hefur grætt meira á þessu. Það ríki heitir lýðveldið Ísland. Já. Farsæld Íslendinga byggist á þessu kerfi. Við vorum fátækasta ríki Evrópu fyrir við tökum þessar heimstyrjaldir saman fyrir og seinni, fyrir heimstyrjaldina, þannig breyst út, þá erum við fátækasta ríki í Vestur-Evrópu. Bara langt umfram og förum síðan upp í að verða alveg efstu lögum. Þannig að þegar þessi arkitektur byrjar að brotna fyrir augunum á okkur, þessi heimsarkitektur sem að við höfum umfram alla aðra grætt miklu meira á heldur en nokkur annar. Þannig að við lifum á fjölþjóðlegum viðskiptum. Við getum ekki lifað í sjálfsvöldar búskap hér innanlands. Það er útilokað. Þá hlýtur það, Björn, að vera verkefni nýrra ríkisstjórnar að reyna að átta sig á hver fjárinn er eiginlega á ferðinni. Já. Þannig að ríkisstjórnin sem ætlaði að fara í málefni til þess að svona rétta af einhverja hluti heima fyrir og breyta einhverjum svona smáæðlegum atriðum í efnahag og svo framvegis, stendur allt í einu frammi fyrir miklu tröllvaxnari verkefnum heldur en nokkuð nóraði fyrir. Já. Eitt er, við höfum notið forréttinda, við höfum verið herlaus þjóð. Já. Við höfum ekki þurft að sinna útgjöldum til varnarmála. Við höfum ekki þurft að fórna ungum fólki á vígvelli. Nei, og við höfum ekki þurft að gera það. Og við höfum verið í skjóli Bandaríkjanna og núna vitum við ekki alveg við hvað er að eiga þar. Maður heyrir náttúrulega skiptar skoðanir bara á kaffihúsunum þegar maður bara gengur frá borði til borðs. Þurfum við að dragast inn í þessa atburðarás sem núna er með auknum fjárveitingum og einhverju, eða getum við áfram haldið að vera bara hlutlaus, herlaus, eins og ábyrgðarlaus unglingur í samfélagi stórþjóða. Hvert er þitt mat á því? Það er fullkomin afneitun á stöðu mála að halda að við getum bara haldið áfram eins og fráar horfið og einhvern veginn ímyndað okkur að við verðum einhvern veginn bara stikk frí út ef við höfum einhvern veginn alltaf verið að hinga til. Já. Ég meina, fari svo að þróunin verði þannig frábært, en það er mjög óábyrgt að gera ráð fyrir því. Ég myndi halda að þessar viðsjár séu alltaf miklar til þess að það sé hægt að taka þá áhættu. Ísland verður að finna út úr því hvar það á að heima í þeirri umpólun sem á sér augljóslega stað. Evrópa er að vígbúast sem bara aldrei fyrr. Það hefur nú yfirleitt ekkert farið sérstaklega vel þegar Evrópa byrjar að vígbúast. Nei. Samtakamátturinn í álfunni hefur sumt aukist, þættir sem hafa komið saman og svo aðrir þættir sem hafa gliðnað. Svo það er að gliðna aftur á milli austurs og vesturs í Evrópu. Sér það á öllum þessum fundum sem eru núna í viðbrögðum við Úkraínustríðinu og öðru slíku, að það er svona verið að velja inn og úr. Þetta er vont fyrir Ísland, að það sé ekki fyrirfram skýrt hverju sitji við borðið. Við getum við ekki reist hér landvarnir upp á eigin spýtur sem að stenst áhlaup erlendra herja. Það er útilokað. En að það sé samt ekki hægt að reyna að koma Íslandi í skárra skjól, það er nú samt líka hægt, Og við sáum það að við innrás Rússlands í
Úkraínu að þá gerðist það sem að menn töldu algjörlega útilokað og ómögulegt í alla staði að sko Finnland og Svíþjóð gengju í Atlantshafsbandalagið. Svo allt í einu var það sem hefði verið álitið sko almennis álitið þessu löndum stóð algjörlega gegn. Svo gerðist það nánast í einni sviphendingu og engar deilur það í þessum löndum. Þannig að þetta sýnir bara það að sko eftir því hvernig alþjóðamálin velkjast að þá breytast afstaða ríkja til bandalaga og svo framvegis. Og getur gerst mjög hratt eins og þú varst að benda á. Gerist mjög hratt. Þá langar mig að spyrja aðeins út í það sem aðgreinir þessa ríkisstjórn frá mörgum öðrum ríkisstjórnum. Það þessi klásúla með það að það verði skoðað hvort Íslendingar vilji halda áfram við aðild að ESB. Og þannig kannski allt í lagi upplýsi það að hér eftir nokkra daga kemur Kristrún Frostadóttir forsætisráðherra til þess að meðal annars ræða þessi mál við okkur. En hyggur þú að nú þegar hafi breyst forsendur þannig að það getur verið góð hugmynd að flýta þessu ferli? Það ræddu í ríkisstjórninu að þetta í lok kjörtímabilsins. Er þetta eitthvað sem að knýr núna á? Er nýja skjól okkar hernaðarlega? Er það að færast að einhverju leyti inn í það að vera aðili að ESB? Og ég held að aftur fer þetta á mikið eftir sjónarhorninu sem þú velur þér matið á því máli sko. Það er augljóst að það hefur verið átök þetta mál í stjórnarmynduna viðræðunum og það er eitthvað málameilun sem að setur þetta þarna á mitt kjörtímabilið 27 sko. Og það hlýtur að vera flokkfólksins að þetta er ekki vegna þess að það sé sko skynsamlegasta leiðin varðandi sko að útkljá aðild Íslands að Evrópusambandinu. Það eru þetta sko ef að ríkisstjórn hefur þá stefnu að hún vilji að Ísland gangi í Evrópusambandið, þá eru þetta best að þetta sé gert alveg bara umsvifalaust. Út af því að þá hefur ráðrúmið og hefur tíman til þess að undirbúa málið, koma þessi í gegn og að málið sé statt á einhverju slíkum stað að fólk geti gert sig grein fyrir hvað felst í aðildinni, hvernig samningurinn lítur út áður en að kemur kosningum. Þetta blasir alveg við, þannig og eftir því svona dregur svona aftar á kjörtímabili þá verðum bara málið erfiðar að koma það í gegn. Það er algjörlega burt séð frá sko stöðu alþjóðamálana. Þannig að sko þetta er einhver málamilun bara sem að þarna hefur orðið. Milli þeirra sem að vilja sjá Íslands í Evrópusambandinu og þeirra sem vilja ekki sjá Ísland í Evrópusambandinu. Fyrir þá sem að vilja ekki sjá Ísland í Evrópusambandinu, betra að draga þetta. Fyrir þá sem vilja sjá það inn, þá er bara betra að útkljáða. En auðvitað hafa þessir atburðir sem hafa orðið frá því að þessi ríkisstjórn tók við bara gjörbreytt stöðunni og afstöðu gríðarlega marga til málsins. Sko, það eru auðvitað kannski tveir svona aðeins gagnstæðir hlutir þarna. Eitt er sko að tollastríð, Trump, sko við hina og þessa, maður veit aldrei hvar hann ber niður, en hann nefnir Evrópusambandið, en hann nefnir ekki Ísland eða Noreg eða Bretland. Þannig að það geti verið svona til einhver skamms tíma og ef að bara augun beinast ekki að okkur sko, sem enginn veit hvort verður, að þá getur verið eitthvað aðeins hagstæðara til einhver skamms tíma að vera þarna fyrir utan. Móti kemur að varnar skuldbindingin frá Bandaríkjunum að stórhluta horfin. Ég ögn ósammála sumum kollegum mínum sem að halda því fram að varnarsamningu Bandaríkjanna við Ísland, hinn tvíhliða samningur, sko, hann sé jafn gildur nú áður. Ég ekki sannfærður að það sé satt, eða þú veist, það sé rétt matrétt, réttar orðað þannig, sko. Ég svo sé sammála því sem við þeirra hafa sagt að, sko, varnarhagsmunir Bandaríkjanna gera það verkum að þeir munu líklega, sko, hafa hag af því að verja Íslandi ef að það kæmi, sko, ógnað innrás einhverstaðar annars staðar frá. En það fer allt eftir bara einhverju arbitræri mati, sko, Bandaríkjaforseta bara akkurat það sinnið. Þannig að þau skuldbindinni ekki, sko,
absolutt eins og hún var. Hún bara háð því mati sem að þá verður framkvæmt. Og það var ekki hugsunin með varnarsamningnum. Varnarsamningurinn fól í sér að Bandaríkin skuldbundu sig að verja Ísland, burt sér frá þeim aðstæðum sem að það teldi sig hafa hagsmuni gagnvart þegar að því kæmi. Þannig þetta grundvallarbreyting. Síðan það að að það áhugavert að varnarskuldbinding í Evrópusambandinu skýrari og ríkari heldur en í 5. grein NATO-sáttmálans. Það bara orðalagið sterkara hjá Evrópusambandinu. Og þar allavega þessi absolutt skuldbinding. Hins vegar hernaðarmátturinn ekki eins mikill og í NATO, en skuldbindingin skýrari. Þannig að svo verða menn einhvern veginn bara að vega þetta saman, hvar hagsmunir liggja. En það alveg, held ég alveg skýrt að Ísland hefur færst þéttar að Evrópu eftir þessa atburði alla saman. Og það að teikna sig upp bara ný veröld. Ég meina, það ekki bara Ísland sem hefur færst nær Evrópusambandinu og Evrópu. Kanada líka. Kanada allt í einu komið inn á eitthvað svona evrópskt svæði í alþjóðamálum. Já. Og bara sem að vitni til fráfarandi varaformann Sjálfstæðisflokksins á landsfundi að í hennar ræðu Þórdísar þá náttúrulega tónn sem að þú sem stjórnmálafræðingur hefur kannski aldrei heyrt áður koma frá ráðamanni í Sjálfstæðisflokknum. Jú, og heyrt það áður, bara ekki alveg mjög nýlega. Nei, svolítið langt síðan. Já, það svolítið síðan, en þetta tónn sem lifði alltaf í Sjálfstæðisflokknum, en þetta margir sjálfstæðismenn sem að hafa verið andvígir aðild að Evrópusambandinu á svona hvað ég að segja, svona heimspólitískum grunni, heimspólitískum hugmyndum, sjá Ísland svona á milli Bandaríkjanna og Evrópu og ég svona staðsetja sig þar á milli. Ísland sé svona og eitthvað hafa nú þjóðernislegar ástæður líka og svona þjóðernislegir þættir sem að koma þar inn í og allt þetta. Þeir hafa margir verið að endurskoða afstöðu sína, eða sumir allavega, og sumir talaði það að þessi breytta staða kalli á nánari tengsl Íslands og Evrópusambandsins og segja einhverjir að ef að einhvað dragi Ísland inn í Evrópusambandið þá það þessar viðsjár í veröldinni, þó svo að þeir myndu kannski sjálfur vilja hafa veröldin einhvern veginn öðruvísi, þannig að Ísland þyrfti ekki að ganga í Evrópusambandið að þá teldu þeir kostin skárri að vera þar innanborð heldur en að vera fljótandi einhver öryggisleysi þarna fyrir utan. Já, og það það sem hættulegt að öryggismatið sem við erum að reyna að framkvæma eiginlega ómögulegt enn sem komir. Við bara vitum ekki hvernig við eigum að meta öryggi okkar. Nei. Og það dálítið málið og þess vegna eru vitum við kannski ekki alveg strax hvernig hlutin geta sest. En ef þú værir náinn ráðgjafi Kristrúnar Frostadóttur forsætisráðherra. Ég ekki, blessunarlega. Nei, sem þú ert ekki. Þetta svona og Þorgerðar Katrínar, utanríkisráðherra. En myndirðu þá segja, stelpur, við ættum kannski að flýta þessari vinnu með þjóðaratkvæðið og ESB? Í ljósi þeirra breytinga. Ég myndi fyrst spyrja þær, viljiði að Ísland verði hluti að Evrópusambandinu? Þetta existentiali spurning sem að hver og einn þarf að svara dálítið burt séð frá bara einhverju málum dagsins þó að þau hafi áhrif. Já. Þetta er tilvistaleg spurning fyrir Ísland. Hvað á Ísland heima? Ef að svar þeirra við þeirri spurningu já, þá myndi ég segja flýtið þessu. En ef þær segja ég veit það ekki, við vitum það ekki, þá kannski ekki. Er eitthvað í rannsóknum sem gerðar hafa verið á flokki fólksins og þeirra kjósendum sem segir okkur hvort afstaða flokks fólksins til þessara mála geti snúist í ljósi þess sem nú að gerast eða? Afstaða allra getur snúist í ljósi svona mála og flokk, það bara mjög mengi kjósendaflokks fólksins ekkert sérstaklega vel rannsakað Nei.
Þannig að við vitum það ekki nákvæmlega, en það sem við þó vitum að skoðanir Íslendinga almennt til Evrópusambandsins frekar bara svona laus í reipunum. Íslendingar eru bara satt að segja ekki alveg vissir hvernig þeir vilja hafa þessi tengsl, og til þessin kannski samningurinn bara svona heppilegur út af því að hann fer svona bílbeggja, hann hvorki né, Við höfum séð skoðanakannanir sem sýna 90% þjóðarinnar vilja gangi í Evrópusambandi. Við höfum séð skoðanakannanir sem sýna 90% Íslendingar vilja standa fyrir utan Evrópusambandi og við höfum séð allt þar á milli. Hvernig má það vera að afstand til sama mál sveifli svona óskaplega mikið? Jú, það kannski vegna þess að við erum bara ekki viss. Sami maðurinn getur bara svarað því á mismunandi tíma hvað honum finnst í þessum efnum. Og þetta teygir sig inn í alla flokka. Svo var tíðin að það var hávær umræða það í Sjálfstæðisflokknum ganga í Evrópusambandið. Og það voru alltaf svona stórir kampar innan Sjálfstæðisflokksins sem voru Evrópusinnar vildu gangi í Evrópusambandið og meira sé að flokkurinn klofnaði á þessu máli. Viðreisn verður til út af Evrópusambandsmálinu og þá kannski þögnuðu þessar raddir ögn í Sjálfstæðisflokknum. Svo var líka tíð einu sinni að það var formaður Framsóknarflokksins sem var ákafasti talsmaður aðildar Íslands að Evrópusambandinu þó svo að flokkurinn hafi ekki samþykkt það formlega. Þá bara de facto varð Halldór Ásgrímsson helsti talsmaður þess að Ísland ætti að gangi í Evrópusambandinu. Þegar hann var utanríkisráðherra, hann hafði forystu alla umræðuna og það þurfti ekki flókna kremlarlóki til að átta sig á því að hann var að undirbúa flokkinn sinn við það að taka þessa ákvörðun. Og þá stóð hann fremri öðrum stjórnmálamönnum í þeirri baráttu. Vinstri grænir hafa verið svona alltaf á móti, en þó eru þar element sem hafa verið fylgjandi og út af því að spyrðum flokk fólksins þá held ég að hann geti alveg fallið hvoru megin sem Þetta eru gríðarlega spennandi og áhugaveri tímar. Það svona fer að líða lokum þessa spjall sem mér langar kannski svona síðustu aðeins að nefna við þig að efnahagsbúskapur hann lítur ekkert allt og vel út núna hjá þessari ríkisstjórn. Við erum náttúrulega með þetta íbúðalánasjóðsmál sem að virðist ætla að það náttúrulega mun ekki sökkva okkur en þetta auðvitað þungur baggi og það gott að það sé komin lausn í það, segja allir sérfræðingar en eigi síður. Ef hún verður svona ef hún verður svona, ef hún raungerist. Það eiginlega enn dýrara ef það hefði ekki gert. Já, en allavega við erum svona mynda á þennan hrikalega hala. Það var nánast engin loðnuvertíð. Það verið að tala að eins og við ræddum aðeins áðan að öll alþjóðleg umsýsla, business umsýsla sé í hættu vegna óvissu sem nú uppi og það svona ýmislegt sem að segir manni að það rignir ekki peningum í fang þessara ríkisstjórnar. Ekki bara tímaspursmál hvenær við förum að fara frá því skrefi að biðja bara almenning að sendi nokkrar sparnaðartillögur? Ekki bara tímaspursmál hvenær ríkisstjórn ríkisins og okkar þarf raunverulega að fara að beita einhvers konar niðurskurðarhníf og sína aukið aðhald? Já, ég bara, það eru of mörg í þessum málum til þess að maður geti sagt það með fullri vissu. Þessi ríkisstjórn hefur náttúrulega, hér gríðarlegur auður í landinu, alveg feikilegur auður þrátt fyrir allt. Og auðvitað hefur kvótakerfið framkallað alveg gríðarlega mikinn auð og í náttúru svo fáar hendur. Já, en þessi ríkisstjórn hefur talað einhver endurskipulagningu þar, þannig að það nú heldur betur eftir ýmsu að slægjast ef að menn færu raunverulega út í það að innheimta hér auðlindagjöld. Þannig að það ýmsar leið, svo geta menn verið bara fylgjandi því að andvígir eftir atvikum, en það hægt að endurstrúktúrera margt í svona tekjustreymi ríkisins án þess að það fari annaðhvort í eitthvað blóðugan niðurskurð á hér öllum kerfum eða að það sé
áfram bara stelst í vasa launþega. Það ekki tvíhyggja milli þessara tveggja kosta held ég að sé ekki sönn lýsing á ástandi mála. En sko það margt hægt að gera hér innanlands sjálfsögðu, en það sem við vorum að nefna hér áðan að staða efnahagsmála á Íslandi ræðst af utanríkismálum, ræðst af stöðu alþjóðamála og langt umfram önnur ríki. Við lifum á því að selja vörurnar okkar og þjónustu að einhverju leyti líka til landa hér í kringum okkur, og það staðan á þeim mörkum, og ekki bara staðan á þeim mörkum, heldur pólitíska staðan sko viðskiptasamninga sem ræður stöðu efnahagsmála á Íslandi. Alveg 90%, svo geta menn verið að gulla einhverjum 10% minna heima sko. En það það sem ræður stöðu efnahagsmála á Íslandi og hefur alltaf gert. Það hvernig umhverfi okkar í alþjóðasamfélaginu. Það bara það sem að ræður örlögum Íslendinga sko. Eitt í blálókin, ertu með skoðun á því hvort Viðreisn fékk svona meiri heimannmund svona. Þú hefur heyrt þessa umræðu að Þorgerður Katrín hafi náð að semja best. Já, mér fannst það nú eiginlega strax þarna í upphafi. Og svo hafa náttúrulega utanríkismálin bara orðið enn mikilvægari eftir að það var. Það blast alveg við sko að Viðreisn var svo flokkur sem hafði flesta kosti á hendi, sér aðra kosti heldur en þessa ríkisstjórn. Og þannig að hún gat vel spilað úr þessu, fengu utanríkisráðherrastólinn og fjármálaráðuneytið til sín og mikið af sínum málefnum í gegn og náttúrulega þessa Evrópusambands aðild, þó að það hafi nú frestast þarna og hvernig svo sem það nú fer. En þá held ég að Viðreisn megi mjög vel við unna sinn hlut hjá þessari ríkisstjórn. Þetta kannski svona óvissan í stöðu ríkisstjórnarinnar hverfist þetta svolítið flokk fólksins. Þar hafa málin verið að koma upp. Hún var sýnt gríðalegt aðhald á fjölmiðlum, sérstaklega Morgunblaðinu á tímabili og maður vissi ekki alveg í hvaða átt það var að fara. Já, sko, það bara í það mest að stjórnarandstæður, setjum kannski Morgunblaðið svo til sögan, menn geta haft það innan eða utan þess mengis eftir því sem þeir velja sjálfir. En sko, stjórnarandstæður fer bara eftir þeim málum sem að sko einhver færi eru á. Og þarna hafa færi gefist. Og það flokkur fólksins sem hefur greitt kostnaðinn við ríkisstjórnina í fylgitalið samkvæmt skoðanakönnunum. Og þá snýst þetta miklu leyti sko hvernig mun þessum flokki líða í þessu samstarfi. Og ef að ókyrrð verður í ríkisstjórnarsamstarfinu, þá myndi ég halda að það kæmi upp í ranni flokks fólksins sko. Bara svona ef ég ætti að spá því eitthvað út í loftið. Að það væri mesta óþolið væri þar. Það væri svona liðsmönnum hinnaflokkana liði bara nokkuð vel. En þitt mat þetta gangi ágætlega eins og þú sagðir upp á okkar spjalls. Já, mér virðist það. Já, einmitt. Og Kristrún Frostadóttir hefur fessi í sessi sem svona ótvíræður forystumaður ríkisstjórnarinnar. Það blasir alveg við. Og þetta snýst bara það hvernig tekst að halda þessu hóp saman. Þetta náttúrulega ólíkt fólk sumt. Já, allt samfélagi þarf að venjast einhvern veginn þessum nýja veruleika. Já, þetta auðvitað nýr veruleiki frá því sem við höfðum. Og ég meina þessi ríkisstjórn hefur auðvitað sko notið þess að einhverju leyti að sko Sjálfstæðisflokkurinn, stærsti flokkur í stjórnarandstöðu þá núna, hefur verið að líta svolítið inn á við, verið upptekinn við svona uppgjör inn á við. Þetta ekki sterkasta útgáfa Sjálfstæðisflokknum sem við höfum séð heldur. Hann hefur verið í svolítið sárum og velja sér nýjan formann og allt það, þannig að hann svona þessu upptekinn við þetta. Og Framsóknarflokkurinn nú svolítið eins og sprungin blaðra þú fyrirgefur?
Já, þannig að sko, stjórnarandstaðan hefur ekkert sko, bæði ekkert verið rosalega öflugt og svo í öðru sko, lagi ekkert haft úr sérstaklega miklu að móða og það kemur að stærstum hluta til vegna stöðu alþjóðamáluna. Það bara alvarleikin í stöðu alþjóðamáluna slíkur að það bara erfitt að hamra á ríkisstjórninni fyrir eitthvað sem að fyrir vikið verður aðeins smávægilegri í hugum okkar. En myndi kannski vera miklu svona beitara sko ef að staða alþjóðamála væri önnur en hún eins og þetta spjall okkar til marks að við komumst eiginlega ekki framhjá því að halda fókusnum bara utan landsteinanna. Já, ég meina það bara íslensk stjórnmál sko fara ekki fram í tómarúmi. Nei. Þau eru hluti af alþjóðapólitíkinni og þegar ástandið í alþjóðamálum eins og það núna og við höfum bara ekki séð allavega bara frá þá falli Berlínarmúrsins sko. Ég myndi nú eiginlega segja bara endalokum seinni heimsstyrjaldar. Að þá hlýtur bara fókusinn sjálfkrafa að fara þangað og ef menn sjá það ekki þá held ég að þeir hafi nú höfuð hansi djúpt í sandinum sko. Maður er stjórn á einu, maður getur farið í sund. Já, maður getur farið í sund, já. Kæra þakkir fyrir komuna, Eiríkur Bergmann. Takk svo vera gaman og forvitnilegt að spjalla við þig. Ekki fara langt, áhorfendur og hlustendur góðir. Við höldum hér áfram með rauðaborðið eftir andartak. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Við ætlum að ræða núna húsnæðismál og skiljanlega því að ég held að fara ekki fram með neinum eiginlega að húsnæðiskerfið okkar í stórkostlegu vanda og við höfum alls konar birtingamyndi. Það meira að segja hluti af umræðu núna ILS-sjóð náttúrulega dæmi mikla breytingar sem voru gerðar á húsnæðiskerfinu 2004, 2005, eitthvað það bili sem við erum ennþá eiginlega að vinna út úr. Það nú kannski auka mál. En Sigurður Stefánsson, hann framkvæmdastjóri Aflvaka sem að vinna að hugmyndum að byggja upp við Gunnarshólma, hér svona ekki upp á Hellisheiði en svona á leiðinni þangað. En þú hefur verið að skrifa mjög áhugaverðar greinar húsnæðismarkaðinn og lagt svolítið áherslu í þeim einhverjum að húsnæðismarkaðurinn ýti undir misskiptingu auðs. Og þess vegna ákvað ég að fá þig af því að þetta þú veit eiginlega svolítið svona rannsóknir á húsnæðismarkaðnum og ert að miðla til okkar það sem að þú komist að. Getur þú kannski útskipt fyrir mér hvernig virkar það að húsnæðismarkaðurinn ýtir undir misskiptingu auðs? Ég skal til að byrja á því og takk hérlega fyrir að bjóða mér að tala um þessi mál og ég ætla að fá að hafa aðdraganda á svarinu ykkur. Þannig að ég held að það sé mjög hollt að taka aðeins skref aftur og bak og aðeins skilja hvernig húsnæðismarkaðurinn virkar. Og ég hef lagt mikla áherslu á það að deila þeim gögnum sem ég að vinna með. Þannig að svolítið gagnadrifin nálgun. Og það nefnilega alveg ótrúlegt að eins mikilvægur og húsnæðismarkaðurinn okkur. Og ég vil ganga svo langt að segja að húsnæði sé frumþörf í okkar samfélagi. Að þá afskaplega skrítið að sjá hver gögnin eru ill aðgengileg og það vantar bara verulega upp og við skiljum stóru myndina. Og ef við byrjum aðeins á því sem oft talað það íbúða eftirspurn og Seðlabankinn talar til dæmis mjög oft íbúðar eftirspurn. Íbúðar eftirspurn og íbúða þörf eru tveir ólíkir hlutir og þetta rosalega mikilvægt að skilja. Íbúða eftirspurn bara háð aðgengi að fjármagni. Við getum ekki keypt íbúðir nema höfum aðgang að fjármagni. Íbúða þörf bara hvernig, hver marga fjölskyldur, hvernig þróast það. Þannig að íbúða þörf þeirra sem ekki aðgengi að fjármagni geti ekki tekið lána, þá mælist ekki eða hvað? Já, það munurinn á eftirspurnin svo í dag. Það fullt af íbúðum til sölu og þá segja menn, það takmarkað eftirspurn eftir íbúðum.
En íbúðaþörfin alveg til staðar, en meðan við höfum ekki aðgengi að fjármagni til að kaupa, þá hefur það áhrif á það sem köllum íbúða eftirspurn. Svo oftar móti líka, skipti máli eins og núna, hafa eins og fólk að benda á, hafa aldrei verið eins margar íbúð til sölu. En helmingurinn af þessum íbúðum bara byggingu. Og stór hluti af þeim bara ekki að mæta þeim íbúðum sem okkur vantar. Og okkur vantar minni íbúður. Við erum að byggja risastórar íbúðir. Við erum að byggja 4 og 5 herbergja íbúðir. Við erum búin að hlusta á þetta í ára 10 sko. Ég meina eitt af þessu sem að var að húsnæðis- og mannvirkjastofnun ætti að fara og telja íbúðir til þess að aðstóða verktakana til þess að framleiða íbúðir sem að væri eftirspurn eftir. Mér finnst alltaf svolítið hlægilegt að þið geta ekki bara talið þetta sjálfur sko. Já, nákvæmlega. En þetta partur af því, til dæmis aðtuga það að HMS ekki nema rétt 5 ára gamalt. Fyrir þann tíma töldum við byggingakrana. Það var rosalega lítil vitneskju það hvað í pípunum og hvernig lítur frambóðsliðin út á móti eftirspurninni. En ætti verktaki ekki að hafa eitthvað svona sans fyrir því? Heldur að sá sem að selja ís, hann veit hvað margar ísbúðir í búðinni í hverfinu og það bara okkur er alltaf verið haldið fram að þeir sem að fara með fjármagnið og í rekstri að þeir séu bestir í því að greina og taka ákvarðanir. Já, og það bara samspil nokkra þátta því aftur á móti eins og aftur á því að þegar við erum að tala frumþörf að þá rosalega mikilvægt að hafa skýra stóru myndina og ræðum það aðeins í dag rosalega mikill munur á íbúðaþörfinni. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hefur bent okkur á það að við skuldum 15.000 íbúðir í dag. Það ekkert smá mikið. Við við horfum á hvað við þurfum sem samfélag og mér langar að skipta því í tvennt. Það annars vegar mannfjöldaaukning og hins vegar minni fjölskyldur. Minni fjölskyldur, það tilkomið vegna þess að við erum að elda sem þjóð. Við erum að eignast færri og færri börn og það munar alveg ofboðslega miklu þar. Núna framöndan, næstu 15 árin, þá vorum við að horfa á það og þá tekið mannfjöldaaukninguna alveg út. Við þurfum 2300 íbúðir á hverju ári til að mæta bara þeirri þörf. Fleiri íbúðir sami mannfjöldi. Við erum að framleiða 2800 í ár samkvæmt talningu HMS og 2500 næsta ári. Þannig við náum ekki bara rétt náum að mæta því. Á sama tíma við út af öldrunni, við þurfum fleiri vinnandi hendur og við erum að horfa á það og ég búin að gera mjög djúpa líðfræðilega greiningu á því hvað við þurfum að lágmarki marga inn í hagkerfið. Og við þurfum 5.000 auka hendur á ári og með þeim koma 500 börn. Það hefur verið að sjá, hefur verið þróun síðustu 10 ár og það fyrir sig að það verði áfram. Því síðustu 10 ár þá hefur stæðista greinin sem að vaksa að taka til sín, það heilbrigðis- og félagsmálin. Og við sjáum það með öldrunni, okkur mun vanta töluvert mikinn vinnuafla þar. En þetta ekki háð vexti, áframhaldandi vexti ferðaþjónustunnar? Nei, ferðaþjónustan bara rauninni 7. stæðsta síðustu 10 árin í mannfjölda. Í því að soga til sín? Já. Næststæðsta, hvað næststæðsta? Næststæðsta hugverkageirinn. Það geiri og greina sem að skapa gífurleg verðmæti hér. Dæmi það fyrirtæki eins og Kerecis. Dæmi það fyrirtæki eins og Alvogen. Alvogen búin að fjárfesta hér á ekki mörgum árum 260 milljörðum í uppbygginguna. Landspítalinn áætlaður að kosti 200. Þannig að það þessar greinar eins og samtöku iðnaðar sem að benda á að ef við náum að hlúa vel að þessum greinum þá verður þetta stæðsta greinin innan svona 10-15 ára. Og þeir hafa bent á það að við þurfum svona 9.000 þarna á þessum árafjölda sem svona 500-600 eins og við höfum verið að framleiða. Þannig að við verðum að skoða það hvaðan kemur aukningin á mannfjöldanum. Það oft sagt túristinn. En það ekki alveg rétt þegar við skoðum síðustu 10 ár. Það þetta sem að drífa og við munum þurfa til að mæta breyttu samfélagi og stækkandi samfélagi þessu. Og heldur að þú ekki áherslu á að skoða gögnin og greina þetta vel að þessi hugmyndum að þessi túrismin sem að keyra þetta áfram valdi því að við bregðumst kannski síður við vegna þess að svona grunur að vöxtur túrismans muni kunni að hætta og þar með muni það vandamál hverfa og þess vegna væri óvarlegt að fara að framleiða
ég veit ekki hvað þú myndir vera að leggja til, sko, 3.000 fleiri íbúður ári heldur en við erum að búa til. Sko, ég kann ekki, sko, ég hef alveg mína skoðunar á því hvað gæti verið, en ég svolítið bara að draga fram gögnin og ég ætla að leyfa öðrum að draga ályktanir þar. Þú horfir á gögnin og ert með greiningu, en þú heyrir líka umræðina. Ég heyri alveg umræðina, en þetta bara orðið gamalt. Þetta bara, þú veist, rauninni ferðaþjónustan, við erum að tala það að hún vaxi 3-5% ári og þetta orðið stæðsta útflutningsgreinin okkar. Hún að skila virkilega miklum virðisauka inn í kerfið og ég held að við séum bara alls sátt með það. Hins vegar, rauninni, þetta sem hefur ekki verið að dressað. Það ekki búið að sko rauninni mæta þessum auknu þörfum sem var. Og ef við skoðum til dæmis bara skipulagsmálinu á höfuðborgarsvæðinu sem eru 2/3 af öllu landinu, það bara rauninni skortstefna þar í lóðum. Það ekki verið að bjóða upp á svæði til að byggja til að mæta þessum þörfum sem við verið að sjá síðan 10 árin og langt frá því. Og það afleiðing af því sem við erum að sjá núna. Að húsnæðisverð okkar, húsnæðisverð að hækka langt umfram öll önnur lönd á Norðurlöndunum. Langt umfram öll önnur lönd innan OECD. Langt umfram raunhækkunin. Og það þetta sem að keyra upp verðbólguna. 61% af verðbólgu síðustu 10 árin tengist húsnæðisliðnum. Og hvað gerist þegar að verðbólgan há? Þá hækka vextirnir. Og ef við setjum þetta... Og þrengir enn að möguleikum fólks til þess að kaupa húsnæði? Já, ef við skoðum aðeins stöðuna, 2022, þá hófst vaxta hækkunarferli á Seðlabankanum til að ráðast gegn verðbólgunni. Þá, samkvæmt opinberum tölum, skulduðu við 4.500 íbúðir og athugaðu húsnæðisverðið mesti drifkraftur verðbólgu. Í dag íbúðaskuldin komin í 15.000. Þrýstingurinn á verðbólgunni undirliggjandi gífurlega mikill. Við sjáum það samkvæmt gögnunum frá HMS. Þeir segja við þurfum ákveðið margar íbúðir. Þeir eru búin að telja hvað koma margar íbúðir tilbúnar út í ár og næsta ári. Því það tekur 2 ár eftir að við hefjum framkvæmdir. Það framkvæmdir sem við erum að undirbúa núna, það verða tilbúnar 2027. Þannig að það svolítið búið að læsa okkur inn í hvað koma margar íbúðir 2025 og 2026. Við erum að sjá íbúðaskuldin að fara 15.000 í 20.000. Hvað þýðir það? Undirleikiti verðþrýstingurinn vegna hækkunar húsnæðis gigantískur á verðbólguna. Leiða við ef við setjum þessi samengi, hvað þýðir þetta? Ef við skoðum síðasta ár, þá umfjöllunin og umtalið allt verið það að Grindavík, sem voru innan við 1000 íbúðir, hafi drifið upp húsnæðisverðið. Setjum það í samengi, það 1000 íbúðir. Við erum að tala íbúðaskuldi sem 15.000, hún stefnir 20.000. Þetta engin smá pressa sem undirliggjandi sem mun koma verðlagið. Leið og vextir lækka aðeins, hvað gerist þá? Þá eykst aðgengi af fjármagni til að komast inn á markaðinn og kaupa og þá skýst verðið upp af því að það ekki til nægilega mikið að íbúðum í kerfinu til að mæta þessari þörf. Það kannski ástæða fyrir því að var hort sérstaklega til Grindvíkingana því að þú segjum þessum með 15.000 íbúðir þörfina. Af þeim eru margir sem hafa ekkert efni á að kaupa þessu húsnæði. Fá bara ekki greiðslumat, hefur ekki bara með nógu mikla tekjur til þess að geta verið inn á sífellt hækkandi húsnæðismarkaði. Af því að það verið alltaf færri og færri sem geta verið þar. Þegar Grindvíkingarnir komu og fengu greiddar út sínar íbúðir, þá komu þeir beint inn í þetta efsta lag, að langstæðstu hluta. Þetta voru leigjendur líka hjá Grindavík í Grindavík sem að gátu ekki farið að kaupa sér húsnæði sérstaklega því að það hækkaði svo mikið. Þannig að kannski voru áhrif Grindvíkingarna á húsnæðisverðið meira heldur en kannski hlutfall þeirra af íbúðaþörfinni. Því það svo margir sem eru með íbúðaþörfina sem hafa ekkert aðgeng inn á húsnæðismarkaðinn, kaupmarkaðinn. Heldur eru lokaðir inn á leigumarkaði, það sem vantar alltaf sífellt meira húsnæði og þar hækkar líka 92% af þeim sem eru á leigumarkaðnum, þeir vilja ekki vera þar. Skiljanlega. Já.
og þetta hardur. Og eina leiðin, það bara raunveruleikinn á Íslandi það, eina leiðin til þess að losna út af okrin á húsnæðismarkaðnum þar sem þú ert með húsnæðiskostnað sem kannski meiri heldur en sá sem að kaupa, að fara og kaupa sjálfur. Og þetta vita allir leigjendur, að ef þú ert að kaupa íbúð, þú ert kannski að borga 220.000 krónur af láninu þínu á mánuði, en ég að borga 370.000 krónur fyrir húsaleiguna mína. Já, Og þetta vil ég losna. Já, að sjálfsögðu, því það þú ert að borga jafnvel minna að þú kemst inn á húsnæðismarkaðinn, og þetta sýndi ég fram á í grein sem ég skrifaði síðasta sumar, og þess vegna skiptir svo miklu máli að skapa jafnvægi á húsnæðismarkaði. Því að ójafnvægi á húsnæðismarkaði veldur húsnæðishækkunum sem keyrir upp verðbólgu sem að keyrir upp vexti. Og og lokar fyrir fleiri til þess að kaupa þessu húsnæði, lokar fleiri inn á leigumarkaði, þar sem að þeir eru með hærri húsnæðiskostnað, sem að minnka líkurnar á því að þeir geti losnað og grefur undan lífskjörum þeirra. Þannig að þessi húsnæðismarkaðurinn bölva helviti. Það ef við kjörnum þetta aðeins, skipulag samfélagsfræði eins og segja það. Því að samfélagið að breytast eins og við erum að tala um hérna. Og skipulagið tekur ekki mið af því. Hvað gerist þá? Og aðgengi að lóðum til að byggja, það í engun takt við það sem þarf að byggja. Við erum ekki með eins og höfuðborgarsvæðinu. Það erum við með umrædd vaxtamörk sem að læsa inni það magn sem að getur verið að byggja á. Það magn sem á lóðanu núna, það eru uppbyggingarsvæði sem atvinnubyggð á. Það tekur rosalega langan tíma, það tekur 18 ár frá því að byrja á skipulagi þangað til að komið að íbúð sem hægt að búa í. Og það partur af því að skipulagið ekki að taka tillit til þarfa samfélagsins, eins og ég var að segja. Af hverju fólk að spara lóðaúthlutanir þegar ástandið þannig að vantar 15.000, þú ert að spá því eftir 2-3 ár verið að vantar 20.000 íbúðir. Það ekki eins og að þú getur allt í einu ekki skipulagt Ártúnsbrekkuna af því að þú hafa búið að fullnægja þörfinni í Úlfarsárdal. Það engin hætt á að slíkt ástand komi. Nei, við þurfum bara að vera með, þetta tekur svo langa tíma. Ártúnsstöðun sem dæmi út að þú nefnir hann, það búið að vera verkefni síðan aldamótin. Það tekur rosalega langan tíma og við þurfum síðan að færa og finna nýjan stað fyrir þá atvinnustarfsemi. Hvar pláss fyrir þessi atvinnustarfsemi? Það ekki búið að gera ráð fyrir í skipulaginu. Það bara takmarkaðu leyti. Þannig að þetta, það að flytja yfir, þannig að við þurfum að vera með þetta svæði, við þurfum að vera með fleiri svæði undir, við erum alltaf fá svæði. Því að þetta tekur bara þetta langan tíma og svæðin svolítið sem við erum með núna innan þess skipulag sem að gildi fyrir höfuðborgarsvæðið og aðduga það var ákvarðað 2012-2014 og tók gildi 2015. Síðan þá hafa allar forsendur, svona mikilvæga forsendur, og ég nefni það í grein sem ég ritaði í morgun, 7 veigamikla forsendur, sem dæmi að það var mannfjöldisspá Hagstofu þar okkur myndi fjölgum 100.000 á næstu 50 árum. Hvað gerist? Okkur fjölgar 100.000 á 15 árum. Það ekki búið að taka tillit til þess inn í núverandi skipulag. HMS búin að benda á það, ef þú tekur ekki tillit til öldrunar þjóðar, minkandi fjölskyldur, þá ertu með 30-40% vanmat á íbúðaþörfinni. Það ekki tekið tillit til þess að forsenda inn í núverandi skipulagi. Þannig að það vantar ótrúlega mikið, það vantar að uppfæra. Við erum bara með eldgamalt skipulag sem byggir á allt öðru forsendum annað samfélag. Þannig að það sem að skal segja, svolítið, því ég skoða gögnin, það vantar miklu fleiri svæði sem þurfum að vera að byggja á til þess að ná að koma fleiri íbúðum út. Og íbúðaskuldin bara orðið það aðkallandi að hún farin að hafa áhrif á allt samfélagið. Það væri gagn að horfa á þetta líka þannig að við erum með 15 bráðum 20.000 íbúðaþörf. Þar inni fólk út af fjölgun innflytjenda og fleira. Stærri hluti fólks á lægri tekjum sem lokað inn á leigumarkaði og fleira. Við erum ekki með neitt kerfi eins og við höfðum þegar við vorum með verkamannabústaðina sem að aðstóðu fólk á lægri millitekjum til þess að komast út á leigumarkaði og inn á
séreignamarkað. Það ekki slíkt. Ég veit ekki hvort að við séum með raunverulegt kerfi til þess að aðstoða eða búa til hentugt húsnæði og hafa lána fyrirkomulag og annað slíkt fyrir eldri borgara til þess að sem að, þú veist, ef við tökum svona í klísjum að þú veist, hjónin eru eftir og börnin farin að heiman. Að því þú talar skipulag og úthlutun lóða, að það þarf líka að vera, fjármálakerfi þarf að vera þjóna almenningi og þörfu þess. Jú, og það það er nefnilega það sem gerist, að þetta er náttúrulega bara gangverk og þetta er ringrás og hún þarf öll að gangi í takt. Og til það snýst ekki fyrir marga Nei, þau liggja bara hana. Já, og aðeins þú komst inn á það með félagslegar íbúðir sem voru kauplegu til þeim sem síðustu aldamót. Þá hefur mann rétt að voru með 4.500 til 5.000 íbúðir þar sem var verið að hjálpa fólki að eignast koma þeim af leigumarkaði yfir að eignast þak við höfuð. Og í dag eru við með kerfi sem er hlutdeildarlán og sem að ég skil eins og segja að koma einhverju leyti, þú veist, raunni í staðin fyrir þetta. Nei, það er ekki. Fyrsta lagi þá vitum við að í sögunni að stundu bara virkaðu ekki af því þau eru háð einhverju tiltökum verði og það fannst aldrei íbúðin sem átt að vera í 2 ár og engin hlutdeildarlán veitt. Það er alltaf verið að vísa á þetta. Já, eins og þetta sé lausn, þótt að við vitum að þetta er ekki lausn. Nefnum fyrir bara örlítinn hóp. Já, þetta er ekki lausnin fyrir alla, en þetta er partur af því. En þegar ég horfi á þetta, að þá virðist vanta bara svæði til að fara í að byggja upp. Það er nótilega verktökur sem að geta byggt inn í þetta, en það vantar lóðir. Og þeir hafa allir með tölu verið að kvart undan því að þeir hafi ekki lóðir til að byggja á. Og þarna erum við með, eins og ég leysir ekki allt, en við erum allavega með eina lausn sem að myndi hjálpa fyrstu kaupendum og er að hjálpa fyrstu kaupendum, en það bara vantar þeim meira magni. Og í staðin fyrir að við verðum með 3.900 sem verður núna, þú veist, það er búið að leggja áherslu á þetta, en þeir ná ekki að skala þetta upp virðist vera, það vantar fleiri íbúðir. Þetta ætti að vera svona 10-12.000 með við sömu, sama skala og værum aldamótin. Þannig að, til dæmis eins og bara með verðin, þeir treysta sér ekki til að hækka þau, þau ætla að hækka þau einu sinni ári. En að því að þessu verðbólgu hvetjandi, það er ekki tilneitt á markanum, leiðum til að hækka það, þá hækkar húsnæðisverðið og þá fer þetta strax í verðbólguna. Þannig við erum alltaf komin í skortstöðu að það er bara ekki nóg byggt til þess að mæta þörfinni. Og þá lendir við því að kerfin á ekki að virka eins og þau eiga að virka. Þegar að verður markaðsbrestur, það er ekki nóg byggt, að þá stígur ríkið inn og byggir. Það er þekkt bara í kreppu, ef bara dunkar niður uppbygging í atvinnulífinu, þá er eðlilegt að ríkið stíginn og verður með hvata. Er þetta ekki bara dæmi um það að ríkið eða sveitarfélögin ættu bara að stíga inn í húsnæðismarkaðinn og byggja þessar smærri íbúðir, ódýrar íbúðir, það sem langstæðsti hlutin af þörfinni er eftir slíku. Annars vegar hjá lágtekjufólki eða fólki á millitekjum og lægri tekjum og hins vegar eldra fólki sem er að minnka við sig að ef að markaðurinn leysir þetta ekki með því að vera að kaupa, þú nefndir átúrs Holti, ég held að Orkureitur hafa tvisvar sem skiptum eigendur, ég held að það sé komið inn í það núna að verðið áður en að byrjaði að byggja þessi komið svona cirka 20 milljónir á hverja íbúð sem er langstæstu hluti lóðabrask, eitthvað er gatnagerðargjöld og annað slíkt, kannski 1,5, kannski 2 milljónir, en gríðarlegar fjárhæðir sem að liggja í kaupum og sölum á einhverjum verðmætum byggingareitum sem er síðan velt út í verðlagið. Og ég held að þetta sé gott dæmi um það hvað skorturinn leiðir af sér. Það er gott dæmi um það er brask. Það væri ekki hægt að braska með lóðir að vera nú frambáðaði. Þetta er gott dæmi um það. Og ef við ætlum að fara í húsnæðisátak, húsnæðisuppbyggingu, þá hlýtur lykilforsendan að vera svo að við þurfum lóðir. Það er ekki til í dag. Það er ekki til lóðir eins og á höfuðborgarsvæðinu sem er 2/3 í öllu landinu. Það er bara ekki til. Það þurfum ekki líka eitthvað sem að stýrir uppbyggingunni sem að horfir á íbúða þörfina í staðin fyrir eftirspurnina.
Við getum verið í þeirri stöðu þegar æfærri hafa efni á að kaupa og við getum horta á það, þú líklega verið að horfa á það, í hvert fara íbúðunar sem kom inn á markaðina, það er farið í æjauknar í mæli til þeirra sem eiga íbúðir fyrir, bæði fyrirtæki og einstaklingar, það eru ágætlega sett fólk sem að býr einhvers staðar og á svo bara 2 og 3 íbúðir í leigu, þannig er íslensku leigumarkaðurinn að hluta til, en hann er líka í stórum leigumarkaðum, þannig að við erum að fara frá séreignarstefnunni. Í slíku umhverfi þar sem æfærri hafa efni á að fara inn og kaupa ædýrar íbúðir, að þá getur verið að það sé raunverulega hvati hjá verktakanum að framleiða íbúðir fyrir hinn að tekjuháu, þess vegna erum við með þetta allt byrja að heita lúxusíbúðir í þessum þröngu byggðakjörnum á þessum þéttingarreitum. En það sem að þörfin er raunveruleg, það er enginn að byggja fyrir það fólk. Og þetta er það sem við erum að tala um, þetta er afleiðing á skortinum. Þegar þú ert ekki með nægilega mikið af lóðum til að byggja og mæta þörfinni, þá gerist þetta í skortstöðu. Og það verður hvati til þess að fara ekki af stað. Það verður hvati til þess jafnvel að selja því þú græðir meira á því að selja því að lóðaverð er svo hátt, að því að það er svo takmarkað framboð á lóðum. Þetta er allt sem gerist. Það er því sem seldu orkureitin, þetta var eiginlega no-brainer fyrir þá að kassa inn, en þess að þau voru búin að ná inn megnin af þeim hagnaði sem gætu náð inn með því að klára að byggja. Kannski 80% hagnaðinu var þegar komin með því að fá byggingarleyfið í þessari skortstöðu sem þetta lýsa og þau tóku bara penningin. Og svo er einhverjir aðrir sem að koma og reyna að ná í sístu 20%. Þetta er afleiðingin að því þegar að skoðurinni það er ekki til lóðir. Ef við bara skoðar fyrirsagnirnar hjá öllum framkvæmdaraðalánum, það er allir að kvarta yfir þessu. Þeir eru með fyrirtæki sem þeir hafa byggt upp, sem er kannski með starfsmenn upp á 500. Hvað þeir eru að gera núna? Þeir eru að vera að byggja þetta upp í mörg ár. Svo stendur þau fram við fyrir því að þú hefur ekki aðgengi að lóði eða þarft að kaupa hana á einhver himinháa verði bara til að halda rekstrinum saman. Það er svo margt í þessu sem að ég er að skoða í gögnunum sem að bara undirstrika það. Skipulagið er ekki að mæta þörfum samfélagsins, lóðaframbóðið er ekki að gera það. Og þú segir höfuðborgarsvæðið að því að við heyrum þetta svolítið frá sjálfstæðismönnum er alltaf að tala um lóðasölu eða lóðaúthlutun í Reykjavík, þú ert að tala um allt höfuðborgarsvæðið, að því að það var nú eitt árið þá fækkaði íbúðum í Hafnarfirði sem er undir stjórn Sjálfstæðisflokksins, þannig að þú ert ekki að tala um að þetta sé allt saman degi bjækisinn að kenna. Ég er bara að tala um höfuðborgarsvæðið í heild sinni, og við sjáum það bara og eina greiningun sem ég gerði að lóðaskorturinn er að hafa áhrif á hvernig til dæmis þessu borgin þróast, að barnafólki er að fækka og barnafólkið er að flýja höfuðborgarsvæðið. Reykjanes og í Árborg og upp á Skaga. Og bara tölurnar sýna það að börnin okkar er að fara út fyrir þó þau vinni á höfuðborgarsvæðinu og athuga það 2 langskólamenntaðir einstaklingar sem fara út fyrir bæjarmörkin og eiga lítið barn í leikskóla. Þú ert búin að taka annað þeirra út af markanum, hann getur unni við það sem hann er kannski búin að mennta sig. Þannig að það er rosalega margar afleiðingar af því að vera ekki að byggja upp til dæmis á höfuðborgarsvæðinu. Það sem að megin þorri af mannfjöldaaukningunni hefur verið og vill svolítið vera því þar er atvinnustarfsemin. Sjálfsögðu þau að byggja upp landsbyggðina líka og það er margt að gerast það sem er virkilega flott og svo framvegis. Það hefur breiðst út, húsnæðiseklan hefur breiðst út um allt land. Já. Það til dæmis verðhækkanir á leiguíbúðum eru eiginlega út um allt land. Já. Það er ekki eins og margir geti haldið þetta að væri bara 101 sem að vera hækka. En það þú getur séð bara stórkostlega hækkun á leiguverði í Búðardal. Já. Þetta hefur áhrifin bara þetta hefur áhrifin á allt landið. Og það sem að mér finnst alveg ótrúlegt því að þetta er alveg nýtt fyrir ég kemur allt öðru. Ég kom bara inn í þetta fyrir 3 árum. Og fór að skilja það, hvað samfélagsfræðin, ég hef aldrei verið í því að spá í því, hvað það skiptir ótrúlega miklu máli í skipulaginu og bara hvaða áhrif þetta hefur á uppbyggingu samfélagsins, bara félagslega samsetningu. Og ef við skoðum núna, bökkum aðeins, hvað hefur verið megin fókusinn hjá okkur Íslendingum síðustu 100 árin? Það er að byggja upp húsnæðisöryggi og fólk geti eignað sitt eigin húsnæði.
þar viljum við vera. Við erum með aðeins frábröðri efnast sko, umhverfi heldur en hinn Norðurlöndin. Það er meiri sveiflur og við höfum séð það bara að besta fjárfesting og í rauninni eina fjárfesting almennings, það er að eignast sína eigin íbúð. Og 1920 sem dæmi, þá var 65% Íslendinga á leigumarkaði. Það er náttúrulega eiginlega fumbílisár kapitalismans sem að fólki kemur úr sveitunum og þetta var sama ástand út um allan heim. Nákvæmlega. Það sem fólk bjó í einhverjum reisum. Já, við tókum okkur til sem samfélag og þetta var höfuð áhersla verkalýðsfélagana og stjórnvalda að snúa þessu við. Og þú veist, það var heilbrigðisskorunni vingill á þessu líka upp á 1940 en svo í framhaldi var þú veist, fóru úr því að vera eitt fátækasta ríki í Evrópu yfir að vera eitt mest ríkasta land í Evrópu og jafnvel þó við að vera að leita. Og tímabili voru líka samfélags mestan jöfnuð. Já, við fengum Marshall-aðstoðina. Stefán Ólafsson hefur bent á 10. áratugnum, það var mikið jafnað samfélag á Íslandi en það er ekki lengur. Já, og það var það sem við unnum svolítið hart að gefa öllum jöfn tækifæri í samfélaginu og við keyrðum hart á þetta sem samfélag. 1990 þá er hlutfallið komið þannig að þeir sem eiga sitt eigi húsnæði er orðið 87% og húsnæðisöryggi og jöfnuður fyrir saman. Það var það sem við vorum og við erum rosalega stolt af því að geta sagt það að við erum jafnaða samfélag. Það ríkir jöfnuður. Það sem er gerst núna á örskömmum tíma er það að við erum að breyta samfélaginu, við erum að breyta félagskerfinu okkar, við erum að breyta bara öllu samfélaginu, allt í einu erum við komin í það að við horfum á 25-49 ára að 45% af einstaklingunum eigi ekki sitt eigi húsnæði og ég benda á það í greinu minni og er eins og þetta er að þróast núna með eitthvað mikill skortur, með eitthvað lítið byggt, í engu samræmi við það að þá erum við að stefna í það að 55% mun leigja sitt húsnæði. Við erum eiginlega búin að taka alla vinnuna sem var gert á síðustu öld, 100 ár og breyta því bara örstum skömmum tíma. Því að sko kerfið virkar ekki eins og það er í dag. Það er svo mikið pressa. Það virkar fyrir einhverja. Það er svo mikið pressa og reynir skal segja þú veist, undirliggjandi á verðhækkanir á húsnæði sem keyrir upp verðbólguna, sem keyrir upp vextina, sem þýðir það að almenningur hefur ekki aðgang að íbúðalánum. Og við sjáum það bara hlutfallið íbúðalánum er ekki aukast. Hvað þýðir það? Við þurfum íbúðaþörfina, en það er bara mjög fáir og aðtuga það núna þegar Seðlabankinn er að reyna að keyra niður reyna eftirspurnin eftir íbúð, þá ég hef útskýrið það, að hún virkar ekki. Því að kaup geta, þeir sem eiga pening, 50 ára og eldri, aðtuga það, þeir eiga 1.700 milljarða í lausu fé. Og sumir af þeim komin á markað og kaupa íbúðunar vegna þess að þeir fá með auka tekju frá leigumarkað. Það jafngildir því að þessi hópur getur keypt 18.200 íbúður að taka lán. Það er búið að tryggja að það eru leigutakar sem býður röðum að fá að kaupa þessi íbúður. Þetta er kynslóðin sem veit það að sparnar er best geymdur í steypu. Þannig að það er búið að taka út almenning, það er búið að taka út samkeppnina. Þetta er eini hópurinn sem getur keypt íbúðunar og hann leigir þá yngva fólkin okkar. Þetta er kerfið sem það er í dag og það bara virkar ekki. Að því að skorturinn er svo mikill, við getum ekki mætt íbúðaþörfinni að því að það er ekki til lóðu til að byggja. Kerfið bara, það virkar ekki eins og að gera, þetta á að vera hringrás. Og staðan er mjög slæm því að það vantar einhvern veginn heildar yfirsýnina. Það er eins og það átti sig enginn á þessu. Þetta er nú verið rétt svolítið hér. Já, en er það eitthvað að breytast? Nei, það er bara alls ekki að breytast. Vegna þess að þú sagðir að það græðir enginn á þessu. Það er fólk sem að græðir á þessu sem að því miður hefur verið ráðandi í mótun húsnæðisstefnunnar. Og Guðmundur Hrafn Arngrímsson sem er formaður Leigjendasamtaka, hann hefur bent svolítið á það, hann hefur sittið svona fundi þar sem er einhverjar samráðsnefndir á vegum hins opinbera að móta húsnæðisstefnu og hann segir alltaf ég er alltaf bara eini leigjandinn þarna. Þannig að þetta kannski allir eru eiga sitt húsnæði, margir eru að leigja frá sér, sumir bara eru stórtækir í því, þeir eru að móta stefnuna. Þeir sem að tóku peningana, 4 milljarðana út úr orkureitnum og þeir sem að tóku 8 milljarðana út úr átúrsbrekkunni, þeir eru að græða á þessu kerfi.
Það eru margir sem ekki margir, það hópur sem að græða óheyrilega á þessu kerfi. Það eru auðgast mikið. Það eru rúmlega 20.000 einstaklingar á Íslandi, 5% Íslendinga sem eiga 30% öllum íbúðum. Og þeir móta þessa stefnu. Og þeir vilja ekki að henni sé breytt. Alla tilraunir til þess að laga þessa stefnu. Ég veit að þú vilt segja að þetta einlaust sé bara lóðúthlutun, en það meira að bæta réttarstöðu leigjenda. Því alltaf hafnað. Það ekki hægt að ná því í gegnum Alþingi. Það ekki hægt. Og akkur heldur það sé, að því að þetta sé óréttlátt. Nei, þetta sama hafi verið að fara fram á bara hluta af þeim réttindum sem að leigjendur hafa í næstu löndum. En það kemst ekki í gegnum Alþingi vegna þess að þeir sem að græða á þessu kerfi hafa bara það mikil völd. Aðal málið, eins og ég horfi bara á börni mín og barnabörn, aðal málið, og ég ekki að segja við þurfum ekki að hafa sterka leigumarka og við þurfum að hafa hann. Það efnahagsaðstæður sem við búum við á Íslandi. Eini mögulegi almennings á að eignast eitthvað að eignast sína eigin íbúð. Þannig að það hlýtur alltaf að vera markmiði hjá okkur að koma sem flestum inn á eignamarkaðinn. Þú getur ekki eignast íbúð. Nei. Ekki nema pabbi eins ríkur, sko. Já, og af hverju það? Af því það búið að brjóta, ég tekið nokkur dæmi sem á leiðinni. Horfum á stóru myndina, af hverju það? Af því að við erum ekki að mæta þörfinni. Við erum ekki að byggja nægilega mikið til að mæta þörfum samfélagsins. Þarfir samfélagsins aftur. Það ekki bara mannfjöldaaukningin, það líðfræðilega breytingin. Við þurfum 2300 íbúður á ári og við erum ekki að mæta því. Við erum ekki að horfa á þörfina, við erum bara að horfa á eftirspurnina. Svo vantar okkur fleiri hendur í hagkerfið, því að við viljum meiri lífsgæði og við þurfum að standa undir stærra og stærra kerfi og þannig það bara. Og meðan við erum ekki að jafna þessa hluti langt frá því, íbúðaskuldin að aukast. Íbúðin að aukast hraðar heldur við byggjum. Og meðan staðan svona og enginn skilur það, þá afleiðingin þessi. Við eigum ekki möguleika á því að breyta þessu öðru sér heldur en að byggja meira. Og sjálfsögðu, það ekki bara hlutverk eins aðila, það allt kerfið átt að sjá þessu og sameinast það. Að við gerum bara fyrir einn hóp, frekar en annan, það kemur alltaf niður á hinum. Ef við byggjum bara leiguíbúðir, það ekki nóg, við þurfum að byggja hitt líka. Við þurfum að styrkja almenna leigumarkaðinn. Og venjulegur verkamaður á að geta keypt sér íbúð. Að sjálfsögðu. Þannig leitu Íslendingar á það alla síðustu öld og þannig held ég allir Íslendingar lítið á það ennþá. En því miður hafa stjórnvöld byggt kerfi þar sem að það orðið ómöguleiki. Fyrir venjulegt verkafólk. Skipulagsyfirvöld bara bera þarna mikla ábyrgð af því að skipulagið hefur ekki verið að taka tillit til þessari samfélagslegu breytinga. Og það sem ég að benda á í gögnunum, það það sem það svolítið potturinn brotin. Þú ekki svo mikla áherslu á lóðútlutina. Má ég pröfa aðeins að nefna nokkra þætti af því að þú ert að vísa til ákvörðunar sem var tekin inn í íslensku samfélagi að byggja upp húsnæðismarkað sem myndi tryggja sem allra flestum það að geta átt sitt húsnæði og það svona séreignarstefnan íslenski draumurinn á síðustu öld. Og í dag sem en hann bara því miður við sjáum að húsnæðiskerfið ítir undir svona leiguliða væðingu húsnæðismarkaðarins. Það bara breytir samfélaginu. Þú ert komin í það að 55% af fólki sem að stefnir í það á ekki neitt og munurinn á því að eiga og geta og munurinn á því að eiga íbúð. Bara það að borga sömu mánaðalegu greiðslurnar ef þú kemst inn á eignamarkaðinn, þá á einstaklingur eins og ég sýndi fram á 75-80 milljónir þegar hann var 67 ára. Ef hann var á leigumarkaðnum, þá hann 4 milljónir. Þetta bara svart og hvítt var til lífsgæði þegar við komum á efri árin. Ef eitthvað gerist, versus að vera leigumarkaði versus eignamarkaði. Þetta það sem við viljum sem samfélag ekki. Við sjáum það bara 92% þeirra sem á leigumarkaðnum vilja ekki vera þar. Og það ástæði sem þeir vilja ekki vera þar að því að þetta bara svart og hvítt. Og þú bendir á að þeir sem á leigumarkað núna þeir koma yfir á efri árin og það svona samfélagsleg
vandi sem að við eigum eiginlega eftir að horfast í augu við. Hvað gerum við þá sem eru búnir með starfsæðavinna sína og eru ennþá að leigumarkaði og þurfa að borga 370 krónur til að hafa þakka við það. Sjáum bara 2 hjón sem að kannski er að leigja saman og annað er að það var hjúkrunarheimili og helmingur að tekja með farin. Hvað verður hitt? Það næri ekki endum saman. Og sjáðu bara annað til dæmis. Eins og óhagnaðardrifin leigufélög, við verðum að styrkja það og hafa það sterkt og gott. Ef þú ert inn á þeim markaði og ert búin að vera kannski 5 eða 10 ár og einhver breytist hjá þér, eins og gengur að gerist, þú eignast barn eða þið skiljið og þú þarft að fara þá úr því húsnæði yfir í annað húsnæði. Það er svo mikil tröppugangur, það er svo mikil kraftur í hækkun á leigun alltaf ár frá ári að þú veist, það verður bara, þú getur ekkert farið úr íbúðum sem þú ert í. Þú ert bara þenn fangi. En varðandi íslenska drauminn sem að dó. Hann er að deyja. Nokkur atriði. Stærsta aðgerðin var Breiðholtið. Þar var opinberir aðilar sem að byggðu upp, fluttu inn nýja tækni við uppbyggingu, héldi niður framleiðslukostnaði húsnæðis áratugaskeið. Það er þannig. Nú er þetta algjört bara no. Það má eiginlega ekki nefna það að þið opinbera myndi standað húsbyggingum. Annað er á þessum tíma að þá voru litið á lóðir sem sameiginleg verðmæti sem við ættum saman í sveitarfélaginu okkar og því væri eðlilegt að úthluta þeim eins og sameiginlegum gæðum. Svona kringum 1990 þá er farið frá þessari leið sem hafði áður tryggt svona ákveðna valdreifingu á húsnæðismarkaði þar sem að þú sóttur íbúð og gast annarkort farið með vinu þínum að byggja raðhús eða þú sóttur ásamt öðrum í stéttarfélaginu og lögreglufélagi byggði löggublokkina og þú kannast við þetta. Það sem var svona mikil valdreifing af því að lóðunum, byggingaréttinum var úthlutað til þeirra jafnt til allra hafa biðröð en allir höfðu sama aðgengi. Þá var kosið að bjóða þetta út, þetta var talið vera ósanngjarnt að úthluta þessu, að verið sanngjarnar að bjóða þessu upp, sem að þýddi það að þeir sem höfðu best aðgengi að fjármagni gátu keypt lóðirnar og á örskömmum tíma þá er eiginlega allar ákvarðanir uppbyggingu teknar af örfáum aðilum sem eru bara fyrst og fremst okkur verktakar sem að kannski átt ekki mikið pening en höfðu aðgengi að peningum sem að við getum ekki farið og fengið 20 milljónir til að kaupa byggingarétt einhvers staðar. Ég veit ekki hvort að bankinn myndi hlusta á okkur ef við varum að byggja. Síðan erum við með verkamannabústaðina sem var svolítið lykilatriði að tryggja það að fólk ætti í húsnæðið og var held ég rík og öflug sátt en það var lagt niður af svona svolítið fölsku forsetu fannst mér að það var svona engavætt innanfrá. Það var rétturinn til þess að selja út úr kerfinu. Þetta var lokakerfi sem var lokað vegna þess að fólk hafði haft aðgengi að ódýru fjármagni sem var sérstaklega miðað til þessara þátta. Það var litið á þess að vera þjóðslega hagkvæmt að taka lán og veita það á lægri vöxtum til tiltekinna þátta því að við verðum að tryggja lágtekjufólki öruggt húsnæði. Það er bara gott fyrir samfélag okkar. Þess vegna höfum við þetta lægra. Gjaldið sem að lágtekjufólki hefur að það hefur ekki sömu eignamyndunina meðan það býr það en það hefur húsnæði til æviloka og ásett húsnæði. Þetta var lagt niður og brotið niður. Síðan erum við með einkavæðingu íbúðalánanna sem að við erum svolítið að horfa á afleiðingarnar á ILS-sjóðnum núna þar sem að bankarnir ruddust inn á markaði með 100% lán og raunverulega íttu íbúðalánasjóði og húsnæðisstofnun út af markaðnum. Síðan höfum við haft markaðsvexti í húsnæðismálum á húsnæðismarkaði. Við höfum haft markaðsverð á íbúðahúsnæði og í slíku umhverfi þar sem að þeir sem eru á lægri tekjum er hvorki varðir fyrir markaðssveiflum í vöxtum né í húsnæðismarkaði. Við vitum það og það vita allir sem hafa búið á jörðinni að það fólk verður þrýst út af húsnæðismarkaðnum og mun aldrei komast þar inn. Öll stóru húsnæðisátök á síðustu öld voru annarkvort að halda niður í verðinu með því að hafa það inn í lokuðum kerfum eða í opinberum kerfum eða í félagslegum kerfum, hvort sem voru eignaríbúðir eða leiguíbúðir, eða með því að búa til sérstaka sjóði sem að deildu út lánum til húsnæðisuppbyggingar til einstaklinga sem að höfðu ekki efnahagslega getu til að lifa á húsnæðismarkaði þar sem að bæði vextirnir og húsnæðisverði sveiflast eftir markaði. Ég á
á fullt í fangi með mun á hvernig ég að svara þær, en ég held það séu 4 hlutir. Mér langar að segja eitt til að byrja með. Ég held að sé óskrifuð regla að við höfum alltaf að vinna að því að lágmarka fátækt. Og ég held að sé bara allir sammála um það. Og það eigi bara að vera. Það er þessi óskrifaða regla. En ávöxtun skuluðu þekkja það og ef stjórnvöld ekki að gera það, þá efast maður að það sé raunverulegur vilji þeirra. Já, en sé þetta. Ég allavega, þannig er hugsunarhátturinn og þannig vinn ég alltaf út frá þessu og ég held að það sé svona heilt yfir bara raunni á að vera óskrifaða reglan okkar. Þú nefndir Breiðholt. Breiðholt er gott dæmi um það þegar þú skapar fyrirsjáleika. Hvað gerist þú að skapa fyrirsjáleika? Þá getur byrjað eins og þar. Það var 20.000 íbúða hverfi sem var byggt. Það voru byggðar félagslegar íbúðir. Það voru líka byggt stæðsta íbúða hverfi höfuðborgarinnar. Leið og ert komið fyrirsjáleika og það sem gerðist þar, ef við setjum hlutin í samhengi, yfir heilan áratug, þá náðu þeir að byggja sem jafngildir að byggja 5.000 íbúðum á ári ef við setjum bara í samhengi. Þetta er hægt. Það er verkefni en það er hægt að gera það. Leið komið fyrirsjáleikan og byggir inn í það og þú getur tryggt að þú getur byggt. Ef þú stækkar fyrirtækið úr 100 starfsmennum í 300 og ert viss um það að þú getur haldið áfram ár frá ári, þá treystar menn sér í það. Ég vil halda því til að haga að þetta var opinbert fyrirbrigði sem byggði lungan að þessum byggingum og skilaði þegar þeir lokuðu sjoppunni, þau voru búin að byggja stóran hluta af Breiðholtinu, að þá gáfu þeir hverfinu Gerðuberg fyrir peningar sem áttu eftir. Já, ég þekki ekki alla söguna alveg niður. Þetta gátu við gert sko. Já, það er akkurat það sem ég er að segja. Leið og kemur fyrirsjáleiki, þá getum við það. Það er ekki þannig að við getum ekki byggt meira heldur en 2.800 íbúði á ári eða 2.500 á næsta ári. Það vantar fyrirsjáleikan, það vantar lóðir til að geta byggt á því. Þú kemur inn á sveitafélög farin að líta á þessum tekjustofn. Ég bara þekki ekki nægilega vel þar. Eina sem ég segi þarna, ef það er virkilega orðið þannig að sveitafélögin er það þröngt í búi hjá þeim að þau þurfa að fara að selja lóðirnar til að standa undir skorinu kostnaðin sínum, þá hlýtur að vera eitthvað að samskiptum á milli ríki og sveitafélaga. Það er einstaklega vitlaus skattstofn að leggja það á þá sem er í húsnæðisstörf í staðinn fyrir að leggja það bara á þá sem eru aflögufærir. Já, ég myndi miklu frekar skoða út frá vinklinum, það er greinlega búið að íta bara of mikið það skildum samfélagsins yfir á sveitafélagin. Án tekna. Og það er það sem þau eru að ströggla. Við vitum öll að þau eru öll í vandræðum. Það er hort á hverja einustu krónuna. Þannig það er þá eitthvað að í stóru myndinni þar. Það er bara greinlega búið að setja of mikið að skildum á þau á þess að láta tekjurnar fylgja með. Og á þess að vera að fara út í það, málið fatlara, það er bara listin er langur. Þannig að ég aftur kem að því þegar að grunnurinn að því að byggja fleiri íbúðir er aðgengi að lóðum, er ekki til staðar, þá náum við ekki þessar hringrás. Og við endum alltaf við því að það kemur húsnæðishækkun, það kemur verðbólgu þrýstingur og ég var að benda ykkur á það hérna í gögnunum að hann hefur bara aldrei verið svona hár. Og á eftir að versna, næstu 2 árum. Hann er 3 sinnum meiri í dag, 15.000 íbúðir í skuld á móti 4.500 þegar vaxtahækkunarferli byrjaði og hann er fyrir sig að það endi í 20.000 aðeins eftir 2 ár. Og þegar við erum að byggja hægar heldur en við þurfum þá sjáum við það. Leið og aðgengi almennings með vaxtalækkunum myndi aukast. Og við sáum bara Grindavíkur áhrifin, leið og kom 1000 íbúðir sem fengu peningi sem greiddan, áhrifin sem hafið á markaðin. Við erum að tala um miklu stærri skuld sem er hér og miklu stærri tölur. Nefna að staðan sé svo að það sé einfalda ekki hægt fyrir Seðlabankann að lækka vexti út af þessu. Að það myndi bara búa til verðbólguskott. Nákvæmlega. Og þá erum við bara föst í því að vera með kannski allir raunvextillir á húsnæðislánum sem ekki nálgast 10% í dag. Hvað endur við þá? Þá endur við bara á þeim stað að það verður meiri misskipting í samfélaginu og meiri ójöfnuður. Og það er það sem ég er að reyna að segja
með gögnunum í greininni að dæmi gengur ekki upp. Nei. Það bara, ef við horfum á næstu 2 árin og meira sér það þannig í dag núna, ætlar að starta framkvæmd, fjármagn svo dýrt að þú getur ekki startað og það líka það mikil óvissa. Mun einhver hafa efnaði að kaupa þetta því ég er búin að klára íbúðuna 2027. Hluti af íbúðinu núna, aðduga það, er seldur leigufélögum til að fjármagna sig. Og þá ertu búin að minnka möguleika almennings ennþá meira 2027 að eignast taka yfir höfuð því það verði ekki íbúður í boði annað en leiguíbúður. Kerfið er þannig að mýlur öllum nýjum íbúðum undir þessi 20.000 sem að eiga. Þeir sem hafa aðganga fjármagni, þeir er og það er bara kynslóðin fyrir ofan okkur. Hún veit það bara í gegnum allar sveiflurnar. Það er bara eitt sem hefur haldið verðgildi sínu allra best. Það er steypa. Og ég ætla þeim ekki að hafa meðvitað gert þetta, en það er bara þegar átt pening, þá kaupur þau auka íbúð. Þú veist að það er peningurinn best geymdur á Íslandi. Hefur alltaf verið. Og töluna sína það. Það er 2-falt meira hækkun á húsnæði heldur hækkun verðlags síðustu 25 árin. Og ég er að benda á það að þrýstingurinn er bara það mikill að það er ekki fyrirsjáanlegt eins og við erum að keyra núna, því það vantar eitthvað sem að hefur heildarhagsmunin fyrir fram að sig. En við kjósum fólk til þess að gæta þess að heildarhagsmuna og almannahagsmuna, til þess að reka ríkið, til þess að setja lög og reglur. Það heitir alþingismenn og þeir mynda ríkisstjórn og þar er húsnæðismálaráðherra. Við höfum haft nokkra undanfarin ár. Þeir hafa ekki brugðist við þessum vanda, þessar stöðu sem að blasi við þér þegar þú skoða gögnin. Ég vil segja það að við höfum verið að benda á þetta rauðaborðið árum saman. Mér langar að segja bara, kannski er ég að fara aðeins út fyrir, en hver er hinn eiginlega félagsmálaráðherra landsins? Er það alþingismenn og ráðherrann sem við kusum eða er það sveitarstjórnandi sem fer með lóðaframboðið? Hver er hinn eiginlega húsnæðismálaráðherra? Er það, húsnæðismálaráðherra sem við kusum eða er það sveitarstjórnandi sem stjórnar lóðaframboðinu? Hver er efnahagsráðherrann? Er það hinn eiginlegi efnahagsráðherra eða er það sveitarstjórnandi sem fer með lóðaframboðið? Það er búið að klippa svolítið úr. Það er rosalega erfitt að fara í húsnæðisuppbyggingu og húsnæðisátak þegar þú ert ekki með lóðir. Svo ég vitni í söguna sem ég sagði áðan með Guðmund Hrafn í Leigjendasamtökunum sem að þegar að hið opinbera er að móta stefnu, hann horfir í kringu sig og sér hver er einn raunverulegi félagsmálaráðherra. Þarna er óvenju stórt hlutfall af þeim sem eru raunverulega að vinna hjá stóru leigufélögunum. Þarna eru velsett fólk sem er með á sínar íbúðir í útleigu og er hluta þessu 20.000. Þetta er fólki sem er að taka ákvarðanir. Hann var eini leigjandi sem var þarna. Þáttu að leigjendur hvað þessu, ef maður tekur alla fjölskylduna með alltaf ekki 100.000 manns. Já, en það sem ég er að benda og þú, það sem ég er aftur að reyna að benda á. Þetta er raunverulega öfl í samfélaginu sem að móta stefnuna. Já. Og ef þau eru að græða á þessu, þá er engan á að breyta þessu. Já. Ég held að, ég bara gef með það. Ég held að sé yfirsýnin yfir gögnin, hann bara skorti. Ég held að fólk sé ekki að skilja gögnin og taka réttar ákvarðan út frá því. Ég ætla ekki, eins og segist, þú fyrir lengra heldur en ég. Ég held að þessi partur af því, eins og segist, þetta er bara skipulags yfirvöldin í heild sinni og það er ótrúlega stórt mengi að þegar þú ert ekki með lóðir til að mæta húsnæðistörfinni, þá gerist þetta. Já. Og þetta er hryllilegt sem er að gerast og við verðum að grípa til þess. Og þetta er að gerast ofboðslega rætt og eins og ég er að draga frá í gögnunum. Og við ætlum að vera með neyðarstjórn til þess að ná tökum á þessu ástandi því að þetta mun eyðileggja samfélagið okkar. Þetta mun auka á ójöfnu í samfélaginu, þetta mun vera algjör viðskilnaður milli þeirra sem eiga og þeirra sem ekki eiga. Þetta mun hafa gríðarlega afleiðingar á börnin sem alast upp á heiminum, það sem er grafið undan efnahagslegum styrk heimilisins. Þannig að þetta er mikið vandamál sem að verður að horfast í augu við. Nú ætla ég að endurtaka það sem ég sagði í upphafi. Húsnæði er frumþörf. Og þetta er ástæðan sem við erum búin að tala um núna, sem ég er sannfærður heldur nokkuð tíma fyrr, að þetta stjórnar gífurlega öllu samfélaginu og hvernig við þróumst áfram og höfum verið því miður að þróast. Og það er sláandi að sjá hvað þetta hefur gerst á stuttum tíma
og mun halda áfram að meiri hraða. Því eins og ég að draga fram í gögnunum, 45% verður 55% á örskumum tíma. Herru, Sigurður, fróðlegt að tala við þig. Kannski fæ ég þig aftur til þess að ræða húsnæðismál og kannski með einhverjum fleirum því að þetta eins og þú hefur bent á og við svo sem hefum fjallað oft við Rauðaborðið, kannski minna undanfarið heldur en langan tíð að húsnæðisvandinn líklega mesta áskorun í samfélaginu að leysa það. Kæra þakkir, Sigurður Stefánsson. En við ætlum að halda hér áfram að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í við Rauðaborðið. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Samstöðin fjölmiðill í eigu almennings. Þá það komið að háskólasamfélaginu. Við höfum svona undanfarna daga fengið hingað fólkið sem hefur boðið sér fram til rektors Háskóla Íslands og svona nota tækifæri til þess að ræðum háskólan sem einn af svona grunnstoðum samfélagsins. Og hingað komin Kolbrún Pálsdóttir sem forseti menntavísindasviðs háskólans og býður fram til rektors. Það einhverjum tímamótum háskólan líklega á. Við erum alltaf á öllum tímamótum. En ef ég myndi spyrja þig svona hvað það svona mikilvægustu verkefnin sem að myndi bíða nýs rektors? Þau eru ansi mörg og eins og þú segir, þetta eru ótrúlega spennandi tímar. Og það svo magnað að starfa hjá stofnun sem að kýsir leiðtoga. Og það það sem við erum að gera núna í háskólasamfélaginu og við erum að tala saman og við erum að rýna í hvert eru komin og hvert við viljum fara. Það eru þetta ótrúlega brýn viðfangsefni framundan. Við verðum að sameina kraft okkar og vinna með stjórnvöldum að því að háskólastarfseminni verði nægilega vel fjármögnuð. Við verðum líka að styðja við samvinnu og vinna saman þvert á háskóla. Ég held að það sé eitt af brýnu stóru verkefnunum. Og auðvitað líka bara að vinna með samfélaginu að því að nýta þekkinguna, hugvitið og efla háskólamenntunina í þágu fyrir samfélagið allt. Það auðvitað það sem háskólinn hlutverk hans og hefur verið frá því hann stofnaður fyrir ríflega 100 árum. En bannan að spyrja til hvers? Af hverju ættum við að gera það? Já, ég held að við náttúrulega stofnuðum þennan háskóla til þess að efla og styðja íslensk samfélag og íslenska þjóð. Og uppalega þetta embættismannaskóli eins og við vitum og svo hefur hann alltaf breyst alveg afskaplega mikið á þessum 100 árum og hvað þá líka bara síðustu 15-20 árin. Og eru þetta Háskóli Íslands svo mögnuð stofnun vegna þess að þetta menntastofnun, þetta vísinda- og fræðasamfélag, þetta eitt stærsti vinnustaður landsins. Og þetta líka eitt stærsta nýsköpunar og þróunar vettvangur fyrir íslensk samfélag. Háskólinn, hann vinnur með samfélaginu, hann vinnur með atvinnulífinu, hann vinnur með stofnunum samfélagsins, hann mentar hér fagfólk til starfa fyrir okkur. Hann líka vettvangur fyrir ungt fólk og fólk á öllum aldri sem bara að leita sér að menntun, þroska, sækja sér þekkingu og efla sig. Þannig að þetta alveg ótrúlega áhugaverð stofnun og samfélagi að vera hluta af og þess vegna meðal annars ákvað ég að bjóða mig fram núna. Þú bentir á að rektor kosinn og það ekki algengt raunverulega, það frekar þáttýtt. Felst í því að rektor ekki bara ráðinn til þess að reka þetta batteri, heldur á hann að vera svona eins og biskup með eitthvað svona einhver leiðtogi svona hvernig háskóla samfélagið, hvert hlutverk þess, hver staða þess í samfélaginu, hvert að það þróast? Heldur betur. Rektor þetta, æðsti stjórnandi háskólans og leiðtogi hans í mjög svona víðum skilningi, hann ber vissulega ábyrgð á rekstri skólans og svona eins konar framkvæmdastjóri, hann leiðir fjármálanefndina, hann þarf að tryggja að þetta gangi allt vel, en hann auðvitað talsmaður
alls háskólasamfélagsins, hann þarf að halda uppi mikilvægi og hlutverki og vera í samfélaginu. Hann á að vera í samtali við samfélagið eins og raunar við öll sem störfum þarna inni. Fræðafólk okkar eru auðvitað í mjög miklum samtali við íslenskt samfélag og alþjóðasamfélag og við erum bara búin að ná auðvitað alveg ótrúlegum árangri með okkar Háskóla Íslands sem uppálega var fyrst og fremst svona þjóðháskóli til þess að þjóna okkar hagsmunum, mennta okkar fólk, en orðin bara öflugur alþjóðlegur rannsóknarháskóli, öflugur í alþjóðlegu samstarfi og þannig að rektor gegnir mjög margþættu hlutverki og þess vegna þetta svo dýrmætt og þetta svo sérstakt að við sem að kjósa rektor. Það alls ekki alls það gert í háskólum í kringum okkur. Hann æðsti embættismaður, hann í stjórnkerfinu inn í háskólunum, en hann líka fulltrúi háskólans út á við og alls ekki þannig að allir sem í háskólans eru einhvern veginn að fara í gegnum rektor. Þetta valdreið samfélag og það þannig, en hann gefur tónin býst við, en síðan það líka, hann þarf að hafa bein í nefinu, sagt, þetta stæði lappirnar, það alltaf að vísa í eitthvað svona tungumál og gagnvart stjórnvöldum sem oft eru með markmiðum að breyta háskólanum kannski öðruvísi heldur en að háskólasamfélagi myndi vilja fara. Já, algjörlega og eitt af grunngildum háskóla allan heim akademískt frelsi. Það það að þetta sérstök stofnun sem stendur vörðum það að þarna kemur fólk saman og starfar fólk og nemur fólk sem brennir fyrir því að skilja og skapa þennan veruleika og þetta samfélag sem við búum í. Og það ótrúlega mikilvægt að standa vörðum þetta sérstaka hlutverk háskóla í samfélaginu. Og og auðvitað gegnir rektor þar mikilvægur hlutverki að standa vörðum þetta akademiska sjálfstæði og frelsi fræðafólksins, hann á að tryggja því rými til þess að stunda sína rannsóknir og sín fræði og hann þarf líka að standa vörðum faglegt sjálfstæði háskóla. Það hann þó hann sé ráðinn til verka, hann vissulega embættismaður, þetta Háskóli Íslands, hann þjóðareign, hann í eign okkar alla og rektor þarf að tala máli hans og hann þarf líka að vera hann þarf líka að vinna með samfélaginu, hann þarf að tryggja að það sé verið að nýta okkar kraft og innviði og það sé verið að horfa til þess sem við erum að gera og það eitt sem ég vil nefna sem mjög mikilvægt. Fræðasamfélagið sjálft, vísindasamfélagið, það ekki óháð því sem að gerast heim allan eða þeim áskorunum eða átökum sem við sjáum í samfélagum allan heim. Við sjáum hvernig bara markaðsvöldin hafa heldur betur riðið sér inn í vísindasamfélagi þegar við lítum til þess að hér þurfa nú fræðimenn og við í vísindasamfélagi þurfum að borga fúlgur fjár fyrir að birta okkar efni í opnum aðgangi og það vissulega þrýstingur á okkur og það sótt að okkur eins og í raun og veru úr öllum áttum og við þurfum að standa svolítið í lappirnar hér. Ég hef rætt við hina frambjóðunar svona áherslur og stundum hefur það komið fram að það vanti kannski svona aðra áherslu sem hafa kannski ekki verið ríkjandi, þetta verið 20 ári ekki síðan að Páll Skúlason var rektor og það þinn, eða ekki? Það passar. Já. Finnst þér það að myndir þú vilja taka upp eitthvað þann svona tón sem hann gaf í svona umræðu háskólan og hlutverk hans í samfélaginu? Ég náttúrulega mótuð og inspireruð á alla kanta af föður mínum og sóttu mér reyndar menntun einmitt í heimspekinni, það var grunnnámið mitt og það var mér bara gríðlega góður grunnur en síðan lágu leiðir mínar annað og ég hleypti svo sannlega heimdraganum og eftir að hafa fór á svið menntavísta þar sem ég hef hræst og lifað. Og þú ert ekki frambúð í hans nafni en svo sannarlega ekki. Svo sannarlega ekki. Fram í vitrunum þá finnst mér bara að sjálfsögðu. Ég nú bara stolt af hans framlagi til Háskóla Íslands og
Ég hrifst gríðarlega mikið af góðum og gömlum gildum sem háskólinn setti sér fyrir líklega 20-30 árum. Ég er nú ekki alveg viss hvort það var í hans tíð, en það jafnrétti, akademist frelsi og fagmennska. Mér finnst það mjög falleg, mér finnst mjög mikilvægt að við svona kjörnum okkur svolítið núna. Mér finnst það tímabært og myndist á hana hverjar eru verkefni og áskorunum framöndan. Við þurfum svolítið að kjarna okkur, við þurfum svolítið að rifja fyrir hver stöndum hver við erum og sameina kraft okkar. Ég svolítið búin að tala um það í kosningabaráttunni. Ég vil sameina krafta háskólasamfélags og þá ég að meina það að við þurfum að leiða og styrkja samvinnu og lyfta því upp hvað við vinnum ekki saman og hversu mikilvægt það að í íslensku samfélagi, bæði í vísindasamfélaginu, fræðasamfélaginu og svo þau skoðum bara verkefnin innviðin okkar, menntakerfið okkar, heilbrigðiskerfið, innvið og annað. Við þurfum að kröftum ólíkra aðila með ólíka sjónarhorn, fólk sem vinnur við að skilja félagslega kerfi, hvernig samskipt okkar fara fram, hvað skiptir okkur máli, hvernig tæknin að hafa breytingar á líf okkar og bara hvaða sem gefur líf okkur gildi, hvert við viljum stefna, hvernig samfélag viljum við búa til. Við lifum auðvitað á svo tímum og höfum verið á svo mikill hraðri siglingu síðustu árun og áratugina þegar við lítum á fjóruðu iðnbyltinguna ekki satt, stafræn þróun, gervigrindin og allt þetta og svo líka alþjóðar hræringar og þú veist, við getum skoðað heimsfaraldurinn, vakt á nokkur, hvað gerðist, breytist eitthvað eða duttum við svolítið aftur bara í sama hraðan og sama farið. Þannig að einhver leiti vilju þetta draga svolítið fram mikilvæg þessa að lyfta upp öllum vísindunum okkar og fræðunum okkar, hugvísindunum, félagsvísindunum, menntavísindunum og hvernig við vinnum saman með þeim sem starfa í raunvísindunum og heilbrigðisvísindunum og ég segi saminu eru við sterk. Við heyrum stundum frá stjórnvöldum að við höfum að leggja áherslu á tiltekna greinar sem eru þá oft raungreinar og svona greinar sem hafa praktíska þýðingu fyrir atvinnulífið. Stundum fæ listinnar að hluta með en þá svona sem hönnun eitthvað slíkt en ekki þá arts í svona hugtakinu í menntunum það sem eru heimspeki og fleira sem að fær ekki að hluta með. Það svona áherslu stjórnvalda að sumt af því sem að við fáum út úr háskólanum gott og gilt en háskólanum soldið að eyða orku í eitthvað sem að hefur ekkert gildi. Já, það alveg rétt hjá þér og þetta hefur skapað svona togstreitu og átek en þetta bara í raun og veru þetta líka endurspeglar það hversu vanfjármagnar háskólinn Við erum að berjast mjög litla köku til háskólastigsins og við innan háskólans erum líka, nú ég búin að fara eins og við öll rektorsambjöndur og tala við kollega minni nánast öllum deildum og einingum háskólans og þar bara fólk með verulegar áhyggjur og berjast fyrir hverju einasta stöðugildi og fá að ráða inn og líka geta bara styrkt sína doktorsnema og nýdoktora sem eru okkur svo mikilvæg en við verðum að efla stemmentun, við verðum að styðja við atvinnulífið, við verðum að styðja við tækniþróun og bara þegar við horfum á svona stöðu, svona kjarnagreina, starffræði, náttúruvísinda, líffræði, hver fáir sæki þessi fög og en einnig í íslenskunni, ég vil nú nefna það líka. Það rosalegt áefni hver fá koma nú til náms í íslensku við Háskóla Íslands og það eru bara mörg fög sem eiga svolítið undir högg að sækja. Þessi fög og það við í Háskóla Íslands erum auðvitað algjörlega leiðandi því að við berum ábyrgð á svo mörgum námskeiðum sem engin annar háskóli að kenna og það okkar ábyrgð. Við erum stærsti háskóli landsins, við erum með 2/3 hluta háskólastigsins þegar litið til bara fjölda nemenda og fjármagns og annað og það gríðarlega mikilvægt að standa vörðum þessar greinar, allar saman og við eigum ekki að þurfa að bítast á svona mikið en þetta flókið og ég held að eitt af verkefni stjórnvalda í samvinnu við alla háskóla landsins og ég held að rektor Háskóla Íslands verði að taka mjög virkan þátt í því, það
að samþætta og skoða til þess hvernig þetta háskólastig skipulagt, hvernig skiptum við okkur verkum, hvernig vinnum við meira saman. Þetta eitt af því sem mér fannst jákvætt við þann sjóð sem var settur á laggirnar af fyrrverandi háskólamálaráðherra að hafa hvata til samvinnu. Svo má takast á það. Þannig að þú ert sátt við þá ákvörðun? Nei, það má svo, ég held að það hefði mátt útfæra það miklu betur. Og þetta var mjög tilviljunarkennt og þetta var hvers konar verkefni fengu þarna styrki og hefði þurft kannski markvissar að fara til háskólastigsins sem að myndi sjálft ráða ráðum sínum en til þess að byggja upp sameiginlega innviði. Það okkur mjög mikilvægt. Við erum bara tæplega 400.000 manna þjóð. En áherslan á raungreinar sem eru í umræðu í pólitíkinni sem ég nefndi áðan og svo þessi að taka þarna eitthvað 2 milljarða og endur útluta þeim utan háskólans. Finnst manni vera merki svona hugmyndir í stjórnmálunum að háskólinn kunni fótu sínum ekki alveg forráð. Það sé nú kannski snjallar að einhver sé að segja ykkur hvernig þið að mæta þörfum samfélagsins því ef við látum ykkur vera þá endiði með því útskrifindum að kynjafræðinga. Svo ég tali nú bara eins og Brynjar Níelsson eða eitthvað. Já, nákvæmlega. Þú kannast við þessi tónn svolítið ríkjandi. Og ég get alveg sagt það. Og bara víðar fyrir háskóla. Þetta til þess gagnrýni á grunnskólakerfið það að grunnskólakerfið getur ekki vaxið sjálft og mætt sjálft áskorunum ef það væri þokkalega fjármagnað. Heldur verði að koma einhvern veginn svona ordrur utan eða kennararnir verði að hafa einhvern yfirmann sem að fer með budduna og stýrir kennarunum í því að kenna það sem við þurfum raunverulega að halda því að ef við sleppum lausum að þá verður þetta bara kvilisa. Ég ætla að fá að skjóta eina að þú tekur grunnskólinni í þetta. Við vorum einmitt, höfum haft fyrirlesturaröð núna í vetur, alþjóðlega fyrirlesturaröð menntamál hér við Háskóla Íslands, menntavísindasvið og þar fengum við einn mjög áhugaverðan írskan fræðimann sem var einmitt að tala og hans yfirskrift var hvernig samfélag þarf skólinn okkar á að halda. Ekki hvernig skóla þarf samfélag á að halda. Mér fannst það mjög snjöllur og mikilvægur viðsnúningur. En varðandi það að láta okkur sækjum og segja okkur hvernig að gera. Já, ég algjörlega, við eigum að vera, við eigum að fá að ráða ráðum okkur sem mest sjálf. Svo sannarlega og við þurfum ekki í raun og veru fleiri samkeppnissjóði og að leggja þá vinnu og okkar fræðafólk og að sækja styrki endalaust. Það þarf auðvitað bara að tryggja fjármögnun til háskólastigsins og þá ekki síst til Háskóla Íslands til að standa undir þeim margþættu verkefnum sem að hann leiðir og aðrir ekki en við erum samt hluti af heild, við erum með ákveð háskólakerfi og það mjög spennandi það sem svona í verið að vinna og ræða en það eru mörg handtök eftir og það eru mörg samtöl eftir og þetta verkefni sem mjög spennandi að taka þátt í. Það hefur við fylgjast með því í Bandaríkjunum það sem að hefur náttúrulega marga undanfarna áratugi hefur auðugt fólk eiginlega náð undirtökum í háskólanum, þeir eru mjög háðir framlögum og slíku og svona undanfarið þá við séð að hvernig það allt í herðir völdin fyrir að leggja línunar hvað megi kenna, það komnir orðalistar hvað megi vera í til dæmis styrki og annað slíkt og bara að sveigja háskólakerfið. Ég býst ekki við að við séum í slíkri stöðu en það sem ég að vísa til með áherslunar og raungreinarnar og samkeppnissjóðin og fleira merki að þetta traust sem kannski var áður á að háskóli myndi sjálfur finna hvernig hann geti best þjónað samfélaginu að hann væri eitthvað svona náttúruleg lífræn fyrirbrigði sem að myndi svara þörfunum automatíst bara með því hvað nemendurnir veldu, hvað prófessornir kísu að rannsaka því að öll lifum við í samfélag þar undir gottunum. Það eins og að þessi trú sé að gefa eftir einhvern þótt að þetta sé ekki síkt og í Bandaríkjunum sem að ég held að sé bara ástæða til þess að hafa verulegar áhyggjur af háskólasamfélaginu og þá alþjóðlegu háskólasamfélagi því ef við missum bandaríska háskóla að það ansið mikið högg bara fyrir háskóla í heiminum. Bara algjörlega og ég tek undir það. Þetta náttúrulega bara skelfileg þróun og við getum og við erum í auðvitað forréttindastöðu hér í Háskóla Íslands og hér á Íslandi að vera ekki komið þangað og þangað viljum við náttúrulega alls ekki fara.
ég misti þráðin í spurningunni. Já, ég að spyrja hvort að sé tenging þarna á milli að þótt að við séum ekki í sömu stöð og í Bandaríkjunum, hvort að við þekkjum það nú bara að það sem er gert í Bandaríkjunum það endanum kemur hingað. Ég held að við borðum öll meira og minna orðið eins og Kaliforníubúar. Við lifum í bandarísku öld og allar hugmyndir þeirra og fleira síast inn og það er verið að flytja inn menningarstríði sem í Bandaríkjunum þótt að við kannski finnum enga svona efnaðslega ástæðu fyrir því. Við erum ekki með riðbelti og annað slíkt en samt flytjum við það inn og þetta er bara ríkjandi í stjórnmálumræðinni og verður örugglega ríkjandi afstöðu margra til Háskóla Íslands. Já, og ég líka bara auðvitað hef áhyggjur af því hvað sko, svona grunn orðræðan og umræðan er oft. Lítill skilningur á því í raun hvað er í gangi í háskólanum og í fræðasamfélaginu og hversu ótrúlega sko, fjölbreytt og mikilvæga rannsóknir og verkefni eiga sér stað þar og sko og þegar að kemur að stemminu þú veist, hvað er lagður grunnur á því og hvað máli, hvað er stemm fyrir hvað stendur þá og eða stím eins og ég reyndar vil frekar kalla þetta og taka það sem þú nefndir allt siðinn vegna þess að þú veist, það er bara einmitt á vettvangi lista, hönnunar og sköpunar þar er einmitt svo, þú veist, það sem er eitt mest spennandi verkefnin þegar við erum að skoða miðlun á vísundum og tæknum, það er þegar að fólk af þessum sviðum leiðir saman hesta sína og er að sko, bara í menntakerfinu, í skólum landsins, þar þarf þessa fjölþættu nálgun og þar þarf skapandi greinar, list og verkgreinar sem ég er einmitt svo stolt af að við á Íslandi höfum staðið vörðum, það er samt sótt að þeim, en þetta er, þú veist, þetta er leiðin til að ná til hjartafólks og leiðin að áhuga fólks kvikni á umhverfu sínu og á vísindum og á því að skilja hvernig eldgos virka eða eiga sér stað eða Já. Leifum svona tíma mikil upplýsingaóreiða eða svona glundróði og það er kannski ekki gefið, kannski voru við svona eitthvað tíman fyrir mörgum áratugum svona bjartsýn á það að grunnur undir almenna umræðu yrði svona sannreind þekking og það besta sem við vissum. En svo er ekki orðið að grunnurinn í svona pólitísku umræðu er oft bara eitthvað hersei sem einhver las í listabréfi í dönsku blaði er til jafngildis við einhverjar vísindalega rannsóknir sem hafa verið lagðar fram og líka það hefur verið byggst upp ansi öflugt svona þekkinga iðnaður frá svona þingtöngum sem auðugt fólk rekur og við höfum myndað því til þessi viðskiptaráði sem ég hugsa að hafi bara meiri áhrif á fréttamat Ríkisútvarpsins og hvað er til umfjöllunar í Kastljósi heldur en háskólinn samanlagt. Sko. Já, það er nefnilega dálítið og það er þetta er mikið ágjörefni og þetta er þarna á fræða og vísindasamfélagið að stíga inn og halda á lofti upplýstri umræðu og það er það sem að háskólamenntunin auðvitað á að leggja sitt á mörkum að gera sem sagt að efla gagnrýna hugsun, sjálfstæða hugsun og rýni og svona íta í sína nemendur hér að virkilega rýna í og bara og sko efast það er nú eitt bara líka þetta er nú svona kjarnaverkefni hlutverk þeirra sem er að leita nýri þekkingu, það er að vera alltaf að efast hluti. Þú veist, það er alltaf að vera að segja, betur, akkur er þetta að segja þetta, hvers vegna segir þetta, á hvaða grunni, skilur, rökræðan en ég vil samt líka segja það að við þurfum líka að vera gagnrýnin á fræðasamfélagið og vísindasamfélagið og við þurfum að vera svona örlítið hógvær líka stundum sjálf, bara þekkingasköpun og bara það hvað við teljum víst og örugt í dag, það er ekkert alveg, þú veist, það getur verið komin nýjar upplýsingar og ný þekking á morgun. Þannig að sko, og það er líka bara, við lítum á hinn alþjóðlega bara vísinda heim, það er alls konar hlutum haldið fram sem að kannski er ekkit alltaf á
nægilega sterkum grunni. Það líka háskólamennta fólk sem vinnur hjá þessu þingtöngum sem raunverulega bara matreiða pólitíska stefnu hinna ríku. Einmitt, og hér má eiginlega segja, og ég tek undir með þér, að þessi upplýsingaóreiða, þessi miðlun, síbylja og þar sem að við mörg og nánast öll erum bara skrollandi og sækjum okkur við Googlum upplýsingar og þess áttar, en háskólamenntun hér þarf að tryggja grunnstóðir hennar og að þar sé staðið vörð gagnrýna hugsun og sjálfstæða svona upplýsingaöflum og líka bara svona pínu hóvarð í þetta allt saman leið og við höldum á gildi því sem er best vitað og við vitum í dag og teljum sannast vera. En ég nefna eitt hér mér finnst nefnilega, ég hef svolítið ágjur af því að við erum líka í svolítið bergmálshellum í okkar fræðaheimi. Það er svolítið þannig og þó ég er ótrúlega stolt af Háskóla Íslands og því magnaða þekkingarsamfélagi sem það er og að þá eru það þannig að við erum mjög stór, við erum skipulögð í 5 skóla, fræðasvið og sem urðu til fyrir 17 árum þegar kennara Háskóla Íslands sameinaðist háskólanum og vissulega mikið þverfræðilegar rannsóknir, það eru nokkrar þverfræðilegar námsleiðir og meðlans í kennaramenntuninni, þar eru við í samvinnu við önnur fræðasjóðdeildir menntun framhaldsskóla og grunnskólakennara einhverju leyti en við höldum okkar ráðstefnur, þá hittast allir menntavísindafræðingarnir og tala saman. Við höldum ráðstefnur í náttúruvísindum og þá hittast náttúruvísindarnir. Þetta eru einhverjar undantekningar hér og Við hefum nú háskólatorg þess að getur borðað súpu. Við höfum háskólatorg og ég er nú bara ótrúlega stolt af því að faðir minn átti nú mikinn þátt í því að það var til. En það er komin mörg ár og nú finnst okkur það sjálfsagt. Það er stórkostlegur vettvangur og ég man bara eftir því ég var í námi á þessum tíma og þá voru kaffistofur og mötuneyt í öllum byggingum og maður hitti aldrei lögfræðingarna eða félagsvísinda fólkið sem var í Odda en allt í einu hittust við og heilsuðumst og borðum súpu. Ég á mér draum núna sem ég myndi vilja vinna og það er að byggja upp nýja miðju rannsókna, þverfræðilegra rannsókna. Það er eitt mjög spennandi verkefni sem háskólinn hefur að vinna á síðustu 15 árum eða svo. Það er að byggja upp vísindagarða Háskóla Íslands í Vatnsmýrinni. Það er í raun og veru verkefni sem er í eigu Háskóla Íslands 95% og 5% eigu Reykjavíkurborgar. Grunnurinn var sá að Reykjavíkurborg gaf háskólanum lóðirnar í Vatnsmýrinni. Til þess að byggja upp samfélag, efla vísindin og efla hagnýtingu þeirra og tengsl við samfélag og atvinnulíf. Það er nú einhverju svona kallar sem eiga þess hús, þannig að Vestmann á húsið þarna. Já, það er ekki Kári sitt hús. Jú, ég meina og háskólinn og vísindagarðar hafa hagnaða lóðarleigunni. Og þetta er vettvangur, þetta er hugsað til þess að byggja upp við erum náttúrulega á þeim stað að við erum komið ótrúlega, tökum íslenska erfðagreiningu, náttúrulega ótrúlega magnað og öflugt í raun og veru rannsóknir og vísindafyrirtæki. Og lyft upp háskólunum, maður telur upp tilvitnanir í greinar og eitthvað slíkt hjá þeim sem er í háskólunum, þá er íslenska erfðagreining líklega gert meira heldur en nokkuð annað fyrirbrigði, ekki? Já, bara mjög ótrúlega mikilvægt og dýrmætt og dýrmætt samstarf og þannig að þetta er ákveðin vegferð sem við á og við erum ekki komin þar sem við viljum vera og þetta er eitthvað sem ég hef verið að ræða og við mína kollega, þetta er eitthvað sem að mér finnst ótrúlega mikilvægt að þarna sé ég mögulega tækifæri á uppbyggingu það er verið að það er búið ákveða að vísindakar að byggja nýja byggingu, glæsilega nýja byggingu sem að hýsi rannsóknar innviði og þar verði fjárfest í samvinnu við aðra háskóla, stjórnvöld og svona þekkingarfyrirtæki í mjög dýrum svona, það kallar stjúptækni setur eða sem þetta eru dýr rannsóknartæki sem að ætti þá að nýtast vísindasamfélagi öllu. Við erum náttúrulega bara, ég vil bara minna á það aftur, við erum bara 4.000 manna þjóð. Við þurfum að vinna saman þvert á háskóla og við þekkingarfyrirtækin og þarna
velti ég fyrir mér, getur þetta ekki orðið nýr vettvangur og mér finnst að öll fræðasvið og eigi að eiga þarna heima líka sem viðbót við það sem við erum að gera í okkar fræðasviðum. Má ég aðeins hanga lengur á háskólann í samfélaginu og þessa upplýsingaóreiðu og kannski það að auðvitað það sem að fólk hefði kannski talið á 7. áratugnum eitthvað að umræðan, tilfinning margra umræðan verði eiginlega vittlausari eftir því sem að álíður. Ég hef tekið dæmi að því hvort það sé gott því að ég tala oft við sagnfræðinga og spyrða stundum að því að menn stundar svona rannsóknir að endurmeta söguna sem alveg nauðsynlegt fyrir hvert samtíma að endurmeta söguna og því að hún breytist bara eftir því sem að við ferðumst. Og þetta eru rannsóknir á einstökum þáttum og hitt og þetta. En Íslandssagan sem er svona gengið út frá henni í almenn umræðu er ennþá bara Jón Aðals og ég vitna bara í hvernig Ólaf Ragnar eða Sigmundur Davíð talar svona, ef við tekum svona stjórnmálamenn sem að vísa oft til sögunar, að þá er þetta bara gamla höfðingjasagan að við vorum frábær og svo mistum við sjálfstæðu okkar og svo náðum við aftur og þá vorum við aftur frábær. Það var reyndar klikkaði svolítið í hruninu Þú veist hvað ég að meina, að háskólinn bara hleður upp einhverju þekkingu þarna á melónum, en hefur kannski ekkert svo teljandi áhrif á hvernig umræðan er. Ég hef líka spurt að því að sem að mér fannst svona undan fyrir 3-4 ár þegar umræðum innflytjendamál spannst upp og var oft byggð á svona bara einhver sem að einhver hafði séð einhvern tímann í einhverju sjónvarpsfrétt einhvers staðar og líka svona einstökum málum þar sem að kom kannski eitt glæpamál og sá sem fram til glæpin var innflytjandi og þá voru dregnar stórkallalegar ályktanir því ég veit að afbrotafræðingarnir hjá ykkur hafa verið að hlaupa á milli og reyna að setja eitthvað vit í þetta en ég kallaði svolítið eftir því að háskólinn bara stígi inn í umræðuna sem augljóslega var orðið mjög eldfim og hættuleg samfélaginu og kæmi með einhverja bara heildstæða rannsókn á stöðu innflytjenda, eru þeir að éta upp velferðarkerfið okkar, skilaðu einhverju til samfélagsins, yfir samfélagið svona menningarlegan, fjárhagslegan haga af innflytjendum, hver ávinningur okkar í þegar kemur 30 innflytjandi til landsins búin með sinn grunnskóla og menntun, eitthvað slíkt. En mér fannst háskólinn ekki svara þessum málum fyrir utan náttúrulega einstaka prófessora. En háskólinn sem svona heild fannst mér ekki ganga inn í þetta mál af svona ábyrgð. Já, einmitt. Já, þetta þú hendir á loft mörgum punktum og ég auðvitað held að háskólinn hafi haft gríðarleg áhrif á íslenskt samfélag og hann hafi það ennþá í dag. En það er auðvitað þannig að við getum alltaf gert betur og eigum alltaf að vera að rýna í það hvernig, þú veist, hvað er það sem við getum gert betur? Hvernig getum við haldið betur á lofti þeirri þekkingu og þeim rannsóknum sem að fræðafólk okkar er að vinna? En mér langar að benda á það að Háskóli Íslands er nú bara einn alþjóðlegasti stofnun landsins og hefur heldur betur aukað íslensk samfélag með þeim hætti. Hér eru á hverju ári 2000 alþjóðlegir nemar af 800 doktorsnemum sem núna stundar nám eru 400 af erlendum uppruna og þannig að við drögum til okkar líka og við erum búin að vera að leggja gríðarlega mikla áherslu og leggja mikið að mörkum að því að styðja við okkar fjölbreyttarsamfélag við á höfuðstasviði er í raun og veru má segja bara séðum íslensku sem annað mál fyrir íslenskt samfélag, fyrir íslenskt atvinnulíf, fyrir íslenskt stofnanir, fyrir innflytjendur sem er að reyna að ná tökum á tungumálun okkar og fá verkfærin til sem eru auðvitað lykillinn hérna samfélaginu. Þannig að mörg hundruð manns stunda þar nám. Við erum sem sagt í raun og veru bara orðin svona alþjóðleg stofnun. Þú veist, í sumum deildum þá er það orðin svona stór hluti starfsmanna og nemenda af erlendum uppruna að það er bara að fara að tala ensku. Það er líka við á menntastasviði í doktorsnáman okkar. Við erum með 70 nema og ekki alveg með tölun á hreinu en þau eru orðin ansi mörg sem að eru að koma bara hvaðan efa af og þetta auðvitað bara aukar og eflir okkur og þú talar að háskólinn hafi ekki stigið inn eða gefið út
Sko, það ekki oft sem háskóli sem stofnun gerir það. Eða rektor kveði upp úr eða stíðin. Hann auðvitað sko, hann á að halda, og það sem við gerum og okkar hlutverk að skapa vettvang fyrir okkar fræðafólk að miðla, okkar nemendur og stúdenta til þess að vera rödd í samfélaginu. Og við getum örugglega gert margt betur, en ég tel, og ég hef auðvitað ágjur af þessi sem þú nefndir áðan, þú veist, þarna við kannski erum ekki alveg nógu svona góð í, sko, við tölum í svolítið löngu máli og við þurfum alltaf að vísa í fullt af einhverjum heimildum og kenningum og rannsóknum til að rökstyðja mál okkar. Það eru að tala við hvort annað, sko, en ég að tala að þegar háskólinn tala við samfélagi. Já, ég að segja það. Við erum kannski ekki alveg nógu góð. Hann var ansið góður í því og það alveg hárrétt. Og það það sem við þurfum bara að þjálfa okkur svolítið betur í mörg að vera skýr, umbúðalaus og en við erum dálítið gjörn á að setja fyrirvara af því við viljum líka vera varkár en ég held sko hér að háskólinn hafi verið og sé að mörgu leyti ansi leiðandi og þegar við lítum til alls konar skýrslna, málþinga, viðburða og svo framvegis stjórnvöld, og þetta dálítið balans, sko. Hvenær erum við farin að vinna eitthvað fyrir bara stjórnvöld eða þú veist að í þá einhver að gera eitthvað og hvenær, sko við verum alltaf að passa á þetta sjálfstæði. Já, en sko við þurfum auðvitað, ég hef mitt tala fyrir því að sko það var eitt sem að við þrýstum á og fengum í gegn, að það var stofnað sérstakum hagnýtur menntarannsóknarsjóður fyrir 3-4 árum, að svona norrænni fyrirmynd, meðal annars vegna þess að svona hagnýtar menntarannsóknir, þær hafa bara ekkert áttrúslega upp á pallborð og það verið erfitt að fjármagna þær, af því þær eru oft svona, ekkert endilega stóra tölfræðilega meginlega rannsóknir þó þær séu líka mikilvægar heldur þetta oft svona, svo kallar eiginlega rannsóknir, þetta eru svona starfendarannsóknir, við erum að vinna með kennurum og skólum að þróa, starfshætti, kennsluhætti, og þannig að sko en það sem sagt í Svíþjóð starfandi svona hagnýtt svona menntarannsóknar stofnun sem meðal annars rekur þennan sjóð sem að útlutar árlega töluvert miklu fjármagni til svona menntarannsókna og skólarannsókna en þau gera líka svona úttektir, þau taka svona stöðuskýrslur, þú veist, hver staða læsis í landinu, hver staða drengja í skólastöri, hver staða heilsueflingar og heilsu, og þá reynt að kalla borðinu og það ákveðið svona verklega í kringum það. En það þú veist, og svo koma örgulega skýrslu sem örgulega margar rosalega góður og gagnlegar og með fullt af ábendingum og eru þá líka unnar með hliðsjón af alþjóðlegum rannsóknum og hvað að gerast í öðrum löndum. Við erum alltaf að vera duglega að draga inn og læra því sem að reynsla annara þjóða hefur sýnt okkur. En svo má alveg, þú veist, það má alltaf gaggrina þessi gögn og það alltaf, þú veist, já, en þetta þú veist, þetta hluta því sem háskólinn gerir og háskólinn tekur svo, ef við lítum til hlutverk vísindasamfélagsins í viðbröðum við heimsfaraldri, ef við lítum til viðbröða og þess hvað fólk stekkur hér til þegar við erum að reyna að flytja heilt bæjarfélag og takast á við ótrúlega flóknar áskoranir. Jarðhræringar sem við höfum enga stjórn yfir. Það var, ef maður horfir á það, þá getur maður sagt því svo að við vorum ansi góð í steinunum, en til dæmis þegar fólki flúði, þegar það fór bara fram hjá Bláa lóninu, að þá var eiginlega engin viðbrögð hvernig þetta taka á fólki á flótta á Íslandi og það það sem að maður heyrði frá Grindvíkingunum, þau voru náttúrulega óendanlega þakklátt fyrir svona því óformlega samfélag sem hittu hjálpsemi náungana og hvað fólk var mikið til í að rétta þeim hjálparhönd. En þau töluðu að það var eiginlega bara enginn sem hafði gert ráð fyrir því hvaða raunir þau var að gangi í gegnum. Þetta alveg ótrúlegt. Og það voru góðir í steinunum, en ekkert svo góðir í samfélaginu. Nei, og það auðvitað ekki, þú veist, þetta náttúrulega sem betur fyrir þá lendum við ekki oft í svona hamförum. En ég hef nú rætt heilmikið af fólki frá Grindavík og á þær bæði vini og fjölskyldu
og þannig ég veit að við hefðum geta gert margt betur og við erum nú einmitt í samtali og viljum gjarnan í háskóla og menntavistarsviði vinna með þeim og félagsvistarsviði. Við vorum óundirbúin. Já, óundirbúin. Og við vitum í raun og veru ekki alveg hver staðan í dag og ég held við þurfum að draga lærdóm á þessu. Ég held við þurfum einmitt að afla gagna, upplýsinga, við þurfum að tala við Grindvíkinga og við höfum sérstakann áhuga á því til dæmis að rýna í og afla upplýsinga bara stöðu nemendanna, unga fólksins, hvernig gekk þeim, hvar eru þau í dag, hvaða stuðning hafa þau fengið og hvaða lærdóm getur við dregið af þessu. Því að það ég vil nú ekki vera með neina bölsýni en ég menna við höfum eftir að takast á alls konar áskorun í framtíðinni. Þetta bara við lifum á svolítið lifandi jörðu og Gæti að skoða það sem hefur gerst eins og í fortíðinni, eins og með Vestmannagosi þar sem við lifum eiginlega inn í goðsögum að það gaus og allir björguðust og svo snýr allir tilbaka, en það var bara ekki þannig sko. Nei, það var meira en þriðjungur sem snýr ekki tilbaka og það er hópur sem við höfum aldrei kannað og rannsakað sem kannski gefa okkur betri innsýn inn í það þegar þetta gerist aftur. Algjörlega. Ég heyrði það mitt nefnt þegar ég var að tala við skólamannsku frá Grindavík og hún sagði ég vildi óska að við gátum til dæmis ekkert vita hvernig var brugðist við eða hvað gekk vel og hvernig þetta fór allt saman þegar fólki flúði frá Vestmannaeyjum. Það var ekkert svona skráð og við eigum ekki nógu mikla sögur og frásagnir af því. Við eigum góðsöguna, við viljum að búa í henni eins og ég var að vitna á henni í Jón Aðils að okkur hættir oft til þess að vilja búa í einhverju svona góðsögu. En við Íslendingar erum náttúrulega ótrúlega bara harðgerð þjóð finnst mér og við hendum okkur alltaf út í djúpulögina og einhvern veginn og við ætlum svolítið til að fólk spjari sér og þú veist og hvað þá þegar við, en ég minna þetta er Já, en talandi það að þú varst að tala um hvernig háskólinn sogar til sín fólk víða í heiminum inn í samfélagi hérna, en í samfélaginu eru mikill fjöldi innflytjenda og við fjölgar mjög hratt og við vitum það að þeim farnast ekki vel í skólakerfinu, margir eru bara dottnir út úr skólakerfinu áður en kemur til ykkar. Er þetta eitthvað sem að háskólinn á að bregðast við eða er þetta eitthvað sem að er bara verkefni framhaldsskóla og grunnskóla? Nei, mér finnst þetta að vera verkefni okkar sameiginlegt og auðvitað er það þannig að við Háskóli Íslands er alltaf stærsti kennara menntunarstofnun landsins, mentar líklega allan 70% kennara landsins fyrir öll skólastigin og ég náttúrulega fyrir utan alla kennarana sem eru að vinna eitthvað annað. Já, nákvæmlega. Þannig að ég nú heldur betur verið að vinna þessu með mínum kollegum og fylgst með þeim rannsóknum og sem að þau hafa verið að vinna mörg sem að einmitt sína og hversu mikil brekka þetta er og að koma hérna inn í íslenska samfélagið en máli er sem er kannski einna alvarlegast er líka bara hversu erfitt að vera annar eða jafnvel þriðjukynslóð innflytjandi. Við sjáum líka að þau eiga erfiðar uppdráttar og þetta snýst auðvitað félagatengslin og þennan félagsauð sem að þeim skortir og þeirra fjölskyldum auðvitað skulum við varast líka að tala þetta sem einsleitan hóp. Það er mjög fjölbreyttur hópur innflytjenda sem býr hér á landi en það við sjáum stærri hluti hans sem lokast inn í svona lágstéttum, lokast inn á leigumarkaði, getur ekki eignast, hefur lítinn aðgengi að menntakerfinu og hefur minni félagslegu hreyfanleiki. Þetta á ekki við alla innflytjendur en þetta er miklu algengara með þeirra heldur annar. Algjörlega. Og þetta verður við sem samfélag að takast á við. Og við erum auðvitað að sjá sömu þróun og til dæmis á hinu Norðurlöndunum þar sem að innflytjendum hefur fjölgaði hratt og þeim fjölgar náttúrulega mjög hratt hjá okkur voru 3% þjóðarinnar síðustu aldamót og eru núna hátt í 20%. Þetta er náttúrulega mikil fjölgun á skömmum tíma og við höfum bara ekki verið undir þetta búin. Það verður bara að segjast eins og við verðum að gera miklu betur. Og menntakerfið og þá vil ég bara taka háskólan með inn í það. Háskólinn er hluti menntakerfisins, hann er auðvitað æðsta menntastofnun landsins og við þurfum að vinna miklu skipulegur. Það er svolítið áhugavert, það er nefnilega í lögum og aðalnámskrám, leikurinn og framhaldsskóla. Þar er rík áhersla á samvinnu milli skólastigana og samfellu og það eru svona ýmsir og það er reyndar held ég sé nú brotalamur á því hvernig það virkar ekki alveg nóg vel.
eins og til dæmis þegar framhaldsskólinn var styttur heilt ár og það var engin samvinna við grunnskóla, það var engin breyting á því sem gerist í grunnskólanum sem var svolítið sérstakt og en þannig að sko þannig að áskorun allstaðar þegar kemur að því að styðja við nemendur erlendum uppruna og við höfum verið að leggja ríkara áherslu í okkar námi á menntavísindasviði. Við höfum líka verið með sérstakt átak til að fjölga kennurum af erlendum uppruna og í samvinnu við hugstasvið höfum við sett á laggirnar diplómanám sem heitir Íslensku stoð í menntavísindum. Þar sem að því að til dæmis í leikskólanum okkar þar stór hópur af starfsfólki af erlendum uppruna sem að sinna þessum mikilvægu störfum en vilja auðvitað og þurfa auðvitað að fá stuðning, geta sótt sér menntun og reyndar sum þeirra og það sem kom okkur óvart var að mörg sem sótt þetta nám voru jafnvel þegar með kennsluréttindi en voru bara þurftu íslenskuna, sterkari íslensku kennslu og líka bara að fá fræðslu og umhverfið og menntakerfið á Íslandi, bara setja sig inn í það og ég heldur líka nefna það að við erum á menntastasviði höfum haft árabil núna alþjóðlega nám í menntunarfræðum sem alfarið kennt á ensku og eina námið sem bæði á grunn- og framhaldsstigi til boða á ensku. Núna til dæmis sjáum við mjög aukna aðsókn í það, meðal annars vegna þess að önnur Norðurlönd hafa sett skólagjöld fyrir nemendur utan EES og þannig að sko, við þurfum bara að halda fram veginn. Þetta kannski sambærileg spurning sem tengist nemendunum að því að nemendunir hafa atkvæðarétt í rektorskjöri og eru hluti af þessu stóra samfélagi. Það lánasjóður var settur á þessum tíma til þess að tryggja jafnrétti til náms og það var litið svo á að það væri fjárfesting samfélagsins, samfélagi verið að fjárfesti í menntun. Ég segi þetta núna því að það oft litið svo á að fjárfesting sem svona einstaklingsbundin menntun sem að einstaklingurinn kaupi sér til þess að standa betur á vígi í einhverju samkeppni sem að samfélagið okkar ávist að vera. Menntasjóður núna, hann kom fram í fréttunum í síðustu viku, hann á 30 milljarða á bankabók. Að hluta til ástæðan svo að það minna sótt í að taka lán hjá sjóðnum vegna þess að það nýtist illa. Krakkarnir sem koma efnaminni heimilum að þau taka námsláni, þau duga varla fyrir húsaleigu þannig að þau þurfa að vinna líka og með því að vinna þá skerðist námslánið og þar með þau hættaðu að taka lánið og komin í fulla vinnu og í fullri vinnu á sama tíma og námið á að vera full vinna, kannski við hliðina á fólki sem kemur úr krökkum sem koma frá sterkari heimilum sem að geta einbeitt sér að náminu og þá allt í einu þessi gamla hugmynd sem að var búin til í kringum lánasjóðun að auka jöfnuð og styrkja samfélagið, tryggja það að við fengjum fólk úr öllum stéttum, öllum heimilum, alls konar bakgrunni til þess að sækja sér menntun og það því öflugra fyrir samfélagi. Að einhver leiti það eins og það sé bara að bresta fyrir framan augunum á okkur. Nákvæmlega. Ég ætla bara að byrja að fá að segja að þú ert að nefna svo mikið lykilatriði. Menntakerfið eitt stærsta jöfnunarverkfæri samfélagsins. Þess vegna þetta mikil áhyggjuefni þegar við sjáum hópa jaðarsetta dett út og ekki ná þeim árangri og ekki koma inn í framhaldsskólana og háskólana. En þetta í raun og veru auðvitað alveg óásættanlega staða að lánasjóðskerfið okkar, það ekki að gegna því hlutverki sem það skildi. Við sjáum þetta á öllum samanburð á tölfræði. Við skoðum stöðu íslenskra háskólanema við þær þjóðir sem við berum okkur saman við. Hversu ótrúlega stór hluti þeirra í starfi með námi. Íslenskir háskólanemar þeir líka eldri, svona meðaltali heldur en á Norðurlöndunum og mun oftar með fjölskyldur. Og ég tel gríðarlega brýnt að íslensk stjórnvöld vinni að því á næstu árum að innleiða námsstyrkjakerfi eins og við á Norðurlöndum til þess að geta verið þetta jöfnunartæki, til þess að gefa öllum kost á að sækja sér menntunar. Það eru ákveðin jákvæð skref sem hafa verið tekin en
það að segja að hluti námslána breytist í styrk 10-20% ef þú líkur á réttum tíma sem náttúrulega gríðarlega erfitt fyrir okkar nemendur. Sérstaklega það sem í fullri vinnu. Já, og sko þetta bara einn stærsta áskorun. Vistu að Gunnar, það bara því miður allt og mörg dæmi það að háskólanemar séu fullri vinnu og jafnvel í fullu námi. Og hér á menntarstasviði þetta einna algengast þar. Það svona 70% held í okkar nemum í hlutastarfi og allt og mörg eru í fullu starfi og þegar í leikskólakennarnáminu þá eru 90%, yfir 90% nemenda í 50-100% starfi og það segir sig bara sjálft að þau eru ekki að ná að helga sér náminu sínu, það mikið álag á þeim, við erum að sjá líka þú veist, bara fólk, allt og mikið það að fólk bara gefist upp á sér vegferð og svo líka bara mikið það að við erum að brautskrá kennara sem eru bara búin að vera að starfa við kennslu í 2, 3, 4 ára því það búið að næla í þau á 3. ári eða öðru ári í grunnnámi, þá eru þau kannski bara komin í starf í skóla af því að kennara nú menntastasvið mentar margar fagstéttir. Kennaramenntun ein þeirra, við mentum líka uppeldis- og menntunarfræðinga, við mentum þroskaþjálfa sem eru farnir sem starfa í skólunum og víðum samfélagið, tómstund- og félagsmálafræðinga og svo margt fleira. En sko, ég tala kennarana vegna þess að þetta svo, vegna þess að skólanir okkar eru auðvitað, það svo ótrúlega brýnt að við styðjum við nýliðun í stétt kennara og styðjum við kennarana landsins. Þannig að þú veist, þetta búið að ótrúlega, þetta eru svo mikla áskorunir og hér verðum við að vinna með stjórnvöldum að því og sveitafélögunum þar sem að kennaranemarnir okkar starfa að þau geti helga sér náminu, að það sé hægt þá í þeim tilfellum þar sem að því nú getum við ekki bara tekið allt þetta fólk inn í námið og þá bara myndu leikskólarnir tæmast. Þannig við erum búin að vera árabil að leitast við að skipuleggja nám með starfi. En við viljum auðvitað líka geta séð, við viljum að unga fólki okkar sem á brautskrifstofu og framhaldsskólum að þau komi líka inn. Og nú erum við að flytja í sögu sem eitt stærsta verkefni sem að ég og mitt samstarfsfólk hefum komið að. Við erum að ná þeim gríðarlega árangri eftir að 17 árum eftir að Kennaraháskólinn sameinast Háskóli Íslands og menntastasvið verður til að við erum að flytja á aðalsvæði háskólans. Þetta svona loka skrefið í þessari sameiningu. Og ég ótrúlega stolt af því að hafa átt þátti því að koma þessu að gera þetta veruleika með stjórnvöldum og með núverandi rektor og með öllu mínu fólki því að þetta búið að vera 5-6 ára gigantísk vinna og frá því að Saga var keypt í lok árs 2021 þá búið að vera mikil samráðsvinna, fundir, gagnaöflun, hönnun, taka alls konar ákvarðanir og þetta stórkostlegt. En þarna viljum við fylla húsið af fólki og þetta eru tækifæri fyrir háskólasamfélagið allt vegna þess að þarna verður í fyrsta sinn á háskólasvæðinu sérhæfð aðstaða til kennslu list- og verkgreina, við verðum með fullbúna leiklistastofu, myndlistarrými, tónlistarrými, textilrými, smíð og hönnun og við erum í samstarfi við verkfræði- og náttúruvísindasvið og Reykjavíkurborg á fyrstu hæð verður ótrúlega öflug svona tækni- og sköpunarsmiði og svona frumgerðar smiða til hönnunar, til miðlunar, til stafrætnar, til að búa til prototýpur og hvað veit maður, hvað veit ég, hvað gert við þetta allt. Þetta ótrúlega spennandi. Ég hugsa þegar ég keyri fram í þessu húsi, hefði ekki bara verið ódýrara að byggja nýtt hús? Ég nú ekki viss það, sko. Ég ekki viss það. Þetta rítur að kosta óheyrilega pening. Já, það alveg rétt. Umbreyta hóteli í þessar Já, nákvæmlega. Húsið sjálft kostaði 5 milljarða og það var áætlaður 1,5 í endurbætur og við erum nú að fara fram yfir það. Það nú þannig. En hins vegar má ekki gleyma því að við erum að leggja grunn til margra áratuga og ég skal segja það að upphaflega hafði ég ekki trú á því að hótel geti breyst í háskóla. En þegar ég sá teikningar og þegar ég sá hvernig þetta hús hannað og tækifæran inni, þá varð ég fljótt sannfærð og þetta ótrúlega, þetta verður glæsilega aðstæða og mikið lyftistöng. Herðu, Kolbrún, af hverju viltu vera það rektor? Ég vil fá að leggja mitt að mörkum
í þessum mikilvægu verkefnum sem framöndan eru. Ég búin að fá tækifæri og hef leitt 1 af 5 fræðasöðunum, þannig að ég þekki innviði háskólans mjög vel. Ég búin að vinna mjög náið með hinum fræðasöðunum og deildum. Ég búin að vinna mjög öflugt með stjórnvöldum að því að efla mitt fræðasvið og ná þar miklum árangri. Við höfum, eins og hér hefur verið talað við höfum að flytja heilt fræðasvið, við höfum stórfjölga nemum, við höfum elt sértekjur okkar verulega. Þannig að ég líka þannig gerða að ég ég veit hvar mínar takmarkanir liggja og ég veit hvar ég verða ráðfæra mig við aðra og hvernig ég virkja fólk með mér. Það eru mínir styrkleikar og ég heldur munu nýtast ákvæmlega vel í embætti rektors. Gangið vel í rektorskjörinu. Takk og takk fyrir að koma hingað. Takk. Nú erum við búin að tala við þau 5 sem að búa á landinu og hafa búið sér fram til rektors. Það verður kosið í næstu viku og líklega verður önnur umferð. Þetta svona eins og í biskupskjöri og svona ýmsu kjöri víða heim og í formans sjálfstæðarflokksins fleira. Þú þarft að fá 50% til þess að ná að vera rektor. Þannig að þið eru 5 í frambúði, þá nú flestir sem gera ráð fyrir því að verði kannski önnur umferð og við sjáum til hvort að við fáum þá þau 2 sem að verða í því kjöri hingað aftur að Rauðaborðinu en setja punkt aftur við umfjöllun okkar háskólasamfélagið þessu sinni. Framundan hins vegar á Rauðaborðinu eitthvað allt annað, við erum alltaf að reyna að skilja þetta samfélag. Næsti kafli eftir augnablik. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, við hér á Samstöðinni skrifum fréttir á vefinn samstöðin.is. Hvet ykkur til að kynna ykkur þá nýsköpun á samt öðru sem við erum að gera hér á þessari stöð og ekki alls fyrir löngu þá skrifaði ég frétt fyrirhugað símabann í grunnskólum og sennilega hefur engin frétt verið skrifuð á þennan vef sem hefur fengið eins mikil viðbrögð hvað það varðar að ég held að kommentin við hana frá almenningi hafi numið einhverjum 100 og þá fann maður það að Íslendingar hafa mjög miklar skoðanir á símanotkun á að vera bann í grunnskólunum eða hvernig hefa hugsa þá framtíð og þarna hafði barnamálaráðherra Ásta Lóa hún hafði skrifað held í einhvern status á Facebook eða eitthvað svoleiðis þar sem að hún bara nánast hélt í fram að hún hefði ákveðið að það yrði ekki símar frá með næsta hausti í grunnskólanum og margir sem þökkuðu henni fyrir það en manni skilst nú reyndar að máli sé kannski aðeins flóknar en svo að það sé hægt að staðhafa þetta bann muni ganga í gegn. Þið hafi líka kannski heyrt að Ragnar Þór Pétursson og fleiri kennarar hafa sagt ég tek ekki þátt í þessu. Þannig að það eru skiptar skoðanir það hvort það hægt að framfylgja þessu banni. Ég held að menn séu aðalega að tala aldurshópinn 13-16 ára eitthvað svoleiðis. Og til að ræða þetta mál, svona frá fleiri en einni hlið, eru hingað komnir 2 góðir menn sem eru ekki endilega með alveg nákvæmlega sömu sýn held ég á þetta mál. Það Skúli Bragi Geirdal hjá Netöryggismiðstöð Íslands sem heyrir undir fjölmiðlanefnd. Velkomin. Og Björn Gunnlaugsson, þú ert skólastjóri í Laugarnesskóla. Það er rétt. Já, og takk fyrir að koma hér og búa til smá umræðu með okkur því eins og þið heyrðuð mig segja þarna í inngangnum þá verðist þetta að vera ansi mikið svona hitamál í samfélaginu. Fólk hefur miklar skoðanir á þessu. Já. Og það voru notuð stór orð þarna í þessum kommentum við þessa frétt sem ég birti á sínum tíma. Já, það kemur mér ekki orð. Ég verða viðurkenna, ég hef ekki lesið þennan kommenta frá þeim. En símabann í skólum hefur náttúrulega verið gríðarlega vinsælt fréttaefni í mörg ár. Já. Kemur alltaf upp með reglulegu millibili. Og það er svona kannski bara helst flugvöllur í Vatnsmýri sem er svona meira polarisering og meira hitamál sko. Já, akkurat það er polarisering. Já, og það sem að maður sér svo oft að það virðist vera gríðarlega útbreiddur misskilningur að það séu engar reglur síma
notkun nemenda í skólum á Íslandi. Það sé bara ekkert bann neins staðar og að nemendur sé bara meira að minna bladrandi símaninn í miðri kennslustund þegar þeir eiga að vera að læra og eitthvað svona. Það er náttúrulega alls ekki þannig. Nei, þetta náttúrulega hefur með það að gera, svo ég sé svolítið dramatískur, að við foreldrar, við teljum okkur hafa séð glampan í augum barnan okkar, blikið í augunum á börnunum okkar, færast úr hauskúpunni yfir í skjáin, yfir í símana, yfir í tölvurnar. Og við höfum áhyggjur af einmannaleika og vanlíðan og það er ansi svona ódýrt og gott fix að bara henda þessu öllu yfir í skólana, kenna þeim þetta og kannski líta okkur ekki nær eða hvað. Skúli? Já, ég hugsa það að þetta er svona þessi umræði mitt, hún er póluð, ertu með eða móti og það eru þetta náu aldrei neinni niðurstöðu í þetta mál og það er alveg sama, ég er búin að vera núna á ferðum landið að heimsækja skóla, einhverja 100 skóla núna síðastlega 1,5 ár og ég get alveg tekið undir það að það er verið að vinna með alls konar reglur og ramma símnotkun að sjálfsögðu. Þetta er flókið mál og þess vegna er mjög mikilvægt að við ræðum það líka út frá forsendum því maður heyrir í kommentaþráðum og alltaf þegar þetta skýtur upp kollinum þessi umræða að hún fer í grunninn bara hvað finnst mér með eða móti búið. Svo eru alls konar samlíkingar sem að fljúga, þetta er nú bara svipa á þegar við sátum með reiknivélar í höndunum og horfðum á skjáin þar og stimpluðum inn einhverja jöfnur. Nei, þannig að ég held að sé mjög mikilvægt að við setjumst niður hér og ræðum þetta mál út frá staðreynd, forsendum og auðvitað reynslu líka. Þetta er algjörlega rétt hjá þér og hérna á hinbóginn kemur líka á móti við bönnum tóbaksneyslu í skólum, við bönnum sígarettur. Af hverju ekki banna þetta? Og þá segi ég á móti, þetta er ekki eins. Að stara á upplýstan skjá á litlu raftæki er ekki jafn heilsuspillandi og að reykja sígarettur. Punktur. Ekki líka því saman. Ég tekið það, besta samlíkingin sem ég hef heyrt síminn er ekki eitur en hann er svo sekur. Við þurfum kannski að horfa á eitthvað hóf þarna, en það og þetta snýst þetta innihald og eins og þú ert líka að nefna erum við að horfa hvað eru börnin að horfa á í þessum tækjum. Þau hægt að nýta á uppbyggilegan hátt þess að við erum að nýta tíman okkar þarna en líka til þess að drepa tíma og það er kannski það líka innihald eins og til dæmis þegar við erum að horfa á samfélagsmiðla. Það er ekki að sama og nýta spjaldtölvu til kennslu. Nei. Og það er eitt sem að kannski segir manni að við séum of að hengja bakara fyrir smið með því að einblína á börnin og skólana að ég fór út að borða á sunnudagskvöldið og það voru við hliðina á mér mjög krúttleg hjón, mjög gömul hjón bara svona fólk yfir 80 eitthvað svoleiðis. Þau litu aldrei hvort á annað, þau voru með sína síma allt kvöldið og þannig að þessi menning sem að stundum er sagt og þessi óstjórn og það að við kunnum ekki enn að umgangast þessi tæki þetta er ekki bara krakkarnir, þetta er bara allt samfélagið. Það er vissulega rétt, ég ætla að fá að skjóta einni spurninga þér. Ertu vissum að þessi gömlu hjón hafi verið á sérkona samfélagsmiðlunum hún að skoða myndir af Sunnu Einars á baðfötum og hann að lesa einhvern viðbjóð eftir Frosta Logason, þú veist, eða voru þau kannski að nota stækkunarglerið í tækinu sínu til þess að geta lesið á matseðilinn? Við erum nefnilega dálítið fljót oft að svona hrapað ályktunum það hvað krakkarnir séu að gera. Ég hef heyrt þetta mjög mikið til dæmis þegar það er talað við fólk í skólum sem eru búnir að setja símabann og það er alltaf einkenni að svona fyrstu vikurnar á mánuðina eftir að svoleiðis reglur eru settar þá voru allir gríðarlega ánægðir að sögn vegna þess að samskipti krakkana í skólanum verða meira eins og fullorðna fólkinu finnst að þau eigi að vera og það er ákveðin tilhneiging held ég hjá mörgu fólki á okkar kynslóð okkar, ekki okkar, þú ert ungur að horfa á barnið eða ungmenni sem er með skjá og er að horfa og hugsa tímasóun, hvað er þetta barn að gera, akkur er hann ekki að gera eitthvað meira uppbyggilegt, akkur er hann ekki að lesa Íslendingasögurnar og við höfum haft áhyggjur af því að ungviði sé að sóa tíma í vitleysu í 100.000 ár. Þegar ég var alast upp þá voru það VHS vídeóspólunar sem átt að gefa okkur öll að hálfvitum og ónýtjungum, svo gerist það nú ekki. Stóri bróðir minn hlustaði á
sömu gagnrýni varðandi Kana-útvarpið. Já, kom Stöð 2 og það kom aðrar útvarpsstöðvar. Og enginn dó. Og hérna, þú veist, svo komu leikjatölvurnar og þær áttu að leggja allt í rúst. Þannig við erum svolítið að passa okkur á þessu. Við gefum börnunum smá kredit. Þau eru mjög oft, þegar við sitjum og sjáum þau, glábandaskjáin, þau eru mjög oft að gera eitthvað uppbyggilegt. Kannski var þetta matseðilinn, kannski var hann að vefja svo mikið fyrir þeim að þau voru bara hann að föst allt kvöldið. En ég held nú samt ekki, en þetta góða punktur hér, ég skil hvað þetta er. En við skulum reyna að búa til eitthvað smá rifrildi á milli ykkar, því ég veit að þau eru ekki alveg sömu skoðun. Þú varst að fjalla það í grein í síðustu viku að það væri skynsamlegt að koma á þessu símabanni. Af hverju það skynsamlegt? Sko það eru nokkri þættir í mínum huga og nú hef ég tekið þátt í vinnu bæði með einstökum skólum og líka sveitafjölugum. Það er enda að leggja til að við þurfum að nálgast þetta sem samtal og ég legg alltaf til að við séum með fræðslu fyrir kennara, foreldra og nemendur. Það sé síðan skapi grunna einhverju samtali og það sé notað til þess að vinna með þann ramma sem er skapaður. Svo er þetta símabann, þarf það að vera algjört þar sem við komum ekki með síma inn fyrir skólans dyr, getum við kallað þetta símasátt, símafrí, getum við verið með símahólf sem nemendur geta látið síman í, að því sveitafélög eru misstór og skólar eru misstórir. Stundum er þetta notaði mitt sem hjálpatæki þegar á að gefa lyf eða stækkunargler eða þýðingatól. Svo eru samt spjaldtölur í skólunum og mér finnst svolítið sterkupunktur í þessu af því ég hef nú líka unnið með tæknina og var með fræðslu til dæmis með samfélagslögreglunni þar sem að síminn var notaður í verkefni og það sem við sáum strax þar er að það voru ekki öll börn sem sátu við sama borð þar. Þau voru með misgóða síma með sér, sum áttu ekki síma, sum áttu taka síma, sum áttu gamla úrelda síma sem pabbi þurfti að losa við og hafa það afsökun til að kaupa sér nýjan. Þannig að það gátt ekki öll börn tekið þátt í þeim verkefni sem við lögðum fyrir þau þegar að síminn var notaður. Þannig að þýleitunum til er þetta líka öðruvísi tæki heldur en spjaldtölva og líka öðruvísi að þýleitunum til að spjaldtölva í eigu skólans, þar er mikið betri yfirsýn yfir það efni sem er í tækinu. Þannig að það er ákveð munur á síma og spjaldtölu þegar kemur að því, en svo er þetta bæði mjög öflugt tæki sem er ofta að nýta ásamt sama hátt. Þannig ég sé ekki alveg þörfina fyrir síman þegar sem að spjaldtölvan getur komið inn í staðinn. Nei. Og þú fjallar aðeins það að það sé óæskilegt efni sem að fylgir aðgengi að símunum. Það sé eitt af því sem að þú viljir koma út úr skólatímanum að minnsta kosti. Samhliða þessari umræðu finnst mér nefnilega mikilvægt að því að við höfum verið að sjá samfélagsmiðla og önnur upp. Þau leggja oft leikreglurnar. Við ítum á samþykkja takkan og samþykjum skilmála að vita hvað stendur í þeim. Við samþykjum það að samfélagsmiðlar aldursmeti sitt efni sem fyrir 13 ára börn. Af því það má ekki safna persónuupplýsingum með börnum til 13 ára. Við erum ekki að horfa á aðgengi að skaðlegu efni, áreiti, áreitni. Ef við værum raunverulega aldursmeta efni eins og á samfélagsmiðlum, þá værum við oft að færa aldurstakmarkið ofar á marga þeirra. Þess vegna finnst mér líka alveg eðlilegt því ef við raunverulega skoðum innihaldið að þá er það ekki þannig að ég verið fullorðin 13 ára og úlingastíð sé ekki þarna með efni sem er ekki við hæfi þeirra aldurs. Þannig að við eigum alltaf að skoða innihaldið. Það er betra aðgengi í gegnum tæki einkaðu að þessum samfélagsmiðlum, að þessu áreitu áreitni sem er betur hægt að stýra með spjaldtölu eigu skólans. Já, en nú liggur fyrir að við höfum tilraun sem hefur verið gerð síðan í fyrra haust, er það ekki, norður á Akureyri. Voru ekki allir, sættust ekki allir grunnskólar bæjarins á það í fyrra haust að koma á einhverju sem við getum kallað símabann? Jú, eða svona símasátt. Það var skilið eftir ákveði sigurum, það var það föstudagarnir skildir eftir, svona kannski ákveðin nammi dagar. Upplifunin hefur samt verið í mörgum skólum að mörg börn hafa samt ákveði að koma heldur ekki með síman á föstudögum, svona þegar komin ákveðin reynsla á þetta. En við nálgumst það einmitt á þennan hátt, að fara inn í alla skóla með fræðslur, fá nemendur og foreldra að borðinu, það var lögð fyrir könnun, bæði fyrir og eftir, til þess að reyna að skapa einhverja sátt. Ertu með einhverja niðurstöður úr könnunum sem hafa verið gerðar með ánægju eða árangur? Ég er ekki með tölunar alveg í kollinum hérna núna, en það var þannig og það er alltaf stór hluti sem er alveg til í að sé settur einhver rammi og líka meðal barnar og ungmennana. Þeim finnst samt ekkert endilega rétt að taka allt í burtu og áhyggjurnar hjá þeim voru margar til dæmis
hvernig ég veit í hvaða tíma ég á að fara, hvernig ég veit hver klukkan í mínum huga það auðvitað góða spurningar en við getum leyst það samt með, kannski þarf að kaupa fleiri klukkur á gangana, kannski þarf ég að vera með stundatöflun á öðru formi, kannski þarf eitthvað að vera í frímínútum fyrir mig að gera ef þú tekur alltaf afþreyingu heimsins úr höndunum á mér, til borðtennisborð eða spila eða skákborð. Það virðist nefnilega að vera að gegnum árið, þessi tilraun á Akureyri er kannski svo viðamesta hingað til sem við höfum reynslu á Íslandi en skólar og sveitarfélög hafa verið að prófa þetta árum saman og ég hef einmitt tekið eftir því að það er alltaf keypt borðtennisborð leið og er sett símabann eða símafrí eða hvað við viljum kalla það og ég veldi að fyrir mér, akkur var ekki hægt að kaupa borðtennisborð fyrir en á að búa bannakrökkunum að gera það sem þið vildu gera og ég get sagt ykkur, ég hef nú alltaf gagnrýnt fólk sem er með svona reynslusögur af sjálfum sér en ég verð samt að því við erum að tala um borðtennisborð að segja ykkur að skóli sona míns tók ákvörðun síðustu áramót að setja símabann og ég er búin að vera foreldri í þessu skóla núna í 4,5 ár og í fyrsta skipti, það var ekki liðin febrúar, þá kom í fyrsta skipti sem sagt í föstudagspósti frá kennara að það hefur verið ákveðið að taka heilan bekkjarfund í að ræða samskipti í kringum borðtennisborðið og þetta hafði aldrei þurft meðan að krakkarnir máttu taka síman upp og kíkja á samfélagsmiðla eða horfa á YouTube-vídeó eða fara í Candy Crush eða hvað við viljum kalla það í þessar 20-50 mínútur á dag sem að þau eru ekki undir verkstjórn kennara. Þetta mjög áhugavert. Já og ég vil benda á eitt annað líka í sambandi við þennan við frítíman. Því ég er algjörlega samar á skóla með það þegar nemendur eru að vinna námsverkefni í skólanum þá er miklu betra að þau noti tæki í eigu skólans eða sveitarfélagsins og vonandi bara komast við sem fyrst á þann stað að öll börn í grunnskólakerfinu á Íslandi hafi aðgang að tæki til eigin nota. Við þurfum að drífa okkur þangað. En svo eru krakkarnir hluta skóladagsins í frí, í pásu, í fríminútum, þar sem að þau eru í alls konar samskiptum og stundum verða þau samskipti ekki falleg. Stundum snúast þau upp í að einhverju tekin fyrir. Það getur verið einelti, það getur verið alls konar ljót samskipti sem eiga sér stað í öllum skólum. Þetta gerist í öllum skólum. Sími getur verið bara mjög einföld og effektív leið til að koma sér úr augsýn þeirra sem ætla að fara að vera með svoleiðis leiðindi við þig. Það getur líka verið mjög, af því þú komst nú inn á skóli að þetta er þýðingatæki. Nú erum við með sívaxandi fjölda nemenda í íslenska skólakerfinu sem hefur ekki íslensku á móðurmáli. Við höfum talað nauðsyn þess að þau upplifi sig sem velkomin í skólakerfinu, að þeim líður vel og þau tengist líka þeim börnum sem fyrir eru. Ætlum við að taka af þeim tækin sem þau gætu nota til þess að gera sér skiljanleg við íslensku krakkana og tengjast þeim. Og ef við gerum það, eru þau þá ekki bara að fara að stofna gengi eins og við höfum verið að sjá því miður fréttir af í fjölmiðlum. Þannig við þurfum að hugsa út í ansi marga hluti þegar við veltum þessi fyrir okkur og hvort að það er svona skóin kreppir mest að í íslenska skólakerfinu varðandi hvernig nemendur stytta sér stundir í sínum frítíma. Ég hef ofboðslega miklar efasemdir. Já, ég tengi svolítið við þetta. Ef ég var í barnforeldra minna, þau voru að flytja til Asíu, ég myndi ekki skilja eitt einasta orð, ég væri í skólanum með síma minn. Ég hefði líka bara smá skjól svona í fríminútunum að því að skilja eitthvað í símanum minn. Það gæti verið gott. En við held ég ekki í þessar umræði fest okkur í svona einhver sér úrræði sem eru og þess vegna líka þegar við tölum algjört símabann eru við ekki að skilja eftir svigrúm fyrir það að mæta mismunandi þörfum því það eru margar og mismunandi að mismunandi forsendum og ég hef nú alveg svona mín upplifun allavega svo að svona úr samtali við börnin að ef ég röksti það af hverju einhver má nota tæki það til þess að nota í þessum tilgangi að þá sé svigrúm fyrir það. Þar
sem að mitt spjaldtölvan eða tæki eigu skólans getur ekki leyst það tæki að hólmi. En ef við ætlum að því við erum að tala almennt, þá getur þetta tekið einhver svona sérstök dæmi út fyrir sviga. Við skulum ekki festast í þeim, en mér finnst það mikilvægt að við séum ekki að einfalda dæmi of mikið með því að tala um símabann. En ef við víkjum aftur norður, hvað segja kollegar þínir kennararnir? Vitum við hvað þeir segja? Finnst þeim betri einbytting í kennslustundinni? Veit einhver það? Það er engin, ég á nú marga vini í skólakerfinu fyrir norðan, ég á skólastjóra á Dalvík eitt vetur sjálfur, sko. Ég hef, og það svo sem hefur enga þýðingu að ég segi þetta, það hefur engin lýst ánægju sinni við mig á þessu. En það kannski fær enginn að gera það. Mín reynda kannski aðeins önnur sko, og við höfum verið að reynda að gera og ég vunni lengi með Akureyrarbæ, við erum Akureyringur sjálfur, að við reyndum að festa inn til dæmis bara alltaf að 7. bekkur fái fræðslu netöryggi bara eins og umferðarfræðslu. Mjög mikilvægt. Og þannig að ég fekk tækifæri til þess að heimsækja aftur Akureyri og fara yfir það, heimsækja skólana, talaði þar við kennara og þar fann ég fyrir mikill ánægju. En auðvitað ég hérna bara að lýsa því hvernig tala við mig og við skulum hafa það alveg á hreinu. Ég skeri samt líka til að gefa okkur smá innsýn inn í netufræðaskólanum sem fræðslan sem ég fer með út allt. Þá ég með svona óformlega könnun meðal nemenda í lokin. Finnst þér í lagi að vera með reglur með síma í skólanum og þá tek ég sérstaklega fram. Ég ekki að tala um bann, ég að tala um reglur og ramma. Og það yfirleitt svona í kringum 60-70% sem taka undir þá fullyrðingu. Og yfirleitt það þá nemendur í 7. bekk. Já, það svona nemendur í 7. bekk í skólanum það sem að má vera með en ólíkastigi, þau vil ekki alveg viðurkenna fyrir mér að því að þeim finnst þetta á eins og sé að viðurkenna það megi taka þetta með ólíkastigi. Þú skalt ekki taka með síman, ekki frekar en þú ætlar ekki að taka með tyggjóið, sko. Það eru aðeins færri sem að segja að þeim finnst í lagi að vera með reglur í síma heima á sér. Það svona 50-60%. Það eru 98% sem segja að þeim finnst reglur í síma í líkagildum foreldra og fullorðna. Það líka áhugavert og eitthvað sem við ættum að taka til okkar. En svo erum við alltaf að tala um skólan. En svo heyri ég bæði frá foreldrum og börnum, en ég þurfti svolítið að fara þarna, fá mig síma og fara inn á samfélagsmiðla út af því að ég þurfti að fylgjast með því sem að gerast í félagsmiðstöðinni eða hjá íþróttafélaginu. Þau eru ekki inn í samtalinu okkar, við erum alltaf að tala um skólan. Svo eru vandamálin sem vera til staðar heima, við erum oft kölluð til þegar að samskiptavandinn og samfélagsmiðli sem fylgir mann í skólan og skólinn á svo taka á því þar. Þannig að við erum ekki, að þetta verkefni sem ekki bara sem snýst um börn og ungmenni, þetta snýst um fullorðið fólk líka og þetta snýst um fleiri stað en skólan. Já, ég hef líka rekið mig á það að því ég svo heppinn að ég á ung börn en þótt ég sé nú orðin svona gamall og hef átt börn í bara marga áratugi og á heimilinu og ég finn það núna að börnin, þessi yngstu sem ég á, það eru svona 2-3 ár síðan maður fann að þau sjálf voru ósátt við of mikla notkun þeirra eigin í þessum tækjum og jafnvel vina í kring og það svona eitthvað sem að maður líka hugsar í þessari umræðu að hve miklu leyti þetta svona samstarfsverkefni nemendanna og skólana. Já, það á auðvitað að vera samstarfsverkefni nemendanna og skólana. Við höfum nú mikla reynslu á því í öllum þáttum skólastarfs þegar þetta setja reglur og ramma og þá skiptir það miklu máli að nemendurnir fá að hafa einhverja aðkomu að því. Þeir eigi eitthvað eignarhald í þessum reglum sjálf, þá eru þeir líklegir til þess að fara eftir þeim. Þess vegna reynum við nú að setja reglur á lýðræðislegan hátt í skólastarfi og gefa nemendum rödd þegar við gerum það. En kannast ekki við? Þess vegna hef ég svo miklar efasemdir að ráðherra ætli að koma hérna inn eins og hvítur stormsveipur með einu pennastrengi og leysa allan heimsins vanda með einu banni. Já, ég er mjög miklar efasemdir að það muni ganga. Getur hún það þannig að það sé bara, þú veist, getur hún það nema með lagasetningu eða hvernig á hún að fara? Já, ég get nú allavega sagt frá því að í Reykjavíkurborg, þar sem ég starfa, þá erum við núna frá upphafi þessa kjörtímabils búin að vera með formann skóla- og frístundaráðs úr Framsóknarflokknum sem að var svolítið með hugtækið símabann á heilanum. Nú reyndar eftir að meirihlutinn sprakk þá hún ekki lengur við störf.
En hún eyddi, og ég get eiginlega nánast sagt að þetta var svona það helsta sem heyrðist í henni allt kjörtímabilið varðandi skólumál. Hún vildi setja miðlægt símabann í öllum grunnskólum Reykjavíkurborgar. Já. Og þá var nú bent á það í okkar hópi skólastjórana að grunnskólalög eru mjög skýr með það að skólastjóri ber ábyrgð á því að setja skólareglur í sínum skóla. Það ekki neins annars að taka það hlutverk á honum, hvað þá ef við erum að tala um einn afmarkaðan hluta skólastarfs, ætlar að þurfa líka að fara að setja reglur hvernig við skiptum aðgangi að gervigrasvellunum á milli bekkja. Ég sé þetta ekki alveg fyrir mér sko að þetta hreinlega gangi upp hjá ráðherra og ég kalli eftir því að hún segja okkur líka hvað á hún við með því að hún ætla að setja bann við öllum skólum. Hún að tala um að nemandi sem eins og Skúli komin á þarf að fá upplýsingar ballettæfinguna sína eða fótboltæfinguna í gegnum sportefler, kannski að taka strætó á æfingu. Á þeirra að tala um að þessi nemandi þurfi að labba heim til sín eftir skóla og sækja símann sinn til þess að geta notað hann í þessum tilgangi þegar hún segir síðan sjálf aðspurð, þetta það ekki símannir sem eru vandamáli, heldur bara samfélagsmiðlarnir. Getum við þá ekki tekið höndum saman að reyna að setja einhverja skýrari reglur aðgengi nemenda að samfélagsmiðlum, leyftum að nota símana á alls konar hátt sem mjög gagnlegt fyrir þau og þá náttúrulega fyrst og fremst kemur til kasta foreldra. Því það eru foreldrarnir upp til hópa sem að gefa börnunum sínum annarkvort leyfa þeim hreint út sagt að fá sér aðgang að samfélagsmiðla forritum eða þá með einhvers konar afskiptasemi hafa enga aðkoma að því að krakkarnir gera þetta á þess að spyrja foreldra sína. Ef við getum tekið höndum saman með það að nemendur fari ekki inn á samfélagsmiðla fyrsta leið 13 ára gömul, þá held ég að stór hluti þess að vandamál sem að mikið talað myndi nú kannski vera úr sögunni. Svo kannski líka, að því nú ég bæði gamall knattspyrnuþjálfari og félagsmiðstöðarstarfsmaður og hef nýtt þá samfélagsmiðla sem boðleiðir fyrir samskiptið þar áður en ég byrjaði í starfinu sem ég í dag og ég myndi nú kannski fara aðra leiðir í dag. En við erum líka stundum kannski svolítið að horfa á erum við að gleyma því að kannski þurfum við aðra leiðir. Þetta oft óbúslega þægilegt, þetta einfalt, en erum við þá kannski ómeðvitað að setja pressu á þá líka börn alveg undir 13 ára að ég verði að eiga snjallsíma á aðgengi að samfélagsmiðli til þess að fá að vera með í þessu upplýsingaflæði. Ég held mættum alveg horfa á þetta frá þeim vinkli líka. En svo held ég, kannski ef við ætlum að reyna að vera kannski aðeins jákvæðari gagnvart því hvað gæti mögulega verið að reyna að gerast þarna. Og það kannski það að þetta eru þetta þegar við erum að reyna að setja einhverja reglur að það náttúrulega langt best ef það eitthvað samræmi í þeim. Að ef einn skóli tekur mjög hart á því og annar lítið á því og þá verður annar skóli meira heillandi heldur hinn, mér langar að skipta skóla því að þarna má ég vera með eitthvað tækið að gera eitthvað. Að þegar þetta ekki samræmt og það bæði samræming milli heimila eða skólana. Þannig að kannski eins og þessi útfærsla þá að reyna að samræma reglurnar einhvern veginn. Auðvitað þætti mér samt persónulega réttar að gera út frá forsendunum skólana eða sveitafélagana sjálfra eins og var gert í Akureyrarbæ þar sem Akureyrarbær hefur frumkvæði af þessu verkefni og leita sér aðstoðar og svo reynum við að koma inn þar og við erum ekki sérstaklega að taka afstöðu hvernig útfærslan heldur bara hvernig gætu við unnið með þessi mál. Skólar eru mislangt komnir á veg, sumir eru búin að vinna þetta lengi, sumir minna og þegar kemur ein lína á alla það verður erfitt fyrir alla að fara inn í sama mótið. Þetta sem að komið hefur fram með vald skólastjórana að þekkir þú það hvort þessi punktur sem að hér kemur fram að í rauninni sé erfitt að setja einhver lög starf inn í skólunum. Þekkir þið það hjá þínu embætti hvort þetta rétt sem að hér eru komið fram að það sé ekkert sem að næra utan þetta. Nú ekki lögfræðimenntaður en ég hugsa að þetta sé nú bara rétt. Ég ætla ekki að draga þetta í efa. Vald skólastjóra eru þetta til þess að setja reglur og bera ábyrgð á skólanum og það er rétt en það líka vont þegar við ætlum að reyna að taka eitthvað pennastrikk og erum ekki með skólastjórana með okkur í liði. Þá hef ég ekkert sérstaklega mikla trú á framkvæmdinni. Við ættum að byrja frá hinum endanum, hvernig fáum við samfélagið og ég hugsa það, ef við erum farin að ræða við erum búin að ræða einhver aðgengismál og það getur verið aðgengi að tækjum, þetta getur verið aðgengi að áfengi, þetta getur verið aðgengi að alls konar hlutum
Á meðan erum við ekki búin að tryggja aðgengi að forvarnarfræðslu, aðgengi að úrræðum og það sem að ég vinn í minni fræðslu, ég vinn mikið sjálfboðastarf. Ég gef mína fræðslu sem ég að koma með til skólana í dag. Hún var tímabundin átaksverkefni, við erum með sjálfboðaliða sem eru líka að manna vaktir hjá hjálparsímanum. Ábendingarlínan liggur niðri. Það skorti fjármagn. Af hverju erum við ekki að tryggja forvarnir, fræðslu og úrræði en erum komin í það að ræða aðgengismál. Þetta verður að fá að vera saman. En hver munurinn á Íslandi og sumum löndum öðrum? Ég á alltaf vini í Ástralíu. Það eru nokkur ár síðan þau sögðu mér frá því sem að ég held við getum bara að kalla símabann og töluðu það hvað þeim finnst skrítið að koma hingað til Íslands og sjá alla óráðsíuna og allar öfgarnar í þessari notkun og svona einbeitingarskortur sem oft talað okkur sem svona ADHD þjóð í bæði grín og alvöru en og svo að líka talað og við séum svona villta vestrið, við viljum helst ekki koma löggjöf yfir alls konar hluti, til dæmis fjölmiðlun á Íslandi er mjög lausgirt miðað við reglur sem eru í nágrannalöndunum, það er mjög bara lélegt lag umhverju fjölmiðla hér, lausbeislað með það sem þekkist við annar staðar. Og það getur vel verið að þetta sem við erum að ræða sé einhver angi af einhverju menningu, að Íslendingar hata reglur, formfasta reglur utan eitthvað. En hvað skýrir þá það að önnur lönd hafa farið þessa leið með ágætum árangur að þér virðist og svo ég vitni aftur til vina minna í Ástralíu, þau segja að þetta sé bara no-brainer að skólastarf sé bara miklu betra með símabanni en ella. Já, menningarmunur milli þjóða getur náttúrulega verið gríðarlega mikill þó þetta séu bara Ástralíu sem að svona teljast kannski til þessara vestrænu engilsaxnesku menningar sem að við stöndum mjög nálægt Ég fæ reglulega og hef fengið í gegnum árin gesti frá útlöndum sem að koma hingað og að kynna sér íslenska skólakerfið og það skiptir engu máli frá hvaða löndum fólk að koma. Kerfin eru gríðarlega ólík. Við erum ekki með skólabúninga eins og Bretar eru allstaðar með nánast. Við erum ekki með aðskilnað í kjölfar samræmdra prófa við 12 ára aldur eins og hollendingar. Þannig að það er óbærslega ólíku saman að jafna og þetta getur alveg verið að það sé rétt hjá þér einhverju leiti að við Íslendingar séum svona dálítið wild, samt þannig að snýfti með skansi fyrir númi sem að vitni tóma heitin. Það sé eitthvað í okkar kúltúr sem gerir að verkum að okkur hugnist ekki að fara inn í umhverfið það sem eru svona gríðarlega stífar og mikla reglur. Það getur vel verið. Það hefur bæði kost og galla og eitt af því sem hefur til dæmis gjarnan komið í ljós þegar að verða að gera mælingar á skólakerfum ólíkra landa nú að hér hjá okkur tekst okkur yfirleitt að láta nemendum líða nokkuð vel í skólunum og þau eru kannski stundum ekki að skora óbærslega hátt á stöðluðum leskynnings eða stærðfræði, náttúrufræðiprófum eins og PISA en í þeim sömu mælingum kemur í ljós að þau hafa trú á sjálfum sér, standa með sjálfum sér og líður vel og eru örugg í sínum samskiptum, öruggari samanborið við margar aðrar þjóðir. Þannig að það eru þarna kostir og gallar og einmitt þess vegna held ég að það verði ofboðslega flókið að framfylgja því að í kjölfar útgáfu reglugerðar eða frumvarps frá ráðherra að þá skyndilega eigi skólanir á Íslandi að vera staðir þar sem að börnin skilja tækin sín alltaf eftir heima eða hvernig sem á að útfæra það. Ég hef ekki trú á því að allir íslenskir skólar hafi burði til að setja upp einhvers konar svona gegnumlýsingar búnað við inngangin eða kennarar ætla að standa í líkamsleit á börnum. Já, ég held að þetta þurfi nú kannski ekki að vera þar og við hluti af þessu verður þá að fara yfir ákveðna umgengni og þetta er alltaf smá átak fyrst sinn og ég verði náttúrulega líka að skilja af hverju verið að gera þetta. Þetta sé ekki að koma frá illum hug og við megum ekki gera kennara einhverjum lögreglum þjónum á göngunum sem að taka eða fara gegnumlýsa. Þetta þarf auðvitað ekki að vera fullkomið og verður aldrei fullkomið. Þau mun alltaf leita einhverja leiða til þess að fara fram hjá reglum og það gerði ég líka sem nemandi í skóla að maður var að fara fram hjá reglunum. En það þýðir ekki að almennt séð getum við ekki sett einhvern ramma. Þannig að
Jú, þetta átak fyrst og maður hefur fundið það í þessum sveitafélögum sem hafa verið að gera þetta eða einstöku skólum en svo að finna einhvern rytma sem að gengur upp og það er kannski líka það, þetta bæði kennslustundin og það nú eiginlega ekki þannig að maður sjá síma mikið í kennslustundum en það þetta tíminn á milli líka sem eru fríminúturnar það eru þau að tala saman og í samskiptum það hægt að nota síman í það en það þarf ekki að eiga síman í það og það kannski líka það sem að maður hefur smá áhyggjur af og í mínum heimsóknum þegar það þögn á göngunum. Mér finnst hún alltaf svolítið sorgleg, persónulega. Af því þá erum við að sitja í símunum og erum ekki að tala saman. Einhver að tala saman í símanum, vissulega, en það ekki heilt yfir þannig. Þannig að það kannski, og ég hef heyrt það frá sumum skólum sem ég hef tekið þátt í þessari vinnu með, að það var allt í einu smá háaði fríminútum. Mér finnst það aðeins skári, þá erum við að leika okkur saman en svo má auðvitað líka segja, já en við þólum ekki að háa það og þá þurfum við að finna næðisrými að sjálfsögðu. Við þurfum auðvitað að útfæra þetta og þegar við erum búin að finna einn ramma, einhver eina reglur, það þýðir ekki að þá séum við búin að leysa vandan. Við þurfum að vera að endurskoða þetta, aðlaga þetta, kannski fóru á langt hérna, kannski þurfum við aðeins að breyta til hérna. Við þurfum að finna eitthvað mót sem að virkar fyrir okkar skólastarf sem þetta samfélag. Bara eins og ég sagði áðan, sko. Lefa búið að setja símabannið, þá þarf að setjast niður og halda heilan fund með bekknum samskipti í kringum borðtennisborðið. Vandinn kemur þá bara fram einhver staðar annar staðar. Ég verða að ítreka það, ég alls ekki að tala gegn því að það séu reglur. Hver og einn skóli á að vera með reglur það hvernig nemendur haga sér í skólanum hvort sem þeir eru með síma í höndunum þegar þeir eru að haga sér þannig eða ekki. Það algjörlega hreina línur. Við eigum hins vegar að treysta hverjum einum skóla til þess að finna út úr því og svo kallaði henni bara eftir því að því að varst nú aðeins að fiska eftir því hvernig þetta hefði gengið fyrir norðan. Þetta er eins og hálfsarskammalt verkefni þar. Hvar sá íslenski skóli sem að setti símabann fyrir 8 árum og ennþá með það viljiði? Var það gert? Skólar hafa nefnilega verið að gera þetta undanfarin ár og þessi tilraun á Akureyri alls ekkit svo fyrsta sem hefur verið gerð á Íslandi. Ég meina, mér dettur bara í hug vinur okkar fyrir aðstoðarskólastjóri Réttarholtsskóla sem nú komin inn á þing. Í Réttarholtsskóla settu þau símabann fyrir, held ég, 4 eða 5 árum. Jón Pétur Simsen. Það var gefist upp á því. Og hver skólinn á fætur öðrum og hvert skólasamfélagi, hvert sveitafélagi á fætur öðru prófar þetta og reglan virðist eins og að vera svo og það er kannski þetta jafnvægi sem að skúli er að tala að við þurfum að finna. Að eftir að það búið að setja þessa reglu og það búið að koma og gera fréttina, því þetta eru svo vinsalega fréttir alltaf, taka viðtal við skólastjórann og hann segja þetta gengur miklu betur, krakkarnir eru miklu meira að tala saman, miklu meira að læti við borðtennisborðið, þetta er miklu meira eins og við viljum hafa það. Svo smá saman líður tíminn, smá saman fara reglurnar að slæta til, krakkarnir fara að finna sér leiðir, þau fara að stelast inn á klósett til þess að komast í síman. Þau fara, fá að fara í klósett út tíma og koma ekki aftur. Það fara að verða til alls konar svona tilvik sem að gera verkum að ástandið eftir bann orðið verra en það var fyrir bann og þetta er það sem við þurfum að forðast. Mér langar að skjóta þið inn í að ef marka má, og það er alltaf að marka raddir almennings. Við hefum ekki alltaf að vera að tala niður kommentakerfin við veffréttir sem eru gerðar á Íslandi. Í öllu falli þá fær fólk kannski útrás fyrir reiði sína, þannig að þá er komið eitthvað point en mér finnst oft tala svona með of neikvæðum hætti raddir almennings í þessum kommentakerfum. En svo ég víki semst aftur að því hvernig ég hóf tal mitt hér í inngangnum, þá sýndist mér að og ég held að ég geti bara fullyrt það, ég held að sé sá misskilningur þarna úti. Ásta Lóa, hún er búin að ákveða að það verður símabann í haust og þeir eru fleiri sem eru rosalega ánægðir með það og sérstaklega eftir því sem kannski aldur okkar verður meiri. Við bara höldum að það sé að gerast en það sem hefur komið fram hér í spjallinu við ykkur er að það er ekkert endilega víst að það geti gerst. Þú efast lagalegt forræði. Þú hefur verið að vinna með ráðuneytinu, er það ekki að einhverju leyti í undirbúningi reglugerðar setningar eða lagasetningar? Jú, vinnuhópur samræmdar símareglur í skólum landsins og það er vinnuhópur sem var til og einstaklingar kallaði það inn og var að vinna það bara með annari vinnu.
Spurning minn til þín þá núna er eftirfarandi, bara tómt mál að tala það, ofmælt að það sé að koma eitthvað símabann í grunnskólum í haust eins og hefur svolítið verið í umræðin og margir haldað sé á leiðin. Bara ef við byggjum eins og þeirri vinnu sem var þar sem voru alls konar sérfræðingur og alls konar áttum að þá var nú frekar kannski hugsuð svo leið að leggja fram einhverja 3 leiðir sem væri svona mælst til sem svona ákveð hjálpatæki til skóla í staðin fyrir að það sé bara einhver ein ákvörðun sem allir eiga að fylgja. Þannig að ég hefði haldið að svo væri niðurstaða þess hóp sko. Ég myndi samt segja umræða breytist líka og vitund með því þó eitthvað hafi reynt fyrir 8 árum það staður og stund fyrir allt. Þegar ég byrjaði 2021 þá mætti enginn á foreldrafrestur hjá mér. Þetta var ekki mál sem við tókum til. Það var enginn að tala um aldurstakmark á samfélagsmiðlum. Þetta breytist. Vitundin önnur núna en þá eigum við líka svolítið til í að fara alveg í hina áttina sem svolítið þess að við sjáum gerast í Danmörku. Þannig að við skulum kannski reyna líka og ég held að skýrðu betur það fyrir mér. Hvað að gerast? Svona, við vinnum í alls konar norrænu samstarfi og líka bara Evrópsamstarfi það sem ég vinn að þar var kannski lítill rammi í Danmörku þá sérfræðingur voru að benda á að það þyrfti meiri og betri ramma og svo allt í einu farið svo umræða alveg út í það bara við viljum að banna þetta en það var kannski ekki alveg markmiðið með umræðunni þar þannig að þá ertu kannski að tósa þetta aðeins til baka þannig að ég hef alltaf áhyggjur af því þegar við ætlum að fara annarkvort þessa leið og það kemur kannski líka upp á spjallinu okkar hér að við kannski lögðum á staði þetta haldandi það að við varum mjög ósammála og ég hef áðurlent í því gagnvart öðrum einstaklingum í umræðinni að ég sé algjörlega á hinum endanum þegar við erum að ræða þetta út frá rökum okkar reynslu, við erum mismunandi aldrei búin að vera mislengi í þessu ég held að við séum að komast að því að við erum staddir á mjög svipuðum stað sem er leiðilegt til það að það er betra sjónvarp eða verið alveg brjálaðslega við getum alveg farið í smá fætingu með einhverju ég myndi hafa ná þess að beita mjög lúalegum fulltabrönd ég held við erum að fara að tveira en ég leysum þetta ekki með ofbeldi en mér finnst þetta gríðarlega áhugaverður punktur sem að Skúli kemur þarna inn á með umræðan í Danmörku hvernig hún skyndilega var dálítið öfgakennd og það var ákveðið að fara mjög langt og akkurat þegar það gerist og þegar maður hefur sagt nú var skynsamlegt fyrir Dani aðeins að hugsa máli betur ná þessum balans og þegar Danir eru konið með sína umræða hann út í skurð þá ætlum við Íslendingar að segja hei, gerum eins og þeir og það er ekki skynsamlegt og hérna að þú talaði varst að vísa í upphaf þáttarins áðan nafni þetta er alltaf svo ofboðslega vinsælt fjölmiðlaefni og þetta orð símabann það bara býr til smelli töfraorð þegar fjölmiðil sem að lifir á auglýsingasölu það er rosa fínt að geta búið til frétt þetta og fengi rosa smelli og því miður þá held ég við eigum líka að horfast í augu það það einkennir íslenska stjórnmálamenn mjög oft að þeir hugsa ekki langt fram í tíman þeir hugsa í skammtíma vinsældum þeir hugsa í kjörtímabilum og ekkert mikið lengra en það og því miður þá held ég að hvað sem að mennta- og barnamálaráðherra gerir og hver sem niðurstaða þessu máli verður já, kannski ekki að segja því miður en samt fullt af þessu fólki sem var svona orðkvast í kommentakerfunum hérna við fréttin ykkar það mun vera ofboðslega ánægt með þetta framtakennar án þess kannski að það hafi komið frá þennum stað en að skaffa sér skammtíma vinsældir, ég veit ekki. Ég líka burt sér frá því hver niðurstaðan verður í þessu öllu saman að ég held að það sem við verðum að fara að horfa í er hvernig ætlum við líka bara að styðja við skólan í að vinna með þessi tæki. Í mínum huga er þetta bara nútíma lífsleikni sem við erum með hérna í höndunum þegar við erum að tala um félagslegt netöryggi, læsi á mismunandi miðla og upplýsingaveitur. Hvar er fræðslan að því mörgum skólum eru til frábæri kennarar sem geta unnið með þetta. Það eru til fræðsluteymi hjá sumum sveitarfélögum, en það er ekki alls staðar. Hvernig ætlum við að tryggja að við séum með nægilega góða fræðslu? Því notkun og fræðsla er ekki það sama. Þannig að eiginlega alveg sama hvaða leið verður farin. Við verðum að leggja áherslu á þetta atriði. Já, og ástæða þess að ég dró þarna einkalíf fjölskyldunar inn í sviðsljósið sem er kannski umdeilanlegt. En ástæða þess að ég er að nefna breytt viðhorf barnanna á heimilinu mínu er svo að mér sýnist að stundum þarf
ekki bara svona miðlægar mjög stórar ákvarðanir utan frá stundum einmitt með tíma breytast viðhorf notendana sjálfra, barnana sjálfra. Já. Þessir krakkar voru kannski ekki að hafa neitt mjög miklar áhyggjur af þeirra eigin netnotkun eða samfélagsmiðlanótkun fyrir 2-3 árum, en núna eins og það sé einhver svona vitund og ég hef heyrt þetta hjá miklu fleiri krökkum, miklu fleiri foreldrum, að það eru alltaf fleiri og fleiri börn sem setja sjálf spurningamarki við sína eigin símanotkun. Og veistu af hverju það er? Það vegna að það fengi fræðslunni á hann sko. Ég held að það er sama. Við þurfum líka að efla fræðslu til foreldra. Mér finnst foreldra alveg, þau veit ekki hvernig þau að vinna með þessi tæki sem er skiljanlegt, þetta er flókið. Við fáum hérna tæki í hendurnar sem eru ætluð fyrir fullorðna einstaklinga, við réttum þeim ungum börnum og kunnum ekki setja reglur, við kunnum ekki setja veggina, vefsíðurnar, við kunnum ekki að tryggja tækið eins og að setja hjálm á barn sem er að fara út að hjóla. Ég held að í huga margra, ef við myndum setja miðlægt bann á símöllum skólum, flott að búa að lesa þetta. Það er ekki þannig. Við þurfum að horfa á þetta líka. Hvernig ætlum við að styðja foreldrana? Hvernig ætlum við að færa þetta heim með okkur líka? Við megum ekki horfa á þetta sem einu lausnina sem foreldrar heima hjá okkur. Og nú er ég að tala út frá foreldrum. Að við sem foreldrar þurfum að halda áfram þessari vinnu. Og ég held að áherslan þurfa að vera miklu meira á það líka. Því að mín upplifun er þetta svo að skólarnir hafa verið að vinna með þetta. Við skilji kannski stundum íþróttafélagið, stundum félagsmiðstöðin út undan og foreldrana að miklu leyti út undan. Ég nefnilega skynjaði mitt svona pínu samviskupið til þér nafni, gagvart hérna þínu börnum og hvernig þú fannst einhvern veginn tækið vera að soga hérna lífsviljan úr þeim sko. Já, við verðum að passa okkur á að falla ekki í akkurat þessa gryfju að það sé hægt að leysa málum með því að Ásthildur Lóa með einu pennastriki bannar alla snjallsímanotkun í skólum. Og þá hugsi foreldra landsins, heyrðu, þá get ég slakað á. Það er allt í lagi þó að krakkin minn setjist fyrir fram að skjáin 3:00 þegar hún kemur heim úr skólanum og sé fyrir fram að skjáin fram yfir miðnætti. Það er ekkert svo slæmt að því að það er að minnst búið að banna þetta í skólan. Við megum það náttúrulega ekki. Það er bara hættulegt. En það sem ég fagna og ég vona það að Ásthildur Lóa sé til í að taka þetta samtal með okkur lengra. Hún sé til í að fara í þessa vinnu með okkur og skoða þetta út frá þessum mörgu vinglum, ekki kannski bara út frá þessari einu lausn. Og það, við skulum kannski bara horfa á það jákvæða að það er einhver vilji til þess að fara að vinna með þetta og jafnvel þá styðja við skólana og köllum það bara eftir auknum forvörnum, fræðslum, stuðningi við skóla að við horfum á þetta heildstætt og að við horfum á þetta með fleiri aðilagi í huga og ég held ég ættum bara að vinna með það og vinna með ráðherra í að reyna að kannski þetta ekki lausnin en að vinna með þetta málefni einhvern veginn. Það var svolítið sko hiti hérna fyrir nokkrum dögum eins og þegar Ragnar Þór Ingólfsson eins og ég nefndi, fyrirgefðu Pétursson eins og ég nefndi áðan segi bara ég mun ekki hérna styðja þetta og verður þá rekin alltaf að láta reka þig og það var svona, þú veist, það voru svolítið læti. Já, það er nú erfitt að reka opinbera starfsmenn í dag sko. Ég segi þessi frekar, horfum á þetta jákvætt, hvernig ætlum við að vinna með þetta? Ekki bara, ok, ég er bara alveg á móti þessu, við ætlum ekki að vinna saman. Við vinnum frekar saman, finnum frekar og byggjum þá á vinnunni sem er búin að eiga sér stað inn í ráðuneytinu, hjá þessum fjölbreytta hópi sérfræðinga sem er búin að vera að vinna í þessu, þar sem við erum með fulltrúa kennara og við erum með fulltrúa ungmenna inn í vinnunni. Ég fagna nú samt sko þessum písli félaga Ragnars að mörgu leyti vegna þess að hafi sá miskilningu verið uppi hjá ráðherra og fólkinu í kringum hana að þessi ákvörðun hennar yrði eitthvað sem að allt skólafólk á Íslandi myndi taka fagnandi, það var bara mjög mikilvægt að eyða þeim miskilningi strax. Það er mjög margt sem að ráðamenn á Íslandi mega að gera til þess að hjálpa okkur í skólakerfinu annað en þetta. Einmitt. En ég væri sjálfur bara svo í ljúki umræðin á persónulegum nótum, ég væri einmitt til í aðeins meira utanumhald. Ég er í hópi þessara miðaldra foreldra sem að við vissum ekkert hvaða mörk væri við hæfi að setja börnunum. Ég hef lesið einhverja rannsóknir sem sýna það að eldri foreldrar, þeir voru ólíklegri til þess að setja börnunum mörk, hvað var það í símanotkun, af því að við viljum ekki vera hallærisleg. Við erum með svona smá samvinskupið yfir því að vera svona gömul og eignast börn, sko. Þannig að við þurfum að passa okkur að vera hipp og cool og við ætlum ekki að fara að rífa hérna tæknina úr höndum barnanna okkar þótt við skiljum hann ekki.
Þannig að ég tengdi við það. Ég finn þetta til þess að hópum framhaldsskólanema sem ég að tala við þessi mál, að þau eru farin að koma með pælingar eins og hver réttur minn gagnvart mömmu og pappa sem eru búin að nota mig sem gott samfélagsmiðlaefni á sínum miðlum, á ég þetta á bótum, ég myndi aldrei koma svona fram við börnin mín, að það eru komið kynslóð sem er með dálítið svona sterka skoðun og miklar hugmyndir hvernig við mættum vinna þetta. Ég held við ættum að vera duglegir við að hlusta þau. Ég er rétt á bótum, það er dálítið gott. Mér finnst magna, talandum líka þessar ólíku kynslóðir og líka hvað þetta er búið að vera lengi í umræðinu, þetta með símabannið. Ég var að hlusta á Rás 2 á leiðin í vinnuna, núna bara, hvort það var í gær eða fyrradag, þar átti eitthvað að fara að spjalla. Ég misti nú af umræðinni sjálfri þessi áformar á þarna símabann, en það var svona verið að kynna það til sögunar og annar þáttastjórnandinn sagði, og þá fannst mér, ég var ógeðslega gamall, hún sagði ég man nefnilega eftir því þegar ég var sjálf í grunnskóla og þessi samfélagsmiðlar voru fyrst að koma og ég er svo gamall. Þannig að þú veist, hugsa ykkur það eru fullorðin einstaklingar komnir inn í samfélagsumræðina í leiðandi hlutverk þáttastjórnandar Rás 2 sem að muna eftir því þegar Facebook var fyrst orðið eitthvað þing í unglingadeild. Að hugsa sér. En herramenn, Skúli Bragi Geirdal hjá Netöryggismiðstöð Ísland sem heyrir undir fjölmiðlanefnd og Björn Gunnlaugsson, skólastjóri Laugarnesskóla. Það búið að vera mjög gaman að fá ykkur hér á Rauðaborðinu. Kærar þakkir fyrir umræðina. Þetta er svona lærdómurinn, það sem að tekur frá þessu spjalli er að það er ómælt að það sé búið að ákveða það að allir grunnskólar landsins verði símalausir næsta haust. Það er bara ekki rétt. Ég var bara mikla reyfasendur það. Já, það er væntanlega ekki einu sinni hægt að koma því við svona 1, 2 og 3. En við erum allir 3 sammála að við þurfum að breyta einhverju frá því sem verið hefur. Ekki satt? Klárlega. Já, ljómandi. Farið ekki langt, áhorfendur, góðir og hlustendur, við höldum áfram hér með Rauðaborðið eftir andartak. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Það var hugvísinda þing daginn og það er alltaf gaman fyrir okkur sem erum að stýra svona þáttum að renna yfir hvað það sé eitthvað spennandi sem við getum flutt hingað að Rauðaborðinu og það var meðal annars eitthvað málstofa Auði Haralds sem var náttúrulega óheyrilega skemmtilegt fyrirbrigði í íslenskri menningu og bókmenntum. Og þar voru 3 sem voru að fjalla Auði, hvert með sínu nefi býtti við, Guðmundur Andri Thorsson, rithöfundur og pislahöfundur vil ég nú segja, fyrrverandi þingmaður, og Auður Jónsdóttir, rithöfundur og blaðamaður. Ritmaður og blaðakona og Katrín Axelsdóttir málfræðingur, verið velkomin. Herðu, Auður er eitthvað svo, ég veit ekki, hún er svona sérkafli, ekki? Jú. Hún er svona, það er ekki hægt að hugsa hana aðeins að hugsa svona einhvern veginn persónennar. Það er ekki allir höfund á þannig. Mjög margir. Mjög margir? Já, það er ekkert óalgengt sko. En hún er svona stakkurfugl taldið sem að kom mjög skyndilega, birtist mjög skyndilega og út úr þjóðadjúpinu? Já, og mitt innlegg var það að fjalla pínlundið þessa bók sem að hún gefur út Kundagshetjuna sem kemur út 1979, var það ekki rétt? Jú. Og hvaða áhrif hún hafði á mig sem rúmlega 20 karlmann og ég fjallaði svolítið hvernig hún lýsir karlmannunum í þessari bók og hvaða áhrif það hafði á mig sem þennan unga mann sem hafði aldrei lesið svona menn í bókmenntum. Frá þessu sjónarhorni, þú kannski lesið akkurat þessu sömu menn bara ekki frá þessu sjónarhorni? Já, nákvæmlega og ég orðaði þetta einhvern veginn á þá leið að þetta veri fyrsta sinn sem að ég væri að lesa karlmenn sem hittkynið.
Og þetta svolítið stórt einlegg sem hún kemur með. Já. Og ég náttúrulega ekki kona, ég karlinglan. Ég upplifði þetta eitthvað leiti svona líka, sko. Já. Það kemur bara einhver rödd sem hafi bara ekki heyrst. Já, líka bæði í einhverjum gamli rýn eftir Helgu Kress frá 79 og líka sem Guðmundur Andri var áður talað í sjónvarpsmyndum hana þetta sko svona hvernig hún gerandi. Hún í rauninni að segja sögu þolanda en hún gerandi. Hún tekur sér vald allsjáandans eða svona sögu konunar og þannig sko þannig maður sér, hún að segja frá svo fræðilegum hlutum á svo fyndin hlut hátt og svo mikið með sínu nefi en áður en ég fer út í meiri svona bollaleggingur að verja að segja ógeðslega fyndna sögu auði og það var ég gerði sem sagt sjónvarsmyndum hana fyrir RÚV hafði umsjón með og svo ég að vinna á heimildinni heimildinni nýbyrju og þar Helgi Seljan að vinna með mér og Helgi eitthvað hátt uppi eftir þessa mynd og mikill aðdáandi Auðar og svo við förum á eitthvað flug það var rosalega gaman að fá hún til að skrifa pistla í heimildina því að hún var náttúrulega bara þjóðþekktur pislahöfundur og mikil rödd sem slík á Þjóðviljanum og Skjá einum og út allt og svo ég hringi í Auði og spyr hvort hún sé til í að vera með pistla og það kemur eitthvað fát á hana einhverju tæknerfileikar hún segir ég bara svo illa tengdu minn að ég bara með það þyrfti þá að sækja þetta á kubb hjá mér ég get ekki gert betur og ég segi það ekkert málan, Helgi Seljan svo spenntur að fá þig að hann getur örugglega bara komið alltaf á náð í kubbin bara hún átti heima miðsvæðis og þá heyrist í Auði hann Helgi Seljan og ég segi já og hún segir hann kynþokkafyrsti karlmaður á Íslandi og ég segi og hún segi já ef þú sendir hann Helga til mér og bara færði eins mikið að pislum og vilt Já, og svo sagði ég Helga þetta og það var mjög gagnkvæm aðdáun en hún ætlaði fyrst að flytja og svo flutt hún og svo kviknaði í þannig að varði ekkert úr því að þessir skrifa hún sem aldrei neina písla hún ætlaði bara fyrst að flytja svo þessi bruni svo allt í henni hitti hérna bara í lift á Landspítalanum þá sem sagt var hún með máttfarin eftir hennar bruna og svo var hún allt í henni dáin en ég ætla bara eitt en síðustu orðin hann sem hún sagði í þessari sjónvarsmynd voru að á legsteininum hennar ætti að standa hér hvílir íslensk tunga sem hún var sko í orðin hún var mjög íslensk tunga mjög, alltaf að búa til orð finna nýjirði íslenska hlutina Þegar maður að segja eitthvað nýtt þá þarf maður bara að búa til nýja orðið ekki Jú þá er maður að endurskapa tungumálið Varst þú að skoða hennar texta þannig? Og þegar hún lést í fyrra þá fylltist ég löngun til að endurnýja kynnin við gömlu bækurnar sem ég las á sín tíma og búin að vera að því núna síðasta árið og mér finnst mjög áberandi hvað hún nota mikið að stakorðum, orðum sem koma hvergi fyrir annar staðar og svo það sem ég hafði sérstakann áhuga á það var að skoða þetta gat hún hættir að skrifa hún skrifar mjög mikið á 8. áratugnum frá 8. og 9. áratugnum frá 79 þegar Kundasetjan kemur út og til 89 þegar Ungká feg og ljósar kemur svo kemur ekkert fyrir 2000 og þá það þessi framhaldssaga hvað Drottin og drolla sem hún gefur út á striki.is það fór alveg fram hjá mér, ég las það ekki Nei, þetta var alveg, hún var mjög mikil frumkvöld þar það bara sáu þetta enginn þetta var svona eins og Greifina Monte Cristo þessar gömlu neðanálsögur Og svo langt á þessi samtíð að tók ekki næst því Nei, hún var eiginlega alltaf þannig Það bjökur sem að stóð fyrir þessu svo kom þetta nú reyndar út á bók fyrir 3 árum eitthvað slags Einum að Guðrún ef mín dóttir vinkonum mín sem hún hefði lesið þetta jafnóðum hún var bjóð það mér mjög eina manneska sem las þetta Já, ég hafði aldrei heyrt þetta fyrir svona 3 árum en það sem að hún gerir hún var áfram virk hún var skrifandi pistla og sá útastætti og svo þýddi hún eða samdi texta fyrir þessa auglýsingapjesa sem voru bornir inn í hvert hús
og það var eiginlega það sem mér langaði að skoða og það sem ég byrjaði að gera í fyrra eftir að Auður dó, þá fór ég að reyna að finna til þessa bæklinga. Því ég hefði hent öllu og allir sem ég þekkti hefði hent þessum bæklingum en ég hefði samband við konu sem ég þekki sem vann svona hjá tækjarkeðjunni og hún gat grafið upp einhver tvítök handa mér. Og hvað hún að skrifa í þessu bæklingu? Hún skrifaði þessa auglýsingateksta sem voru oft alveg drepfindnir og mjög í hennar anda. Það er alveg gaman að skjóta inn að ung feg há og ljósar, hún sagðist hafi verið inspireruð af sjampóbrúsum þegar hún skrifaði hana. Hún vildi skrifa bók sem væri eins og kynningatekstarnir á þessum sjampóbrúsum. Ég man ekki hvað sjampó það var. Nei. En það er svona rímar aðeins við þessar bæklingar. Já, þegar stundu sér maður í bæklingunum hennar einhver atriði úr bókunum og jafnvel öfugt því að hún skrifaði þarna smásögu það sem 2007 skrifaði barnabók. Já. Stutta barnabók. Hún er að skrifa auglýsingar í þessa bæklinga sem eru svo briljant og fyndnar að það voru eins sem að tóku eftir og svo bara hver skrifar þetta? Já. Og þetta var svo mikið bull oft og bara einhver vitleysa og mjög absúrt húmor oft. Hún var fíblast. Alveg. Og hún þarf að skrifa inn í alveg visst format. Já. Það eru 230 orð eitthvað svoleiðis. Hún var mjög montin að því ef þú myndir biðja hann eitthvað 567 orð þá færðu það og þetta var alveg svona metnað mál hjá henni. Já. En er eitthvað svona þráður í þessu að hún kemur náttúrulega inn með rosalegum bravur og bóki verður bara umtalasta bók ársins, bara margra missera. Og svo heldur hún áfram og það er svona ekki alveg sama svona viðtökurnar. Svo fer hún og byrjar að finna svona sköpunarþörf sinni í farvegi í pistlum og auglýsingatekstum heil allstaðar. Þannig hún er eiginlega svona Clint Eastwood í íslensku bókmyndum, svona kemur inn með gítarinn á bakinu og ríður svo bara Came with the dust and gone with the wind. En það er forvitnilegt að hún er svo sterkrödd hún svona fer svo af þessum skáldsagnavettvangi og Þórunn Hrefna Sigurjónsdóttir skrifaði fyrir mörgum árum í Mannlíf greinum akkur hún og fleiri konur eins og Magna Matt hurfu af sjónasviðinu og hvaða var í umhverfinu og hún sagði og þær töluðu báðar það eins og í þessari mynd að þær urðu fyrir rosalega aðkasti og ofbeldi og áreiti og í rauninni þær svo langt á undan sinni samtíð að samfélagið held ég ekki alveg tilbúið fyrir þær. Er þetta langt seilst í þessu? Nei, þetta er líka það sem ég var pínlítið svona velta fyrir mér í þessu að það kemur ákveðin bylgja kringum 1980 eða öllu dálítið fyrr milli 75 og 80 eitthvað svoleiðis. Eða bara á þeim áratug þá kemur bylgja í íslenska bókmennti sem var svo kölluð nýja raunsæið. Það eru ungir höfundar sem þetta er ungt fólk og þetta er af alþýðu þetta er alþýðu fólk. Þetta er ekki svona yfirsettar fólk hvorki í menningarlífi Samt kannski svona fyrsta kynslóð verkalýðsbarnanna sem að menntuðu sig? Já, nákvæmlega. Þetta er nákvæmlega það og að því að þetta er fólk sem hefur menntað sig en heldur trúna við sín uppruna og gildi, þau gildi sem að þetta fólk er alveg upp við og skrifa mjög krítískar bækur sem að oft eru misnotkun og ranglæti og tvíunlegt og þessar bækur vöktu mikla athygli og slóu í gegn. Þessi bylgja það er alveg óhætt að segja að þessi bylgja hafi slegið í gegn. Þetta byrjar með Vésteini Lúðvíksinni og svo kemur Ólafur Haukur Símonarson og svo Norma Samúelsdóttir, Ása Solveig, Magnea og tengist því sem ekki hafi gert kannski í Skandinavíu 10-15 ára fyrr? Algjörlega, sem að eru oft bækur sem að fjalla hlutskipti kannski kvenna í verksmiðjum eins og Ólafur Haukur var nú að skrifa. En þú sagði líka einhvern tíma svo fínt að þetta þótti bara ekki nógu fínt fyrir bókmenntirnar, einhver kona vask upp og lendi ofbeldi. Já, svo koma fram svona ungir gagnrýnendur, það sem að vinnur okkar Matthías Viðar Sæmundsson var nú fremstur í flokki sem að svona sker upp herör gegn þessum bókmenntum. Og einmitt
segja að þetta sé enga bókmenntir, þetta séu bara einhverja játningar og þetta Hellingabækur? Já, það nota kannski ekki það hugtak, það er pínu eldra það hugtak og var pínu aðrar bókmenntir. Það var Guðrún frá Lundi og þær sko og þessar svona rómansur í sveit. En sko þannig að þetta var svona snarlega kveðið dálítið niður og margir af þessum höfundum bara hreinlega þögnuðu. Sko ég heyrði haft eftir honum, ég mátti reyndar ekki hafa eftir henni, ég heyrði haft eftir honum Matthías að hann hefði sagt að bara engin kona hefði skrifað góða skáldsögu. Ég heyrði hann aldrei segja þetta sko. Ég heyrði þetta eftir konu sem hafði þetta eftir honum. Já, Það er erfitt að meta það. Það er erfitt að meta það sko. En fekk Auður einhvern tíma vonda dóma? Hún fekk eins og ég manda hérna, eins og hún Þórunn Hrefna fór yfir þetta, að það var sko mikið fjall hana og það er sko, hún naut alþýðuhylli. Hún kannski fengið einhvern dóm sem var 2 síður í dagblæði en ekki í fagtímaritum bókmenntana. Þetta var, hún var stjarna, hún kom í svona spjallþætti og svona, hún var stjarna í 1980. Já, þótti alveg óhemju orðheppin og skemmtilega og sniðu og svo skrifa til dæmis Helga Kress, skrifa dóm, mjög jákvæðan dóm hana sem að ég vissum að hefur svona skipt máli fyrir svona bókmenntalegt orðspor Auðar. En heldur hún hafi verið að sækjast eftir því að hún hafi verið fyrir vonbrigðu með viðtökurnar, að það hafa verið kannski í svona einhverju sérflokki bókmennta sem að þóttu nú ekki verið alveg. Ég veit það ekki. Ég veit ekki, ég þekkti Auði ekki persónulega þannig að ég veit ekki alveg hvernig hún hugsaði. Þú talaði náttúrulega við hana meira en ég og veist þetta kannski frekar. Því ég var að segja að hún hafi verið svona stjarna. 1980 hefði hún verið bara 3 viku í sófánum hjá Gísla Marteini. Já, en hún var rosa leið. En svona 1995 hefði hún aldrei verið á Gísla Marteini. Nei, en hún varð sjálf leið á þessu. Við töluðum alveg þetta, henni fannst svo gott að vera á Ítalíu að fara út úr íslensku samhengi, að fá bara að vera engin. Þannig ég held að, eins og ég segi, þetta var svo mikið áreitt og þetta var svo mikið, eins og hún talar það var hringt í hana að nóttu sem degi, fólk leta hann ekki friði, það var aggressíft út í það sem hún var að skrifa. Það var skvett framan í henn á veitingastöðu. Já, þannig hún fer, hvað er þetta, 5 eða 7 ár sem hann er í Róm? Hún er, held ég, 6 ár á Ítalíu. Já. Mér minnir hún hafi farið 86 og verið til 92. Ég þarf ekki alveg að fara með það, þetta er auðvitað 6 ára tíðumbil og hún var bæð á Sikiley og svo í Róm. Og það er, hún er náttúrulega alltaf bara eitthvað að vinna til að eiga mat fyrir krakkunum, hún skrifar til að geta fætt börnin sín. Ódýrar að lifa á Ítalíu? Já, lifa, en sko ég hitti Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur daginn og Auður hafði sagt mér sko, hún hefði verið að lesa upp á einhverju rauðsókukvöldi, hún var fengið til að lesa upp þar og úr því verður kvöndagshetjan, eða sem sagt það er einhver svona áeggjan en það sem sagt Ingibjörg sagði mér og hún hefði fengið hana, hún held ég á Kristín Ásgeirsdóttir til að koma hérna og lesa upp kafla og það verða svona rosalega hrifnar af þessu sem hún les, sem bara einhver svona drög sem hún með að fykta við heima á sér þannig að Ingibjörg fer á heimsækir hana og bara til að spurja hvort hún megi taka hennan kafla sem hún las og sína Jóhanni Páli kaflan og hún leifir henni það og Ingibjörg fer og sýnir Jóhanni Páli kaflan og Jóhann bara segir bara það verður að gefa þetta strax út eða bara þetta er bara að fá bók úr þessu og hann kunna markaðsetja og hann kunna, markaðsetja Ég reyndar hef séð aðra útgáfu af því hvernig þessi bók var til og svona sett í pínlítið annað og öðruvísi samhengi þar að segja ég skoðaði minningargreinar Auði og þar skrifa fyrirverandi ritstjórar Samúels ég veit ekki hvort ég muni þetta tímaritinu Samúel sem að það er nú frækt í Íslandsögunni meðal hans út af viðtali við það var svona popblað með þar sem voru líka myndir af fáklædum stúlkum og einhvers konar svona mjög fátakleg útgáfa kraftmikla bíla og unga konur og gamalt viski Já, svona fátakleg útgáfa einhverja sem var skilgreint sem herra tímarit og Auður hafa skrifað í þetta tímarit hún skrifaði viðtöl og pistla og hugleiðingar og
þeir sem sagt halda því fram ritstjórarnir að Ólafur Hauksson, já, það var það sem við rennir upp að þarna hafi eiginlega verið fyrstu pistlarnir sko, sem að urðu setna að kundasetjinu, þetta hafi verið skrifað á ritstjórnar skrifstofan. Sko hún segir sjálf hún hafi verið með einhver svona drög, hún var búin að vera í einhver ár svona að skrifa einhver drög og hún sagði hún hefði ákveðið að skrifa bók að því hún fengi aldrei að tala. Hún, þar að fólk voru gestir og gestirni töluðu svo mikið og vill hafa þeim og hún sagði bara ég þarf bara að skrifa bók, ég fá aldrei að tala. Hún skrifaði það sem að hún hefði heldur kosið að segja í partíinu. Í partíinu. Ég hef á tilfinningun, sko, við vorum alltaf mikið að ræða á þessum málþingi hvernig hefði staðið á því að Auður skrifaði ekki meira en raunbar vitni. Ég pílindi á tilfinningunni, sko, hún hafi kannski verið búin að segja það sem henni lá á hjarta. Já, getur verið. Og ég hef líka, það líka annað í þessu, sko, ég held að í öllum svona rithöfundum af hennar kaliber sé í rauninni bara ein bók. Ég ætla samt að koma annað, hún var, nefnilega, það voru nokkri partar í Auðu því hvað er Drottinn og drolla fjallar spænsku veikina, þar kemur bara þessi sagnfræðingur, hann sagði Stefán Pálsson, ég held að hann hafi bara gefið henni 10 upp á fyrir rannsóknarvinnuna og líka fantasíu og fantasíu, þetta er bara eins og Philip Pullman Það er að draga þetta tilbaka, það voru svo þrjábækur að lágmarki. Já, ég þarf eiginlega að draga þetta tilbaka. Rosalega skemmtileg bók. Ég var komið svo fína teóríu sko. En er þá ekki hugmyndin að hún kemur eiginlega út úr þjóðardjúpinu og er svona bara finnur það hjá sér að skrifa og það verður bara hluti að hennar lífi. Hún birtir síðan að kemur algjörlega nýja rödd þegar hún kemur inn. En af því að hún er ekki sko hluti af bókmennta fljótinu, að þá kannski á hún bara eina bók inn í sér og sko, þannig að hún næri ekki endunar sig. Er þetta hugmyndin sko, ein tilgáta hjá mér sko, þessar konur eru svona dett út af sviðinu svipaleiti, til dæmis og Gabriel García er mikið svona í töfraraunsæðir að koma og bara þetta þykir ekki smart alveg lengur, en á sama tíma var gaman að bera saman kynningatekstana á síðustu bókinu hans, þarna Hórubókinni. Þetta er allt svona losta eldri manns til ungrar stúlku. Já. Og svo lýsingun á kundagshetjunni. Að bera þessar 2 kynningateksta saman. Já. Hvað er þetta? Dagbókum? Hórur? Nei, þetta er eitthvað mun svona háflegara. Og textin þá líklega háflegari í honum en... Já, háflegari, þá er þetta bara alltaf svona eitthvað gamall maður og bara eitthvað þarna... Það meiri svo sjampóbrúsi hjá Auði. Ég er kannski meira eins og sjampóbrúsi hjá Gabriel García. En mér fannst svo merkilegt hjá þér, Katrín, sko, sem þú varst að draga þetta aldrei fram, sko, þegar þú varst að segja okkur frá sem Tiger, eða Tía. Já, eða Tía, þetta er orðalegur. Sem eru svo uník og hún gerir þetta svo fullkomlega að sínu. Rithöfundinum brýst einhvern veginn fram. Hann brýst fram henni, hún finnur þarna fyndni sinni farveg í smáu. Já, í hennu smáa. Já, og ég man eftir þegar þessi bæklingar fóru að berast að nafn Auðar kemur hvergi fram þarna og hann vissi ekkert hverju þið skrifa þetta, en það leiði ekki á löngu að ég var farin að draga þetta úr pósthólfinu á undan dagblöðunum og öðru sem var þarna og las. Svo frétti ég skömmu síðar eða einhverjum mánuðin síðar að þetta væri Auður og ég sagði bara, auðvitað. Ég frétti þetta líka, ég man ekkert hvernig, sko, en einhvern veginn vissi ég að hún þetta segir frá þessu reyndar í viðtali í Moggan eða einhverju fylgiriti Moggans, þá var viðtal við hana, þá ítalegt viðtal við hana, það sé tekið sumarið 2005 og þá er farið, þannig að þetta er skjálfest að hún gerði þetta og þá nefnir hún einmitt að salan hafi þarna rokið upp þegar bæklingarnir fara að koma. Ég held að Tiger sé sko stofnað nokkur árum fyrir, Tiger sé stofnað 2001 en elstu bæklingarnir sem ég hef spurður að vera frá 2004 og þá hafi hún fundið þarna þessa fjöl sína sko. En ég held að hún hafi þurft að vinna fyrir sér hún gat fundið þarna fyndninni farveg án þess að þurfa að skrifa undir samning við bókaútgefanda og svo var hún alltaf að taka sundu kerfi, hún var alltaf að gaggrina, hún var að gaggrina heimilisofbeldi, hún var að gaggrina samfélagið, hún var að gaggrina heilbrigðiskerfið
Og í sumum textunum hérna finnst maður nú bara að vera að gagnrýna neysluveikina. Algjörlega. Hún að gera grín af skraninu sem hérna... Og þeim sem að lesa bæklingin. Þeim sem að lesa bæklingin. Þannig að maður fekk svolítið svona blautu tuskuna framan í sig við að lesa þessa bæklingin. Og svo má ekki gleyma læknum. Nei, ekki gleyma læknum, nei. Og hún svona, hún vill ekki láta svona festa sig. Hún í andstöðu við allt og alla. Ég held að sé ekki bara vilja, hún bara þannig. Hún bara einhvern veginn eitthvað ólíkinda tól. Já, og það bara svona aflín og svona einhver svona hollur mótfrói. En ég ekkert viss að hún hafi tekið eitthvað nærri sér minkandi sölu á bókum eða minkandi vinsældi. Hún var bara ekki þannig. Nei, það nefnilega, hún ekki sammála því. Ég eins og það hafi ekkert... Mér fannst það nú samt að svona tímabili þá kom í hana svona kergjulegri tónn. Já, fannst þið það? Já, eins og oft að heyra fólki sem að færi ekki áheyrn. Kannski asnalegt dæmi að öryrkinn í hátúni sem hringir inn í út af sögu, hann kemur og svolítið svona með kergjulegan tón, það vegna þess að það enginn sem hlustar á hann, sko. Það svona byrjar hann þar. Mér fannst þetta svona á tímabili hjá henni, kannski áður hún fór út til Rómar, ég veit það ekki. Því ég var náttúrulega í blaðamennsku og það var alltaf verið að fá þessa skemmtilegu penna sem við eigum til að skrifa. Þannig að, og það sumliti áhugavert að veltaði fyrir sér hún og bókmenntaheimurinn, þar sem hún kemur eiginlega sem báðflenna og ekki almennilega boðið inn. Ég bara ekkert almennilega, það eitthvað svona, það það sem svo forðun sem Guðmundur Andri talaði bara þetta, það þótt ekki sko að hæfa bókmenntunum, því bókmenntunum voru settar á svo háan stall. Vísa til sæti svona í andirinu. Sko það var svo skýr skipting þarna einhvern veginn í há og lág og ég veit að bara Helga Kress hefur sagt mér það og ég rætt við hann þennan dóm sem hún skrifaði Auði að Helga var skömmuð. Ég ætlum ekki að segja af hverju. Þetta æðislu dómir. Ég mæli með allir lesaðan dómir. En Helga fekk skammir fyrir að vera að lyfta upp einhverju svona ómerkilegu. Hjá fólki sem að bara áttaði sig ekki á list. Alveg magnað. Já, á listrænu gildi. En hún segir, ég sé bara þegar hún Helga greinlega grípið alveg strax, hún bara segist bara sér langt sem hún hafi lesið bara eitthvað svona góða einlega eða þú veist, hún mjög snortin. Og svo þetta bara svo flottu stíll hjá henni, þú last upp þarna daldið vænan bút úr einhverju verki sem ég man nú ekki hvert var þarna á þinginu og þetta var bara svo flottu texti. Já, það náttúrulega það sem var með hann og hún var svo góður penni. Svo var hún náttúrulega ótrúlega fyndin. Já, náttúrulega fyndin. Já, náttúrulega fyndin. Hún bara réð ekki við það, hún gat alveg... Hvað hún sagði, hún svo rosalega sögu í þessari sjónvarpsmynd, einhver lítill strákur sem bað um sígarettu og hún hafði notið til pislu og segi ég eitthvað fer í fangelsi eða eitthvað, ég má ekki ólöglegt að gefa þér sígarettu en ég get nauðgað þér, viltu það? Eitthvað, þetta var eitthvað svona eitthvað, það löglegt eða eitthvað, ég man ekki alveg hvernig sagan var. En málstofan hér finnust og það það sem okkur finnst. Já, það eiginlega fáir sem maður getur bent á sem hafa verið álíka fyndnir í texta. En sko þróa líka húma, því maður lá sem krakki í Elíasbókunum og svo Banneitra samband og Njálsgötunni. Ég held bara með mína kynslóð, hún svona örfaði og þróaði húmor. Krakka gleypti þessar bækur í sig og bara... En þegar hún kemur þá henni ekki alveg boðið til stofu og hittir fyrir svona bara kvenfyrirlitningu og svo líka svona hæbrá leiðindi að listin sé bara fyrir okkur innvíðu og þú ert boðflenna og allt þetta. En nú liðið langur tími og menningin hefur breyst og það sem var byltingakent við það sem Helga Kress skrifaði það líklega ekki lengur. Nei, en Helga greinlega bara strax að þetta lifir mjög vel sem hún Helga skrifar og þessi dómur og annað sem langar að segja með hún náttúrulega með ofbeldissög og hún svona virkaði á mann eins og hún var með svona smá snertifælni eða svona henni fannst ekki þægilegt að fólk var eitthvað að koma nálægt og þannig að það líka bara ef hún einhvern tímann rannsökuð aðeins bara út frá því þá sko saga konu með þennan bakgrunn heimilisofbeldis. Þannig að það alveg sér... Líka eins og voru að tala hennar húmór sem að gæti verið svolítið beittur eins og var að býta fólk af sér. Hún að segja ofbúslega sára
og erfiða hlutið en við kannski erum ekki alveg að sjá þá að því hún svo, við skiljum þá þegar við lesum þá en við erum kannski alltaf að horfa svolítið á ásjón hennar eða þú veist frekar en kannski hún alltaf að ná undirtökunum sko í einhverju glímu við heiminn. Já. Já. En húmor náttúrulega aðferð sem ágætt við að tala eitthvað sem of sársaukafullt til að gera með öðrum hætti. Já, og svona valdefling í því, þú ert að... Já, það eigur svona burðargetun á því hvað getur sagt húmor, sko. Þá er ég að tala um húmor sem ekki bara fíblast. Og líka bara að bjarga sér, þú veist, röddin hennar. Hún að segja sögunum með sínum, sem sagt, á sínum forsöndum. Hún að hlæja þessum mönnum. Og það sem ekki svona björgun í því. Það oft besta vopnið gagnvart valdi. Já, ég man eftir. Hýja á að benda á að keisarinn sé nakinn. Ég man nefnilega, hún var einu svona gestur hjá Gísla Martini. Hún var einu þættir, munið eftir þetta. Og ég hafði á tilfinninguna að það væru allir sko bæði Gísli og hinir tveir gestunir voru svolítið á nálum að þetta var bara þess að vera með tímasprengju. Hvenær ætlar hún að klóra sko. Það er svo fyndin saga, varst það þú sem sagði þetta með raði hillur? Já, sko ég hitt hana talaði bara einu sinni við hana og þá hafði ég álpast inn í tækjabúðuna á Laugaveginum og vantaði eitthvað sem ég fann ekki fljótu bragði og hún þarna eitthvað að svarast og það er svo vandræðalegt að vera glæddi lent í því að fara inn í búð og maður grípur einhvern annan kúnna og heldur að gefa sér að hann sé í afgreiðslu svo vandræðalegt þannig að ég ætlaði að hafa vaðið fyrir neðan mig og spurði afsakið, vinnur þú hér? Og þá leit hún svona upp til mér og sagði svona, heldur þú að ég sé að raða þessum kertum með þetta ganni mínu? En þarna fekk ég minnskamt auði þetta bara, já, þetta bjargaði deginn. Þú fjörs glefs. Já, ég fekk glefs, mér finnst það mjög vænt þetta. Annars en þú talaði svo skemmtilega þetta, hvernig hún sko lýsti litum og bara litirnir í því hvernig hún í textanum. Já, þegar maður fyrir að skoða svona orðaforðan, þá það bara mjög ábyrjandi, ekki síst í bókunum, að hún notar svo mörg litorð og hún býr bæði fyrst litorð sem eru til, en hún býr líka til ný, hlandblá augu. Og það er heigræn og það eru alls konar orð sem að hún býr til. Strumpablár, örhyggjukvítur. En hún hefur haft líka bara... Og svo var hún svo Hvað sagðirðu? Örhyggjukvítur. En sko ég heyrði eftir málstofnum hún hefur svo rosalega góð kokkur og svo hún svona listræn og litaglöð og hún einhvern veginn skilningavitin einhvern veginn alveg á fullu. Já. Og svo var hún náttúrulega líka sko, með þennan rauða haus oft í svona grænum jakka og kannski gulum buxum. Hún var mjög litskrúðug í klæðaburði og þessi litafókus mjög áberandi hjá henni. Hún sett inn nú á dögum þegar allir eiga að vera í grá. Já. En það var líka, sko, hún talaði um þessi mynd líka svona, mammina treyst henni ekki til að gera neitt, ekki einu svona eitthvað þeita rjóma í pönnukökur og svo og svo líka að hún sem sagt, var alltaf að vinna þarna í efnalöginni Stjörnunni, hún var kass ólétt. Já, en hún hefur örugglega sko einhvern veginn þarna hefur hennar einhvern veginn kraftur legið að svo miklu leyti. Ég held hún hafa aldrei fengið neitt sérstakt pepp hún auðvurs. Nei, en hún fær sitt vald, þetta ógnar vald sem hún hefur. Ég segi hún hefur sjálf. Já, en hún fær það sem barn og úlingur með því að lesa og lesa og lesa og lesa. Já. Hún sagði einhvern tíma að það var ekkert langt síðan hún hætti að muna utanbókar á hverjavanda kveli. Já. Hún las hún svo oft, hún bara kunni utanbókar. Já, hugsið. Hún var svo pyrruð þegar fólk væri stundum að tala um einhverja 30 ára gamla pistla sem hefur setið í því og vilja tala hvernig á ég að muna þetta? Þetta er alveg 4 vélritunarpakkar á ári og það gera eitthvað 5.000 síður og á eitthvað, hún var með og svo alltaf að tala í tölum. Ég get aldrei munað. Nei.
þú veist, hún er alltaf með þetta akkurat. Já. Í orðafjölda og pakkar af velritunar blöðum einhver eining. En fóru aldrei á internetið, greinilega. Herðu, en svo ég held áfram að hún kemur þetta inn og fær svona viðtökur en nú síðan hefur heimurinn breyst og haldið að tækartextanir verði gefnir út. Hver verður sess auðar í bókmyndum? Já, sko, bæklingarnir ekki allir fundnir. Ég fekk þennan bunga frá tækafyrirtækinu. Svo fór ég í... Það er fínt titill bók, tækartextanir. Tækartextanir, já. En svo fór ég var með bent á að fara í þjóðarbókleðuna. Þar væri til einhver flokkur sem heitir dægurprent og það eru svona alls konar einblöðungar og textar sem skilst að sé bara þarna í hrúu, óflokkaða mestu, en starfsfólk bókleðunar pillaði þetta út fyrir mig. Þannig að nú á ég 33 eða hef aðganga 33 bæklingum. Þeir eru reyndar ekki allir eftir auðu því að svo tók Nanna Rögnvaldardóttir við og síðan eftir að hún lýkur störfum þá einhverju aðrir. Þannig að það þyrfti að fara fílológist í þetta og greina þetta. Það er transgrunn, en svo líka, hún var náttúrulega svo fyndin og það er eitt sem að mér fannst svo skemmtilegt sem Þórunn Hrefna Sigurjónsdóttir sagði í þessari sjónvarpsmynd. Það er að kallar óttast ekkert eins mikið eins og konur hlæja þeim og konur óttast ekkert eins mikið eins og kallar berjið á. En hún var að vitna í Margrét Atwood í tengslum við auði að hlátur að sko konur hlæja köllum stöðar svo rosalega mikið. Það er svona... En ég var að hugsa til því ég var að safna þessu dóti saman eða við að mér þessu efni hvað þetta er sko fljótt að hverfa. Þetta er svo forgengilegt. Já. En sko til að svara þessari spurningu sem þú settir fram sko þá er ég alveg samfæður að auður hefur sinn sess og mun á ókunnum tímum hafa sinn sess sem frumkvöðull í feminískum bókmenntum þó að ég viti svo sem ekki hvort að hún var hrifin á þeim titli sjálf. Þeir eru upphefð. Já, þeir eru upphefð sjálf sko, en hún var frumkvöðull og hennar verður minnst fyrir það á meðan við lesum íslenska bókmenntir en ég veit nú ekki hversu lengi það verður. En hún virka svo mikið bara, hún var svo, held ég bara svo eldklár. Hún var svolítið svona ofvita ára yfir henni. Og þú veist... Það er eitthvað svona náðagáfu og náttúrulega fáránlega orðheppin eða það er til sem einhver sérstök íþrótt. Já, en líka bara hvernig hún sér hlutina og svo sjálfstætt. Hún er svona eitt sjálfstæðasti rínandi bara sem maður hefur séð til en svo, ég held að kundagsetta minn alltaf ég hef heyrað einhvern svona konum sem gefa þetta alltaf í sængurgjöf og ég sagði auðið það og hún sagði, og hvar fá þær? Bókin er alveg ófáanleg, hvar fá þær eintök? En þetta er alveg Og svo náttúrulega verður hún líka fyrst til þess að leggja til atlögu við læknamafíuna og er að segja í fyrsta sinn hluti þar sko sem að eru nú, er dálítið mikið verið að segja núna og tala núna, þar að segja hvernig karllæknar gamlir hlust ekkert á konur. New York Times auglisti þetta sem bara mikla nýjung fyrir nokkrum árum seinna. Já, það er ekkert langt síðan. Já, og mér bar það undir hana en að því mér ámar ég að hitta hana fyrir löngu síðan. Hún var það búin að skrifa læknamafíuna en einhvern veginn hitt hérna bara utan menntamálaráðuneytið og hún hélt mikið fyrirlestur og mjög pirruð og var að koma frá karlkyns lækni. Mér finnst ekkert langt sér ég heyrði fyrst að hjartaáföll lýstu sér allt öðruvísi á konum en körlum. Já. Man finnst alveg magnað. Þetta skulle ekki hafa komist á kortið fyrir bara núna fyrir frekar fáum ára. Svo heitir læknamafían lítil pen bók og ég las einhver dóm eftir Jón Þór þegar bókin kemur út 1980 og hann segir bara eitthvað pen eitthvað lýsingar og líffærum og geðsvæðing út af ég er eldast og upptekinn af forgengilega tilverunar og eitt sem að mér finnst vera rosalega sorglegt er hvað húmor eldist illa. Er hægt að lesa kundasettuna og hlæja uppátt eins og maður gerði þá? Já. Og hvernig stendur á því? Það er voðalega fátt, ég get sýnt þess 10 ára gamlar gamanmyndir og það er bara ekki séns að maður ekki lega þessu. Sumir eru bara klassískar en aðrir. Ég get alltaf að hlæja Chaplin.
Þóttu maður reyni ekki. Já, ég las aftur sko Kvundursveitina núna til að búa mig undir þetta þing og ég segi ekki að sko það er pínlítið búið að eyðileggja mig sem lesenda sko af því að lesa yfir mikið af bókum þannig að það kom daldið upp í mér svona... Þetta svo strætóbílstjóri umferðinni. Já, daldið að mætti nú kannski stytta þetta og hér má skera niður og kannski færa þetta eitthvað og ég var strax farin að hugsa svona sko sem er alveg óþarfi en þetta er alveg dásamlega bók. En hér svo stundum verður í manninsnu eitthvað svo ég fara að neymdroppa Kári Stefánsson var einn svona tala eitthvað sjálfstætt fólk og einhvern svona bækur og var eitthvað að tala að engin ritstjóri myndi hleypa sig gegn í dag en það er fullkomleikin verður til í ófullkomleikanum. Þú veist, það er einhver ákveðin tótt sem væri ekki þarna ef þetta hefur eitthvað ofsnirt eða þetta þarf að vera þetta fljót eitthvað. Jú, auðvitað eitthvað sem þú veist, myndi ekki verið hleypt í bækningin aftur eins og það er einhver rafluðpakki og þá heit þetta 10 litla negra rafluður eða eitthvað svona. Ég hugsa það myndi ekki vera prenta núna en mjög margt þarna er alveg að fyndið að vara á sín tíma. Mér fyndið að þetta er alveg bara pínu Daniel Karms. Ég er að hlusta núna á Banetra samband aftur. Mér finnst þetta alveg að fyndið áður. Þetta og þetta er eiginlega bara ramfyndið þessu kynlífslýsingarnar sem þú last upp. Já. Stórfljótið og Já, allt það. Herðu, takk fyrir að koma hingað og rifja upp Auði Haralds eins og voru að gera á Hugvísindaþingi. Gaman að fá okkur, Andri, Auður og Katrín. Kærar þakkir. Takk fyrir. En það verður eitthvað allt annað handan horsins á Rauðaborðinu. Við erum alltaf að reyna að skilja okkur sjálf og samfélagið og heiminn og guðmættu hvað ekki og gengur eiginlega ekkert því að allt breytist þetta hraðar en við höfum undan. Næsti kafli er eftir augnablik. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin í samræðu við Rauðaborðið, eiginlega samræðuna. Svona á myrkum tímum, ég heiti Oddný Eir og er komin með mjög góðan gest. Það er Vilhjálmur Árnason, heimspekingur, prófessor emeritus í Háskóla Íslands. Takk fyrir að koma og henda þér inn í samræðuna eiginlega svona í hálfgerðri óvissu ferð en þú hefur nú eiginlega sjálfur talað mikið og skrifað samræðuna og siðfræði eða siðferði samræðunar og samræðuna sem eiginlega bara fyrirbæri sem kannski ég veit ekki hvort margir átta sig á því hvað samræðan eins og þú hefur talað hana og kannski margir heimspekingar er sérstakt fyrirbæri og kannski svolítið magnað en leið er það bara eitthvað þetta hversdagslega. Já, takk fyrir að bjóða mér. Já, ég tala samræðuna sem eiginlega bara veru hátt mannsins. Það er við og þarna er alltaf svo gaman að vitna í Aristóteles manneskjuna sem einu lífveruna sem er gædd málhæfileika og málhæfileikan notar hann síðan til þess að skipa sínum málum réttlátlega ef vel tekst til og það er þessi logos ég þýði þessi málhæfileika þetta logos hugtaki er skynsemis hugtakið en líka það er þessi hann það finnur sér farveg í málinu og eins og segir við lærum að tala við öðrum tilengum okkur sem sé málhæfi í uppeldi og félagsmótun og öðrum þetta rými í heiminum í víddum tungumálsins og með öllum þessum tíðum tungumálsins það er eiginlega svo nátengt held í frelsinu og losa á viðjónum losa okkur úr viðjum helt náttúrulega þó við slítum þau þetta aldrei og síðan tölum við saman á margs konar hátt
en það einhver, held ég, siðræn eða normatív hugmynd í samtalinu. Ég tala þarna eiginlegt samtal. Við þurfum að, og þetta held ég þetta í rauninni gamla heimspeki hugmyndina vissuleiti. Náttúrulega Sókrates var í samtalinu og sem verð þá að vísu oft í heimspekin eða oft svolítið þröngt séð sem svona rökræða. Ég hef viljað sjá það sem víðara. Ég held að samtalið bæði þetta rökræða þar sem við erum að láta reyna á réttmæti röksemda en líka hvernig við mætumst í umhyggju samskiptum, kærleika og eins og þetta svo skýrt held ég sem ég náttúrulega mikið skrifaði svona fagstéttir, hjálparstjettirnar sko. Hvernig tölum við saman bæði til að upplýsa, til þess að gera til dæmis sjúklingi kleift að taka upplýsta ákvörðun en leið að mæta honum að nærgætni og hlýju. Þannig þetta hvort tveggja. Svo líka valdið sem birtist í að tala niður og eða þegja eða vilja ekki svara og allt þetta. Það er svo rosalega marga víddir þarna í samtalinu. Þú eiginlega hefur svona einmitt skrifað náttúrulega siðfræði lífs og dauða. Þú tókst náttúrulega þátt í að skrifa rannsóknarskýrsluna, siðfræði kaflan þar eftir hrunið. Þú hefur komið inn í sko rætt svona þessi stóru svið eiginlega á Íslandi, svona einmitt upp á líf og dauða og menntunina og líka bara í þínum skrifum það líka þessi kærleikur bara í samskiptum, foreldra og barna, kynjan, bara raunverulega samræðan í öllu sínu veldi og mann bara að hugsa með sér núna þegar það svona þegar sko, það alltaf svona ófremdar ástand og mikið ofbeldi, að því að þú einmitt lýsir því oft hvað það sem að hamlar þegar það ekki hlustað á sjúkling til þeim sem að segja sína sjúkrasögu þegar það forræðishyggjan tekur yfir eða þegar samræðin gerð að einhvers konar, hún smættu niður og þá ekki, eins og þú segir, eiginleg samræði eða þessi hvað gerist þá eins og núna hægt að ræða málin finnst þér svona, hvernig líður þér svona eftir að hafa eiginlega eitt lífið í að tala mátt samræðunar og hvernig líður svo þegar heims ástandið svona og Já, sko sérstaklega kannski tengið það við það að þú nefndir rannsóknarskýrsluna og hvernig ég skrifaði í stjórnmálaheimspeki og við tölum til dæmis hérna veiku innviði lýðræðisins í rannsóknarskýrslunni og í framhaldi af því mótaði ég rannsóknarverkefni íslenskt lýðræði og lögðum þar mikla áherslu á rökræðu lýðræði og svona röklegar stóðir lýðræðisins, rökræðu stóðir lýðræðisins og það má, svo orðið einhver þróun núna á síðustu kannski 10 árum þar sem að verðist eins og að sé bara skipulega grafið undan öllum þessum stóðum sem að og bara öll þessi upplýsinga óreiða auðvitað og bergmálshellarnir og þessi gríðarlega manipulasjón, minnst alltaf svolítið auðvitað íslenska það orð, upplýsinga, þannig að lýðræði náttúrulega, margir hafa sagt hvað lýðræði sé í kreppu og sérstaklega auðvitað svona hugmyndir held ég, þetta verður svona eins konar brotlending hugmynda beint lýðræði því að það sem að borgarnir verða í rauninni bara mjög berskjaldaðir gagnvart þessari. Þannig að við þurfum þá frekar að hafa fólk í fullri vinnu, fulltrúalýðræðið reyndar held ég að það sé mjög sterk rök fyrir bara, og við getum alveg samhæft held ég rökræðulýðræði vel öflugu fulltrúalýðræði og ég held að rökin fyrir því maður getur auðvitað sagt að skilyrði þess hafi veikst en leið kannski eflastur nauðsynnin á því, sko, rökin fyrir því en það náttúrulega ein grundvallar forsenda allra samræðu og rökræðu auðvitað bara að maður getur treyst í að það sé ákveðin heilindi í samtalenu, sannleikur, það sé sagt satt, það þetta sem að hefur náttúrulega, það eitthvað nýtt að bara þjóðarleitu að bara fari með fleipur og ætlist raunverulega bara ekki að segja satt
Þannig að þarna og svo auðvitað öll þessi tækni sem að gerir kleift að ráðskast með upplýsingar. Þannig að þarna sko leið og manni finnst að þarna sé hoggið að öllum svona samræðu skilyrðum, þá finnst mér ekki síður rétt að einblína á, þetta eflir bara nauðsynina á að við reynum að finna allar leiðir til þess að Já, ég man eftir að þú náttúrulega hefur kennt, þú náttúrulega mjög góður kennari, verið að segja, hlustendum og áhorfendum og svona hefur haft mikil áhrif á stóran hóp nemanda og þegar varst að kenna með hugmyndasögu og ræða tímabilin þegar það var sótt mjög að samræðunni í svona alræðis ríkjum á sínum tíma og þessi svona mjög mikil ástríða fyrir með lýðræðispælingum fyrir samræðun og svona og svo sannarlega smitandi og sannfærandi en svo hugsa maður, það jafnvel maður hugsa núna sko, það liggur að maður skilji það sem þú sagðir þá og það sem skrifaðir ennþá betur eiginlega núna eins og það eiginlega þörfin á því að að treysta eða hugsa hvaða skilyrði eru, hvernig getum við eiginlega rætt saman þegar aðstæðunar eru svona erfiðar og virðist vera bara eiginlega ómögulegt að heyra hvað hinn á að segja og að þá Já, sko ég svolítið upptendur að ég var að lesa bara síðast í morgun núna aftur bók sem heitir stutt bók sem heitir harðstjórn og skrifuð inn í fyrra tímabil Trumps. Hann nefnir raunar aldrei það nafn, hann einsetti sér, þetta er hann Timothy Snyder, prófessor í sagnfræði við Yale og hann með svona 20 ráð. Þetta er svolítið sjálfshjálparbók á ógnartímum. Já, og kom út á íslensku. Já, kom út á íslensku þýðingu Guðmundar Andra Tórssonar 2018 og þar hann með einmitt, sko hann talar ekki sérstaklega samræðun en það ég les það þannig og því að hann að tala lýðræðið og í rauninni hvað þetta brothætt þetta stofnanabundna lýðræðis skipulag sem við höfum komið upp á síðustu áratugum. Við höfum kannski verið heldur grunnfærin í að halda það sé einhvern veginn sjálfsagt og muni halda áfram. Hann minnist þarna á kenninguna endalok sögunar sem nú kannski stundum svolítið miskilinn frá Fukuyama sem sé en allavega svona svolítið hegelsk hugmynd að við séum komin á ákveð stig í sögunni þar sem aðrar hugmyndir en einhvers konar frjálslynt lýðræði séu bara eins og þær muni ekki eiga upp á pallborðið heldur að við munum bara þróa þá hugmynd áfram en hann varar við þessu og það komi alltaf svona alvarleg bakslög og sannarlega og hann sér það þarna, sér vísi af því í fyrri stjórnartíð Trumps og lesa þessa bók núna, það bara algjörlega ennþá sterkara sko. Og hann með ráð eins og til dæmis bara sko verjið stofnanir hann og það finnst mér óbáslega sterkt vegna þess að sko ég held að svona burðar, þegar við tölum innviði lýðræðisins og þessu við veikir í rannsóknarskýrslunni innviði íslensk lýðræðis, þá eru það einmitt stofnarinnar og stofnanir í víðum skilningi, það eru sem sé, þetta er svo fjölmiðla, við getum séð það eins og stofnun og grundvallarstofnun í lýðræði og þetta bara fulltrúa lýðræði, dómstólar, umboðsmaður, alþingis, öll þessar stofnanir sem hafa það að skilgreindu markmið að verja almannaheill og hann leggur mikla áherslu að það við verjum stofnanir og að stofnanirna sé ekkert ópersónuleg fyrirbæri, eru alltaf einhverjir forsvarsmenn, einhver fólk í hlutverkum sem verður að hafa hugrekki er lykilhugtaki á hana líka, sem verður að þora að standa fyrir það sem stofnunin á að verja. Og þetta verður með mjög hugleiki núna því að sko við náttúrulega höfum alltaf heyrt Bandaríkin sem þetta ríki sem með svo mikið jafnvægi og temprum valdsins og
og þó einhver maður komst til valda þá séu nú þarna stofnanir sem að haldi aftur af. Já, valddreifing. Valddreifing og valdtemprun. En svo bara kemur í ljós að þetta virðist allt saman vera orðið mjög veikt og það er alltaf að koma skriðarlega langt einfallega í krafti þessa framkvæmdavald sem hann hefur í hendi sér vegna þess að það er búið að manna, búið að setja menn á garðan sko, sem veit ekki það viðnám sem þarf til þess að verja hérna lýðræðislegu innviði. Þannig að já, og sannleikurinn, hann leggur áherslu á að segja satt, leggja sig eftir áræðanlegum fjölmiðlum, ekki missa móðinn, sko, halda rósinni og hafa trú á baráttunni, hafa trú á viðnáminu gegn því að þetta muni ganga yfir. Þannig að það er svona bæði lærdómsríkt og líka svolítið svona örvandi, hressandi að lesa hann. Sko. Já, það er nú gaman að, sko það eru margir sem eru einmitt núna kannski að berjast fyrir sem fara út í aktivisma og grípa eiginlega til, ég veit ekki, kannski bara að sinna ráða og það er mikil samstaða svona nýgagvart eftir til dæmis líka eftir Palestínu, svona árásur á Palestínu og áður en að Trump tekur við kannski aftur þá, þetta er búið að vera svona tímabil þar sem að ungt fólk er að taka sig saman líka í náttúruvernd og notar til þess svona ýmsar leiðir hlekkja sig við eitthvað og þá hefur maður heyrt stundum sko ákveðið óþol gagnvart samræðu að samræðan sé bara einhver svona í fílabilsturni og það sé mitt bara háskólinn eða fólk sem að ætla að vera bara upp í sófa að ræða lausnina og tala frið og svona mér var aðeins að pæla í því hvort þetta hefur þetta einhvern veginn þá tekist að sannfæra okkur það að það eiginlega borgir sér ekki að vera að ræða saman að það einhvern veginn skipti ekki máli? Sko, já, þetta er snúið vegna þess að sko, samræðan er náttúrulega, sko, hún nærist auðvitað á ákveðnum skilyrðum. Hún er ekki bara þetta tveggja manna eða fleiri manna tal og rökstólum heldur. Hún þarf að í rauninni að festast eða forsendur hennar og skilyrði þurfa að bindast í stofnunum og festast í sessi þannig að við getum haft traust á því að samræðan skil einhverju og að það sé móttæki leiki fyrir í samfélaginu þannig að þegar það brestur þá auðvitað sko þá er ekkit skrítið að komi svona einhvers konar kaldhæðnislega afstæða til samtalsins, já, tölum bara saman og eins og það leiði eitthvað og auðvitað leiðir, sko, samtal leiðir ekkert í sjálfu sér kannski vegna það þarf eitthvað fleira að koma til og þá er bara mikilvægt að þá að baráttan eða aktivismin eða já, þessi viðleitni til þess að berjast fyrir málstæðum, hún sé þá allavega hún sé upplýst af því að koma á samræðuskilurinn á ný. Já. Þannig að sko, ekki bara gefa skít í, ef svo má segja, í samræðuna og skilurinn hennar heldur að já, hún sé þarna að leiðarljósi. Því að stundum, sko, það er bara, það getur verið nauðsynlegt að beita hörðum leiðum til þess að koma á þessum skilum samræðunar nýju. Þegar þú lýsir einmitt líka í fyrirlestri sem þú hélst við starfslok og mögulegum fyrirlestri samræðunni einmitt hvernig það getur oft verið svona eins og fölsk eða svona virki sem umhyggjusum hlustun að til dæmis að þegar einhver hlustar á skjólstæðing eða einhvern sem kemur og kvartar til dæmis, ég veit ekki, ég sé núna fyrir mig hvort einhverju stofnun og það er sagt já, við skiljum hvernig einhver líður og við ætlum að setjum þetta í málið í farveg akkurat. Og að það getur verið raunverulega mjög meiðandi og svona Mjög staðla svar er við ætlum að endurskoða verklag eða eitthvað slíkt og það er eins og það í raunin er þá sko
það ekki boðið upp á samtal og ekki hlusta raunverulega á áhyggjefnin og það sem að sá eða þau urðu fyrir sem kom með kvörtun eða lýsa áhyggjum heldur eins og við munum endurskoða okkar verklag og það bara eins og það svona einhver afgreiðsla og það sem ég var að tala með þetta þegar það þessi þegar maður of fljótt segi ég skil nákvæmlega hvað það átt við og vegna þess að þá í stað þess að setja sér raunverulega í spor þess sem á í vanda eða lýsir misnotkun eða hvað það að þá honum ekki mætt í samtali til þess að fá fram skilningin heldur að gefið að stundum það bara til þess að einhvers konar býrókratísk afgreiðsla eins og mér finnst mjög algengt að sé sagt að þegar málum lokað með einhvers konar stuttri tilkynningu að við munum endurskoða okkar verkferla. Já, þú nefnir líka einmitt hælisleitendur og þá sem leita sér, þá sem eru sjúkir og svona eru kannski mega sín lítlis að hafa ég vel ekki yfir þessum svona flottu orðræðu, búa ekki yfir þessar flottu orðræðu að það er auðvelt einhvern veginn að afgreiða þeirra mál með því að loka samræðu, einhvers konar gerfi samræðu eins og þú segir. Já, og við sjáum þetta líka bara í málum eins og húsnæðismálum eða þessi skipulagsmálum að sem talaður samráð við íbúa, að það er mér finnst það oft mjög yfirborðslegt og bara eins og eitthvað box sem tjekka, við erum búin að hafa samráð en samráði hefur kannski ekki verið í fyrsta lagi alls ekki neinu raunverulegu samtalsformi eða á því stigi skipulagsins að íbúarnir geti haft raunverulega áhrif en þetta verður bara svona eins og svona eins og einhvers svona tekklisti, við erum búin að hafa samráð. Já, og þú talar líka um að taka samtalið, tökum samtalið og hafa samráð og þá það bara frá. Já, taka samtalið. Alvöru samræða náttúrulega vesen og alvöru, þú veist, þetta náttúrulega, og alvöru samræða ef þú virkilega fer að hlusta á öll sjónarmið, þá það svolítið ófyrirsjáanlegt ferli. Það það og það náttúrulega eitt af það sem svona spennandi við samtalshugtakið og ég mitt svona gagnrýni þessa svolítið svona orðaleikur svolítið að því að það kom upp í íslensku einhvers konar nýtt orðatiltæki, við verum að taka samtalið þetta og þá finnst mér mjög athyglisvert að þegar við eigum samtal að þá gagntekur samtalið okkur. Þannig að við förum að lúta einhvers konar lögmáli samtal sem ófyrirsjáanlegt og vegna þess að við missum stjórn og það ekki slæmt vegna þess að það verður eiginlega málefni sem tekur yfir og við mætumst í málefninu og lýsum það upp og leiðum það til lykta með rökum. Þetta hljómar mjög vel og þetta held ég góð hugsjón, góð viðmiðunar hugmynd og síðan alls konar kannski praktískir agnúar á framkvæmdinu oft en þetta ég held að við eigum að hafa svona góð leiðarljós af hennum góða og og það sem gerist í þessu ef við virkilega bara mætumst í viðfangsefni og málefni í því skyni að lýsa það upp að þá gleymum við okkur svolítið, það að segja við erum ekki bara einhvern veginn með einhverja hernaðarlist með eitthvað upp í ermin að reyna að ná einhverju fram heldur raunverulega lútum við samtalinu og leiðum það til lykta sem við náum sátt og þetta svo andstæð, ef við tala samtíma núna og það sem gerast í pólitíkinni, þetta svo fjarri öllu. Það eru bara einhverju valdamiklir aðilar sem eru strategist með hernaðarlist án þess að beita endilega hernaðartækjum, bara hernaðarlist svona hugtak einmitt í samræðusiðfræði, það sem maður bara með eitthvað upp í erminn og er að reyna að ná því fram með öllum ráðum og allt samtal eða allt tal beinist bara strategist, lítur þessu markmiði að ná því fram yfirleitt í krafti valds og auðs. Og hvernig getur samræðu unnandinn brugðist við svona aðstæðum? Já,
Það er svolítið stór spurning og svolítið svona krefjandi spurning núna. Ég myndi ekki bara svona fræðileg pæling. Það er, maður upplifir einmitt að það að koma á aðstæðum til samræðina á þessu dagi sé svo róttækt eiginlega skref að maður eiginlega bara sér ekki hvernig það bara er hægt. Nei, eitt er til dæmis og eitt þetta mér aftur í hug Snæder harðstjórn, hann talar það hvernig þetta er bara klassísk hugmynd að vissuleyti að hinn ágengi, hinn freki, hinn valdasækni, hann fær engu áorka nema með hjálp okkar hinna. Og það er náttúrulega eitt sem að þau valda fólk í vestrænum ríkjum sem að telja sig vera að berjast fyrir ég skulle segja einhvers konar skipulagi sem að við höfum byggt upp frá seinna stríði með svona lýðræðislegar hugmyndir og að baki og er raunverulega eitthvað til í það er þarna einhver grundvallar hugmynd sem við erum auðvitað alltaf síðan að reyna eða það er hugmynd sem er samt sem áður alltaf verið að vinna að útfæra og auðvitað mjög broguð líka í framkvæmd en þá er svo mikilvægt að þessir aðilar sé ekki að beygja sig í duftið fyrir gerræðinu vegna þess að þegar gerræði skapar svo mikinn ótta og þá fara allir eða mjög margir að einhvern veginn að geðjast og greiða fyrir valdinu og í staðis að myndugleika að mæta því kurteislega en af ákveðni til þess að vinna þessum hugsjónum framgang. Þetta er náttúrulega þá má fólk ekki vera í svokallari meðvirkni. Nei, maður sér meðvirkni með valdinu. Og síðan kannski þessi menntahugsjón líka að það þurfi að þjálfa fólk upp í því að taka allir máls, sem sagt bara að svara fyrir sig og svara fyrir og svara þá valdinu að það þurfi að það sé of seint að fara kannski að kenna það í einstaka heimspekikúrs í háskóla að það þurfi að vera miklu fyrr þessi markvissa þjálfun barna til dæmis og að samræðan þurfi að vera miklu eiginlega, taka meira pláss í skólakerfinu. Skrifaðir þú ekki þetta í bókinni Brottflugur, jável? Gæti vel, þess að þú komst nú á sínum tíma. Jú, ég hef verið upptekið af þessu sem svona kunni hlutverki menntunar og velferð barna og þú hefur náttúrulega skrifað rosalega mikið þessi mörgu svið en hvernig finnst þér, ef ég má bara spyrja svona sem persóna, sem raunverulega embættismaður, þú ert þarna vinnur í háskólanum. Vann. Og það er nú eina þessara stofnana sem að þurfa að vera virkar og í þessari samræðu og var það ekki svolítið þannig einmitt eftir hruni að þá voru menn að tala að háskólinn hefði ekki verið nógu, háskólafólk hefði ekki verið nógu duglegt að rífa kjaft eða svo leiðis eða benda á sannleikan eða... Við í siðfræðihópnum við ákvaðum að koma þessu ásamt ýmsu öðra dagskrá. Það var auðvitað þetta stóra tækifæri sem að skapaðist við það að setja og var eiginlega flott hjá Alþingi bæði að setja á stofn rannsóknarnefnd með miklar valdheimildir og svo að hafa það ekki bara hagfræði og lögfræði eins og venjan heldur að láta siðfræði og svona hugvísinda fólk vinna líka og setja þetta í stærra samhengi og það er það sem þá komum við eiginlega, við auðvitað gátum ekki leitt þessa greiningu til lykta og vissum það en töldum mikið að setja á dagskrá til þess að koma á umræða þetta að það væri svo þröngt að skoða orsakirnar bara með því að tala ekki um að skoða bara handfylli þessara manna sem fórum borð í bankana eins og sem við vildum orða það. Þetta væri bara, nokkrin menn sem hafðu farið svona með okkur heldur að hvaða jarðveg skópum við þeim, hvaða jarðveg skópu stjórnmála með þeim og hvernig var, hún notaði meðvirknin áðan, hvernig var meðvirknin í samfélaginu með og klappliðið og allt það
það sem forsetinu þetta kom líka til tals og háskólinn að háskólinn sko það eitt held ég lykilatriði í litlu samfélagi þar sem að til dæmis fjórðavaldið tiltölulega veikt fjölmiðlarnir að þá svo mikilvægt að þeir reyndu mikið að leita til háskólafólks og þá það gríðarlega mikilvægt hluti af svona borgaravitund háskólamanna að bregðast við því og auðvelda fjölmiðlafólki að greina stöðu og þeir þurfu ekki að vera með mjög mikla skoðanir endilega á hlutunum heldur bara að lesa staðreyndir og draga þeim ályktanir og annað. Þarna töldum við að hefði mátt gera betur og reyndar ákvað háskólan í framhaldinu eða háskóla yfirvöld í framhaldinu að setja inn í stefnu háskólans að það ætti að vera meiri borgarleg virkni. Já, borgarleg virkni háskólamanna sem síðan ákveðin spenna á milli þessara hvatninga til borgarlegra virkni og hvatakerfisins sem við erum hvött til þess að skrifa ritinýta greinar og þannig þetta var svona áhugaverð umræða í kjölfarið þessa borgarlegu virkni og hvort að hún geti talist vera hluta af skyldu háskólamanna sko, en eiginlega skyldu auðvitað að mennta og afla þekkingar og allt það, en ég hef alltaf lagt áherslu á það að þessi þekkingaröflun og menntun, hún á sér stað í félagslegu samengi sem að til dæmis þarf að vera tjáningafrelsi og tjáningafrelsi í víðum skilningi þarf að segja ekki einhverjar valdið safnist til dæmis ekki að fára manna hendur sem að geta komið í veg fyrir frjálsa umræðu ísa hluti. Þannig að það þarf alltaf að setja þekkingaröflun og þekkingarsköpun í félagslegt og pólitískt samhengi. En þannig þarf þyrfti náttúrulega að vera einhver eftirlits eða það þyrfti að vera einhver svona vakandi fyrir þessu að þessi skilyrði séu til staðar og ekki kannski bara eins og þegar þið skrifið þessa skýrslu. Hvað veist þér svona eiginlega eftirfylgrina, þú veist, eftir þið skrifið skýrsluna hún var svolítið sjokk og svo hvað nú komin svolítið mörg ár síðan og þú náttúrulega varst svolítið duglegur líka að rífa kjaft ef svo má segja gagnvart alls konar valdastruktúrum í íslensku samfélagi og skrifa bækur og taka þátt í samræðu og ég meina það hefur nú líklega tekið á líka, það ekki sjálfsagt það hefði kannski verið auðveldar að vera bara í sínu fílipeinsturni eins og sagt er. Já, það sko, siðfræði ef maður leggur stund á siðfræði og stjórnmálaheimspeki, siðfræði gagnrýnin greining. Ég skilgreina hana þannig, hún gagnrýnin greining á siðferðinu og ef að eins og mér hefur það alltaf þótt áhugavert að jartengja mín viðfangsefni þannig að ég sé að fást við eitthvað sem svona í deglunni og þannig tók ég mikinn þátt í gagngrunnsmálinu og seinna þessum erðaransóknum sem að sprutta af því og svo náttúrulega hrunið og það tengt og þarna maður sko og svo hafa komið upp mál eins og plastbarkamálið og svona hörmuleg mál í siðfræðiransókna og svo bólusetningar átaki með björgunarsveitunum við stigum inn í þessi mál og segi ég og félagar minni á siðfræðistofnun og þarna var maður oft að leggja höfuð á höggstokkinn að vissu leyti og að því að Ísland svo mikið stemningssamfélag, það verður einhver stemning, allir eiga að koma með á vagnin og auðvitað erum við að safna lífsínum, bjarga lífum og við sem býðum við passa, hvernig samrýmist þetta svona hugmyndin siðfræði rannsókn og þá maður svolítið að skemma leikinn. Eru það á móti rannsóknum? Eru það á móti að bjarga mannslífum? Svona bókstaflega sagt við mann. En ég man einmitt eftir því að hafa sé greinar eftir þig á þegar einmitt svona sem eins og þessi svona heimspekingur sem kemur og segir svona en pössum okkur nú og hérna og það þú færð hörð viðbrögð, mjög hörð viðbrögð og raunverulega kannski skammir svolítið. Kallaður ruglutaldur og alls konar. En síðan hefur maður kannski saknaði svolítið en síðan hefur ekki verið einmitt þessi eftirfylgni. Svo ertu líka þarna í rannsóknarskýrslunni og þið komið. Hvar einmitt þessi samræð hefðu í Íslandi það að halda helst
ekki það bara beðið eftir næsta stemningskasti eða næstu þessi samræði sem á sér stað okkar grunn, hvað við viljum þú veist Já. Þetta svolítið stór spurning þetta náttúrulega spurning okkar svona samræði menningu sko og það kom upp einhver svona eins og segir einhver mál sem að ég held að síðasta máli sem að svona raunverulega átökum var alltaf mikil samstæði COVID og margt vel gert þar en svo ætluðu stjórnvöld í samráði við Íslenska erfðagreiningu sko að gera þjóðina alla að tilraunadýr orða þetta svolítið sterkt að tilrauna þýði skulum við segja, þannig að nota bara það orð bóluefni frá Pfizer maður þetta þessu, öll þjóðin og þetta virtist bara að byrja að raða stólum inn í Laugardalshöll sko, þegar við skrifuðum grein og sögðum heyrðu það er ekki aðeins að staldra við og ræða máli sko og þá var stemningin sko en stemningin breyttist svolítið, þá rönguðum ekki við sér já, kannski þarf að ræða þetta svolítið Já, en þú hefur ekki bara ráðið lífvörð? Nei Nefn var hugsaðum sko Vald var sér bíómyndir sko Vald stóra lyfjafyrirtæki og þannig það kannski það er ekkit mjög þakklátt að vera þessi sem að svona réttur upp hönd og fyrir að tala upplýst samþykki og lýðræði Já, akkurat og siðferðislega rétt Ég hef alltaf held ég sko þó að maður hafi þurft að ganga inn í svona hluti og reynt að leggja til að við þurfum að ég hef reynt að gæta hófs samt sem áður í orðfæri og slíku sko því að það er náttúrulega mjög sko vinsælt að reiða hátt til högs og nota stórirði en það mér er aldrei þótt að gagnlegt og kannski fyrir vikið þá ég hef ekki að reyna að hlýða mér með því en ég held að menn kunni, jafnvel sko þeir sem eru vest við mann kunni samt á endanum að meta að maður geti samt á endanum þá tala saman og Já, og þú hefur verið til í að halda samræðun áfram ef það hefur verið í boði þessi deiluefni. Mér finnst það mjög mikilvægt og þegar ég horfið svona yfir ferilinn núna, þá sé ég nokkuð svona kannski 6, 8, 10 mál sem að ég geti svolítið dreigið saman sko bara mál sem hafa komið upp í íslensku samfélagi þar sem hefur líka virkilega reynt á svona átöku við valdið og valdið, ég segi það bara með ákveðnu greini það á sér ólíka birtingamyndir en þó furðu oft á sama stað og þar sem að sko það hefur alltaf verið þá þessi viðleitni til þess að ég veit ekki hvort ég á að segja boðberi einhvers konar rökræðu eða skynsemi, líðræði við þurfum að ræða þetta betur er þetta borgarnir raunverulega vilja og hvetja til þess að það held ég sko að sé sko það er auðvitað sýnin frá samræðu siðfræðisjónum þetta sé ekki bara einhver gagnrýni eins manns vegna hans skoðana heldur að sko, þurfum við ekki sem að málið varðar að ræða málið betur og komast að ígrundaðri niðurstöðum því að það er svo algengt hér í íslensku samfélagi að hugmyndun sem bara kasta fram það er að bara drífa allt í einu öllu eins og bólusetningar átaki það var engin undanfari í umræðunni lífsýnasöfnun með björgunarsveitunum hún kom bara eins og þrumur heiskir úr lofti það var bara byrjað það var tilkynnt einn daginn og byrjað næsta dag sko, það í mörgum nágrannaríkjum okkar eru einhvers konar farvegir eða vettvangur til þess að ræða hluti áður en byrjaðar á einhverju svona en ég held að við teljum okkur að þetta kosta á Íslandi að drífi hlutum stuttar bóðleiðir og allt þetta. Og stundum er náttúrulega bara svo eini sem er spurður síðan álits ef einhver er gagnrýna þá er það hagsmunaaðili sjálfur eins og sínu tíma þegar menn voru kannski ekki alveg sáttir við að einkavæða íslenskar heilbrigðisupplýsingar þegar að miðla gagnagrunnur á erfðavísindum var settur á stofn að þá einhvern veginn, þá var svolítið eins og líka blaðafólki datt ekki mikið annað í hugin að spyrja bara hagsmunaaðilann sjálfan sem var Kári
sem manni fannst svo sérstakt sko, að spyrja ekki þá einhverja aðeins fleiri einhvern veginn út í málið, þá var það þessi svona þessi raunverulega bara spennandi að spyrja einhvern sem að kann að svara fyrir sig og með... Já, það það og líka eitt sem ég hef oft minnst á að í nágrannalöndum okkar eru sko, það eru til svona sko segjum svo í Danmörku svolítið öflugu vettvangur sem heitir etisk ráð sem að þingið notar mikið og þegar þau eru að fara að setja einhvers konar löggjöf við skulum segja gagnagrunna eða eitthvað sem varða svona lífsiðfræði og líftækni þá er byrjað á að rökræða þetta í stórum hópi á vegum þessa etisk ráð og það verður grundvöllur einhvers konar fjölmiðla umfjöllunar og einhvers konar skrifa, jafnvel kennsluefnis og það er undirbúið og það verður víðtæk samræða í samfélaginu sem undirbýr. Við köstum bara hlutunum af stað. Og við höfum margreyndum, nú er ég bara fann að tala í þátíð sko, að hjá Siðfræðistofnun að hvetja til einhvers konar, við notum hugtaki landsiðaráð hér, til þess að sem við buðumst til að verða svona að miðla svona, standa fyrir svona umræðu og sem að manni finnst bara vera eðlilegur undanfari löggjafar á ýmsum sviðum. Það var aldrei áhugi fyrir því. Nei. Bara vesen raunverulega sko bara fólk út í bæ fólk út í bæ við erum kjörin til að gera þetta og það er náttúrulega þessi þrönga sýn á lýðræði líka sko það er sem ég held að sé mjög sterk hérna sko og auðvitað það alveg rétt að fólk hefur ákveðið umboð til þess að fara með valdið og síðan tekur það afleiðingunum í kosningum og minnst 4 ára fresti. En það er til miklu þroskaðri sýn á lýðræði þar sem að þetta auðvitað til staðar en líka sem er svona rökræðu vettvangar sem og fjölmiðla umfjöllun og ýmislegt sem að það sem verður að þroska ákvarðanir, rökin fyrir ákvarðunum og taka inn sjónarhorn borgaranna og þeir sem sé móti sínar skoðanir ekki bara út af því að hvað kemur sér vel fyrir mig eða eitthvað slíkt heldur að þetta sé eitthvað sem við sem borgarar munum höfum skoðun á eftir að hafa rætt saman það og móta þannig svona sameiginlega sín sem er ekki bara sín mín sem prívat neytanda eða eitthvað slíkt heldur sem borgara sem við erum að deila gögnum og gæðum og höfum þá lagt okkur eftir sjónarmiðum annarra borgara. Og einhver sín á hvert við sem samfélag viljum stefna á svoleið sem við talaðum á tyllidögum svona, hvert við sem samfélag viljum stefna. Já, talaðum á tyllidögum og En svo er þetta neyðarástand sko, þegar það er krísa og þegar það er einmitt yfirvofandi einhverjar vírusapestir eða stríð eins og núna allir bara stór aukin útlát til stríðsreksturs, kannski á þess að þjóðin sé spurð ráða eða það mikil umræða sko og þannig að það er hvenær eigum við svona að vera hlýðin og skilja það að nú sé ekki tími til að ræða málin, svona eins og börn bara, nú er ekki tími til að við erum að drífa okkur og nú er neyðarástand og nú getum þú ekki farið eitthvað heimspekingur ætla að ræða málin, nú er þetta bara líf og dauða. Já. En þú segir siðfræði lífs og dauða, þannig að það er líka upp á líf og dauða að ræða málin. Já. Akkurat, og þetta er einmitt eitt af því sem að svo ég vitni nú enn í Timothy Snyder í bókinum Harstjórn. Hann rekur það hvernig hugmyndin undantekningar ástand og neyðar ástand hefur verið misnotað einmitt í þessu skyni og jafnvel skapað neyðar ástand. Hann nefnir sko brunan á þinghúsun í Berlín, Reichstag í tilfelli Hitlers og hvort að það var, á þess að þessi vitað nákvæmlega hvernig þá brunni bara að en hann var notað sannarlega og
Já, þannig að það og undantekar ástandi felur í sér að það sé kippt sko undan einmitt eins og nefndir sko rökunum fyrir því að ræða málin og ígrunda þau vegna þess að það verði bara. Hér hefur oft verið sagt á Íslandi í miklu minnar í húi og mér er þetta svolítið fyndið við séum að missa lestinni. Við höfum ekki tíma til að ræða. Ég man þegar að gagnangrunsmálið hafði þetta að kæra það áfram. Annars myndum við missa af lestinni. Það er svo merkildi í þessu lestalausa landi að við séum með svona mikla líkingu lestir. Já, við missum að lestinni ef við bara drífum ekki í þessu sko. Og nú alltaf eitthvað að koma upp að allir við missum ekki loðnuna frá okkur ef við förum ekki að veiða hnúfubak þannig að sko og það er engin sko það vantar samráði vísindasamfélagið og að koma upp svona hugmyndir á. Það er ákveðin valdníðsla búin að eiga sér stað eða svona virðist mann eins og til dæmis líka í varandi náttúruvernd og annað að það er svona merkilegt hvað stjórnvöld sko leyfa sér að vera í litlum tengslum við sko nýjustu rannsóknir og svona, já. Já, og það er eitt af það sem hefur verið eitt af það sem hefur grafið undan skilyrðum rökræðunar og er kannski eitt af það sem er ógnvænlegast við það sem hefur verið að gerast í Vestanhafs er einmitt sko grafið undan trúverðuleika vísinda og rannsókna og nú er náttúrulega farið að beita bara pólitík í því að draga úr styrkjum til í refsiskyni gagnvart háskólum og rannsóknastofnunum. Þannig að það er auðvitað sko sannleikurinn og þá meina ég ekki sannleikurinn í einhverjum frumspekilegum stórum skilningi heldur bara að hafa það sem sannara reynist á grundvelli bestu raka og gagna. Það er á undanhaldi og það er auðvitað rosalegt skref í svona miðað við þá vegferð sem við höfum verið á síðustu áratugum. Hefur þú getað ímyndaði bara að upplifa annaðis? Nei, það er ótrúlegt bakslag og svona frá sjónarhóli samræðisifræðin að kippir auðvitað einnig grundvallar stóðinni undan því að við getum átt eiginlegt samtal ef rangar já, ef við höfum ekki eins og niður sko réttar uppsingar eða leiðir til að afla þeirra. En þú sagðir áðan að það var fyrir oft sem að kemur frá sama stað svona ákveðin, hvað er það, hótun eða valdhótun, má einhver spyrja hvaða staður það er? Já, sko, ef ég, það var nú bara sko í mínu að ég hef náttúrulega verið á ákveðnu sviði sko, kannski meira en öðru og þegar ég er að horfa svona yfir minn feril sko og sjá hvar mín átök hafa verið, að þá hefur það náttúrulega verið mjög oft gegn fyrirtæki sem stundar eðaransóknir. Já. Og þó að ég hafi yfirleitt alltaf lagt áherslu á það alveg frá upphafi til dæmis þegar gagnangrunsmáli kom upp sko, þá sagði ég sko, gagnrýni okkar á ekki að beinast gegn fyrirtækinu, heldur gegn stjórnvöldum sem eru að halda á málinu og þannig að ég finnst það líka, og þetta var eins með það var alveg sami málflutningur sambandi við hrunið. Já, hrunið líka. Já, því að sko ekki bara gagnrýna bankamennina og fjármálakerfi, það voru stjórnmálamenn sem bjuggu til leikreglurnar og sköpu vettvanginn. Þannig að þetta sem er svo það er svo mikilvægt að það er svo auðvelt stundum að skauta framhjá og þá verða stjórnmálin stikkfrí og þau auðvitað fagna þessu því að þau vilja bara skilja þetta voru nokkri bankamenn sem sett okkur á hausinn eða ef að illa fer sem það hefur nú ekkert gert með náttúrulega bara blómstrandi fyrirtæki að þó að margt sé umdeinanlegt sem í orðræðunni, það er orðræðan sem er oft svo það er þetta sem kallað sem sé loforða og bara skrum hreinlega oft sko vegna það er í staðis að segja einfallega satt það hvað það sé nú hægt að mögulegt að rannsóknirna færi okkur til dæmis lækningu á sjaldgæfum sjúkdómum sem allir myndir nú fagna þá er kannski tala bara beint við þurfum að bjarga mannslífum eða eitthvað slíkt það er svona sko og hver vil það ekki og ef maður gagnrýnir þá er maður á móti að berga mannslífum. Þú veist, þetta er svona orðræða sem er bara
En þú hefur þá eiginlega persónulega orðið fyrir því sem merkileg reynsla að hafa eiginlega persónulega orðið fyrir því að svona má segja hálfgerð þöggunar tilburðir sko, sem að kannski getur þá skilið betur svona kerfi eða þess ég voru að segja vitnaði Snyder og núna Trump þessar stofnanir sem eru svona veikar að þá eiginlega búið að veikja það búið einhvern veginn að annarkvort að hóta eða þagga í eða kalla til bara já fólk og líklega hafa nú ýmsir verið sko reknir úr embættum í Bandaríkjunum til þess að auðvelda og það er á sér stað núna. Það á sér stað núna, já. Á sér stað núna og sko ég held að þöggunin sko sem betur fer í íslensku samhengi ég held að það sé meiri hætta á sjálfsritskoðun heldur en sko að maður sæti einhverju refsingu eða maður kannski kallar einhvern millum nöfnum en og ég held að ef ég skoði eigin barm eða þó sérstaklega svona með aldrinum þá sé mér hættara við sjálfsritskoðun heldur en öðru sko það er að segja að já, maður getur orðið bara þreyttur á að ég nenni ekki að stíga inn í þetta því að það er líka eitt sem gerist hér ef að menn og nú ég ekki að tala sjálf mig kannski einhverju aðri sem að ef við stíga ítrekkað inn með gagnrýni þá verða það stimplaði sem kverulandar og ekki lengur marktækir þannig að maður þarf að passa sig hversu oft maður kemur inn með gagnrýni þetta er eitt sem maður hefur lærir að annars, það er alls konar svona til snúið svona, já, finna hvernig á til að koma þessum aðstæðum á þessum samræðaðstæðum en þú trúir ennþá á mátt samræðunar eða hvað? Já, og sko mér og í þau skipti sem ég hef sko, ef maður er bara sko, bara við sama borð og manneskja sem vill ekki eða takið þátt í samræðun eða notar orðfæri sem að eyðileggur samræðuna þá er langbest að mæta henni beint sko og segja er mikið leitt að þú talir svona við okkur eða heldur ekki bara vera sko einlægur og eitthvað slíkt heldur en að vera sko með útustúning eða stæla og það virka miklu betur því að en það er mjög algengt að sá sem í krafti einhvers svona valds fer fram með harða orðræðu að hann verði þá sem sé að það er svo margir sem bara lúta því og fara að reyna sko að koma sér vel við hann. Já. Já, eða þá að ögra og fara inn í sömu lógík þá. Eða fara í, já, en ef þú svona einlæglega sko bara stjáir eiginlega bara tilfinningarlega þetta mér er misbóðið ef þú svarar svona. Sko getum við ekki bara að tala saman. Það afvopnar miklu frekar. Vegna þess að þá þetta mæta manni öðru vísi sko. Þannig okkur er nú eiginlega það er svolítið áskorun fyrir okkur núna að afvopna. Það er svo mikil vopnavæðing að það er og það er þá einlægnin og einlægur eiginlega samræðu vilji svona sem að ég þarf ekki að smætta þá til í lokvitþessu. Já, og hversu grunnfærin, hversu næf er maður þá talin vera sko ef þú ætlar að mæta sko hefði maður átt að ráðleggja Selinski að segja akkur talið svona við mig strákar akkur er ekki einlægir eða þú veist það er svona þegar þú mætir bara grímulausu valdinu með Það er náttúrulega líka sem margir að segja núna, kannski margir Íslendingar bara óska þess að við getum verið staður friðarviðræðina og friðar en að við getum einhvern veginn ekki leyft okkur það vegna þess að við munum ekki komast upp með það, þess að það sé bara næva og barnalegt að vera eitthvað tala frið sko. Mér hefur reyndist fundist það frá upphafi eftir að innrásin var gerð í Úkraínu að friðar einhvern veginn boðskapur og friðar viðleitni eða vilji, hann hefur ekki átt upp á pallborðið. Nei. Og mér finnst það að hafa verið gríðarleg vonbrigði og meira segja
náttúrulega þjóðins og þjóðverjum sko, sem bara ætluði sér alls ekkit að výbúast og svo bara var farið að keyra þá átt og hvernig því var vissulítið fagnað fannst mér allt á víða sko, en ég veit að það ekki auðvelt að vera friðarsinni en það líka sko, það líka sagt já, nú maður hægt að sér auðvitað inn á hluti sem að sko, mér hefur fundist að vera allt of mikil sko, menn vera of reiðubúnir að trúa því að ef Putin ekki stöðvaður af hörku og helst sigraður þá mun hann bara halda áfram og taka Eystrasaltslöndin, Pól mér finnst það svo sjálfkrafa einhvern rök í þessa veru sem ég get ekki fallist á sko, sjálfkrafa raunverulega, já, sko, rök með ofbeldi. Já. Það alveg rétt, þau eru orðin bara svona yfir, hafa tekið yfir. Já. En þá má nú hugsa til... Og maður þá bara næv ef maður segir nei, ég hef ekki trú á því að geta hann ekki látið staðanum með þarna og þetta eru sérstakar aðstæður, Rússum var ögrað þarna og allt þetta og þá kannski orðin bara talsmaður Putin. En þá náttúrulega líka hægt að tala sko, já, ég veit og það einmitt þessi polarisering blessaða sem talaði að þú getur ekki einmitt aðeins sett upp eitt spurningamerki, þá ertu komin í hitliðið eða... Já, og þetta er náttúrulega eitt af þessum eyðileggur samræður. Þetta er ekki, það er engin samræðu vilji þarna, fúsleiki einhvern veginn til að mæta hinum og reyna, heldur hann er skilgreindur sem andstæðingur eða settur sjálfkrafi í einhvern kassa sem að þú ert búin að skilgreina þannig að þú farið. Þetta er eiginlega hluti af því sem við vorum að tala um áðan sko, að þú mætir, vilt ekki mætast raunverulega í samtali og reyna að ljúka upp málefninu jafnvel bara til þess að skilja ágreiningin heldur strax að það er að lokað á hann þannig að við erum bara sett í kassana sko og stimpluð og svo náttúrulega getur maður líka að segja sko, ég bara, þetta er of flókið, þetta er of stórt, ég skil þetta ekki en mér hefur fundist talsmenn bæði okkar og margra í Evrópu vera alltaf herskáir sko. Já, mér hefur fundist þetta líka, mér finnst það bara svo já, aftur þetta að friður og samræða og sé einhvers konar sem bara heyrir fortíðinni til og að það sé ekki tímabært núna þar sem sé þetta neyðarástand. Það minnir mann á þessar pælingar hvernig er þetta réttlæta. Undantekningarástand. En svo hugsa maður líka þetta mátt, þetta er ekki bara næf afstæð heldur einmitt í Þýskalandi, Hitlers að þá voru náttúrulega þeir sem voru bara að ræða málin voru ekki með ofbeldi að þeir voru nú samt taldir vera hættulegastir, jáfnvel hættulegar en þeir sem voru með vopn og voru sko gert mjög mikið úr því að þakka að vísa þeim úr landi og svoleiðis, þannig einhver máttur er nú í orðunum. Já. En samræðu okkar er nú... Það er máttur sem að, en leið líka þeir sem kannski voru, það er líka þessi hörmulegu fordæmi kannski einhvers konar óraunsæs velvilja og vantrúar á ílskuna sem var í nasismannum og Hitler á sínum tíma að láta það ekki endurtaka sig sko, því að það er óneintanlega grímulaus ilska í gangi líka þó að ég sé alltaf mjög skeptískur á að persónugera ílskuna vegna þess að þó að einu manni sér upp úr vegi þá er einhver jarðvegur þarna til staðar sem hefur komið honum á þann stað sem hann er og sá jarðvegur stendur eftir og finnur sér sennilega nýjan hálfgerving. En í samræðu náttúrulega eins og þú ert að tala um svona alvöru samræðu þá er ekkert verið eitthvað bara babla eitthvað. Það er alvöru samræðu þar sem að sannleikurinn, hinn harði sannleikur bara er dregin í ljós og það er ekkert endilega bara einhver ævintýra samræða. Nei, það er rétt. En svo er sko, málið er í eðli sínu sko, flókið og þannig að sannleikurinn þarna er sko,
það er engin handamanns þarna en hins vegar er leiðarljósið friður og allir tjennilega taka undir það en ræða kannski ekki að nógu miklum heilindum og alvöru leiðina að því. Vilhjálmur Árnason, prófessor emeritus í heimspeki Háskóla Íslands, kæra þakki fyrir að koma að Rauðaborðinu og ræðum samræðu, frið. Kæra þakkir, sömuleiðis. Þakka hlustendum áhorfendum fyrir að vera með okkur í þessari samræðu og Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa henni yfir til ykkar og við höldum áfram eftir smá frímínútur hérna við Rauðaborðið. Takk. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér eru góðir gestir en við erum hér til þess að ræða karlmennsku á krossgötum. Kallaspjallið, svo kallað, svona milli vina allavega. Velkomnir Birkir Fjallar Viðarsson og Karl Þorsteinn Stalborn. Hvað segið þið? Hvað er að vera karl? Hryggspuna. Hryggspuna, það er bara yndislegt sko. Já, fara í hryggspunni, sjómann, kubb. Hvað meira voru með? Bara að labba á hausum. Já. Fara í gannisla sem fer úr böndunum. Já. Sættast síðan. Já. Hafa ekki hist í 1.000.000 ár og segja blessa þér. Það var eins og ekkert að gest sko. Engin tími liði. Það er svo við törum núna. Já. Þetta hljómar allt bara mjög fallegt. Við erum búin að leysa þetta. Já. Gátan leyst. Við erum semst búin að vera hérna svona undanfarnar vikur og þá hef ég fengið til mín svona ólíka karla. Oft er svona ákveðin þemi gegnum gangandi í hverju þætti. Hér er við tónlistamenn, svona metalhausar. Sko við erum semst að velta þessu upp, sko, hvað er karlmennska og þú veist, fá karlmenn tækifæri til þess að ræða karlmennsku á sínum forsendum eða hefur hún bara verið rædd á forsendum feminista svona síðustu ár og eru karlar undanskildir feministkar baráttu og allt þetta. Við erum semst búin að vera að velta þessu öllu saman svolítið fyrir okkur. Og það sem að við höfum kannski líka verið að velta svolítið upp er eins og föðurímyndir og hérna svona, hversu mikilvægt það er að hafa karl sem leiðarljós í sínu lífi og nú hafið þið svona svolítið sikkura útgáfuna af svona karl fyrirmynd í lífinu. Hvað segir þið? Já, ég meina, þú veist, ég er náttúrulega bara alveg upp á móður, einstæðri móður og með pappa sem var í öðru landi, sko. Þannig, fyrir mitt liti þá náttúrulega bara, þú veist, sóttist ég bara í, þú veist, alls konar gæja, sko, sem að, þú veist, ég maður sjá kannski sá smá sem föður á einhvern hátt í einhver hlutverki eða einhvers konar sko, útgáfa af því sko. En hvað áttu þeir sammert þessi menn? Það er bara mjög mismunandi sko. Það er bara, já það er kannski líka bara svona ósefnart. Ég veit að mamma, hún alltaf passaði sig að hafa alltaf einhvern sko eða þú veist reynda, þú veist hveti kannski kærasta vinkvenna sinna til þess að gera eitthvað og það var alveg þú veist, einhver nánd og svona dót sko sem að ég fekk sko en svo náttúrulega líka alltaf pabbi er náttúrulega bara pabbi þannig ég fór alveg til hann sko reglulega, þú veist það var bara einu svona árið eða eitthvað þannig að og bara gott dæmi, ég meina ég var alltaf hjá þér í plötubúðin heimi á þér í gamla daga. Akkurat. Já, þú bjóst bara rétt hjá mér sko þannig maður kíkti alveg til þín, það er eiginlega verið þú veist, söngvarinn í Adapt og svona, þú veist að hljómsveitinni sem maður fór ofta á tónleika og þú veist, skilur til dæmis sko. Já. Ég held að sé alveg bara svona gömul saga ný sem hann er að segja hana sko. Og minnst það er svona mála mynd sko, svona bíómynd í huga mér, hann sagði að mamma þinn hafi verið að tala við sko kallkynsvinni sína sem hann leist vel á að biðja að tjekka á kalla sínum. Minnst það ótrúlega nett pæling. Ég mynda mér að þannig hafa hann komist í kannski í tengsl við bara svona margskonar
fyrirmyndir. Mér dættur í hug sko í mínu tilfelli svo ég hoppa á bak með þetta pappa dót sko að í mínu tilfelli á pabbi rosa mikið á sjó alveg ég og bróður minn öllust upp í litlu þorpu út á landi og pabbi bara verið alltaf meira og meira á sjó hann fer frá að vera á svona hefðbundnum togari yfir á fristu togari að vera alltaf meira og meiri sko í burtu og ofta svo þegar maður lítið tilbaka sem faðir og hafandi unnið í sko alls konar tekið að mér alls konar vinnu það sem við erum að vinna með krakka sko og oft krakka í vanda, úlingi í vanda og mikið svona strákar sem mikið fer fyrir og skemma mikið út frá sér er að kalla svona hjálp á þess að vita hvað er að gera annað en að bara mölva og brjóta og bramla þá maður sér þetta alltaf öðrum augum en þegar maður var lítill en við lítum öxt sko því meira sem pabbi var í burtu þá fannst mér sko ekki beint öfunda ég ímyndaði mér sko að hlutskipti og líf vina minna sem áttu pabbi í landi væri bara allt öðru sinn mitt sko ekkert endilega betra eða verra en mér stundum alveg frekar súrt sko að pabbi væri ekki heima og alveg burtsi frá því hvort að pappar eru bara alls konar og stundum hella hressir og til ég bara allega með krökkunum og stundum ekki en svona og núna á ég 3 börn og ég get ekki verið mikið meira en svona 12 klukkutíma þá ég bara að byrja að senda mymbönd og heyra hljóði í öllum og kannski, sem kannski full mikið sko kannski maður svona að færast ómikið hendur að vera í involveraður í líf barna sinna sko. Þetta bara svona þessi gjá sko, þetta svona 2 eins og þér, pappi þín á heim í útlöndum hittir eins á ári það getur tímundum meira að Kalli og lífsförunitur hans einhvern veginn að fara að fylgja sér þá verður þú rosa mikið sko, í lífi barnanna sko. Það alveg svo tilning ímyndaði mér en svo stundum þegar maður hefur verið rallandi fullur að tala okkur að kalla sem að hafa svipað sögu að segja við þá á maður kannski barma sér og finnst það að hafa verið kannski ósangjart upp að einhverju marki en svo líka bara pappar okkar eru afurð síns tíma sko. Þeir vissu ekkert núna veð ég bara í einhverjum hlaðvörpum og ritgerðum og hlustandi og feminista og uppeldisfræðinga og allt maður getur alveg bara við að þessir og reynda að búa til besta pappabyrkin sem ég get reynda uppfylla sko og reyna að vera eins og en ég held að pappar okkar hefði bara það var engin eitthvað hvorki að leiðbeina né sko að sjá eitthvað svona sterkt og hrátt og svona samtal sem bara gerast núna eins og þetta búið að vera allt bara þú ert að tala við okkur og svo bara opnar ykkur síman og þá þetta bara komið og ykkur bara, já, ég tengi það sem Kalli er að segja, það sem Birkir er að segja úr hinu þáttunum. En okkar menn, sko, pappi var bara á sjó, bara að grænda og skullir sér kaffi og kemur svo í land og bara hlaða batteríinn og svo bara aftur út á sjó, sko. Þannig að, já, það var svona. Þannig að karlmennska er kannski bara breytilega eftir kynslóðum og það er ekkert eitthvað kannski auðvelt að setja fingurinn á það hvað er að vera kall. Nei, ég ætla ekki að segja mikið meira, en mér finnst bara svona líka, ég held að líka slæmur fylgifiskur allar þess að hafa svona mikið aðganga upplýsingum og bara geta menta sér svo mikið er að þú getur bara sagt ég er svona eða þessi er svona en það er aldrei það einfalt ég ætla að vera bara einhver, hvað er þetta, respectful parenting pappi og svo ertu kannski ekki alltaf að standast á kröfur ertu þá ekki lengur respectful parenting pappi eða einhver Waldorf hjallastefnu pappi og svo mistiður í 1 mánuð eitthvað eða hálft ára þegar eitthvað að gerast hjá ertu þá ekki lengur þannig pappi þannig að ég held að við getum sko mist okkur í að reyna að vera fullkomin sko en fyrir, veist já, tattúðunarbolta, ég aðeins að kjálfa minni, ég svona æstur með þess bara, þú veist, með pappi minn, hann náttúrulega bara hippie, sko já, var það, þú veist, hann var bara, þú veist, þegar hann, þú veist, eignast mig með mömmu, sko, þá hann inn að eignast sitt 7. barn, sko já, með, hvað 3. konunni, 4. konunni, 3. konunni eða eitthvað og þú veist, þá hann bara búinn að vera, þú veist, hann var geitabóndi þegar hann var 18 ára, sko bara fluttið til Norður Svíþjóð og var það bara með 2 krakka og þú veist, 3-4 krakka, skilur svo
svo annað og svo, eða skilur þannig hann er bara búin að vera svona svolítið allt, sko ég veit ekki, svo bara En hérna, það hafa, sko, þeir kallar sem hafa komið hingað til mín, hafa margir hverjir nefnt þetta að það sé svolítið svona pressa að einhvern veginn vera karl en einhvern veginn er rosalega erfitt að setja fingurinn á það hvað það þýðir nákvæmlega. Þetta er eitthvað svona ábyrgðartilfinning og þetta er einmitt eitthvað svona mistakast ekki eins og þú segir maður kannski hleður utan og segir einhverju vitneskju og maður stimplar sjálfan sig bara ég ætla að fara þessa leið og það mega ekki mistakast. Eru þið sammála þessu? Sko, mínu tilfelli er það meira sko með pappahluturkið. Ég seti svaka kröfur á mig þar. En ég held að sko að vera eitthvað svona kallmaður, ég held að bara pönkið hafi hjálpað mér rosa mikið að komast frá þeim hlekkjum einhvern veginn. Já, ég líka. Bara eins og með mömmu, þú veist. Þú veist bara alveg upp að henni og þú veist. Ég er miklu meira núna að sækja þessa hluti heldur en að einhvern mann, þú veist, að afflekkja afflekkjast þetta. Já, þú segir sækja þessu hluti, hvert það að minna? Bara eitthvað kallalegt, sko. Þú veist. Eins og hvað? Bara embracea það, skilja, þú veist, bara, þú veist, rífi lóð og vera eitthvað tuttast eitthvað. Já, bara gera eitthvað tuttalegt, sko, eða þú veist. Og sækja, þú veist, þá bara einmitt vitnesku og upplýsingar í. Já, bara leifa sér að vera svolítið bara mikill strákur með strákarum, sko, þú veist, og eitthvað neinn og, þú veist, ekkert vera eitthvað pæla of mikið í því, þannig, sko. Á þess að vera eitthvað vondur gaur, sko, eða þú veist, eitthvað ekki þannig, sko. En það þú veist, og einmitt í því kannski sammingið, það oft talað eitraða karlmennsku. Og hérna, það er svona svolítið það sem við höfum verið að velta upp hérna er sko, fyrst það er svona erfitt að setja fingurinn á það hvað sé nákvæmlega karlmennska, hvernig getum við þá skilgreint eitraða karlmennsku og ætlaðinni einhvern veginn, ætlað körlum það einhvern veginn að gangast upp í því og ég veit að margir menn eru mjög ósáttir við þetta heiti eitruð karlmennska, þetta einhvern veginn, þú veist að eitruð hegðun þurfa ekki að koma, þú veist, karlmennskunum við? Já. Já, ég er ekkert, ég hef aldrei verið eitthvað fói út í allar þessar skilgreiningar, sko. Mér finnst, og líka að sé tala feðraveldi eða eitraða karlmennsku og núna síðast kynbundið ofbeldi, þá eru einhverjir menn sem fljótir stökkva til að segja menn eru líklegir til að vera lamdir á djamminu og eitthvað svona, það er alltaf verið alltaf þegar það er verið að benda okkur eitt, þá er alltaf verið að reyna að útiloka með einhver öðru, eða eitthvað svona að reyna að mínusa það út, skiljið mig. Og ég hef aldrei náð þessu, sko, ég hef aldrei náð, sko, að hrífast með eitthvað svona bylgju, sko, að vera eitthvað, já, við karlanir, eða, veist að, nú er komið nóg að þessum feministum að því að þau eru bara ennþá að tala eitraða karlmennsku og feðraveldi. Mér er alveg sama, mér finnst bara, ef það er ennþá verið að tala eitraða karlmennsku og feðraveldi, þá er eitthvað bara sem er ekki búið að græja alveg, veistu, þannig að mér finnst alveg allt í lagi, svo tekur ykkur, bara gefum okkur að sé ykkur konur í sem leiða einhvers konar stef sem er í gangi í samtalinu, þessar myndir, og ein sem var kannski 1-10 ára í þetta og er núna nær 50, hún er bara kannski búin að stíga til hliðar og það kemur ykkur önnur inn sem er með eldmóðin og orkuna og bara tíman í þetta. Og þá finnst mér eins og sumir kynbræður að minna og sem eru á mínum aldri, ég er náttúrulega nær 50 en 40, sko. Þá hugsaði þeir sér svona, kemur önnur, einhver fokkin bylgja, sko, en einhverja vinkonur sem er alltaf rífandi kjaft og láta okkur ekki í friði. Ég hef aldrei fundið þetta svona, að þetta sé eitthvað svona mein. Ég fíla þetta bara. Ég bara vil þetta sé, ef þetta er í gangi, þá er greinlega þörf á því. Ég held að enginn þessar kvenna eða kvár eða trans fólks eða kynsegin sé eitthvað, já herru, það er langt síðan var eitthvað svona brjáluð bylgja og við vorum að djöflast í cis-köllunum. Byrjum núna. Þetta er eitthvað ógeðslega fokkin erfitt, sko. Eins og þetta sé eitthvað stríð, eða þú veist, eins og þetta sé eitthvað svona slagur. Já, eins og við svona, eins og ég og Kalli sem alveg, já, og bráðlega verðum við fórnarlömb líka, þetta er svo ógeðslega ósangett og leiðilegt, en bara ef maður er bara ekki að hlusta og reyna að vera með, allavega ekki fyrir og ekki skemma, þá held ég þetta sé allavega, ég hef aldrei fengið þetta svona, þetta sé of mikið að ykkur. Maður kannski er líka bara reynslan, maður sér fólk rísa upp, vera með
læti, kemur ykkur kvellur, taka sér pláss, fara, kemur ykkur önnur eða annar inn og það bara alltaf leið, mér finnst það bara að vera eitthvað svona heilbritt, að það sé eitthvað þannig, ég veit það ekki. Fylgist þeir voru nú hérna hjá mér Frosti og Steini sem verður með karlmennskuna, Frosti Lóðsson hérna Harmageddon og Broadcastið. Þeir hafa nú tekist á svona áður og ég held að það hafi svona, það kannski þetta viðtal undir þessum hatti sem hefur fengið hver mesta dreifingu og mesta athygli af því að það vakti athygli margra hérna, já svona hversu erfilega þeim gekk að tala saman en það svona, já, margir eru því máli að Steini hafi kannski þar verið svolítið, já, svona borið hitan og þungan í því hérna og því sem var í því samtali, hann hafi einhvern veginn ekki verið opinn fyrir þessu samtali. Eru þeir sammálaðið þegar? Horfið þið á þá? Eru þeir sammálaðið báðum? Ég meina þeir eru auðvitað alveg svona sikkur póllin. Já, ég veit ekki. Ég aðalega bara búin að heyra vinnu minna tala þetta. Ég eftir að gefa tíma að horfa á þetta allt en ég skil það út frá umræðina að hann hafi farið svona svolítið fram úr sjálfum sér og verið svona kannski fljótur á sér eða eitthvað en ekkert ósmekklega eða neitt svona en ég veit það ekki, ég bara það er að taka margt úr báðum áttum á þess að vera bara þú þarft ekki að taka öllu sjúkla svarthvítu eða skilur það ég held að það sé alltaf mikilvægt að vera ekki alltaf þú þarft ekki alltaf tilenga þér allt strax skilur þú fílar það ekki sko. Það þarf ekki alltaf að vera bara eitthvað down skilur það má smá liquid sko. Já, ég samla því og líka bara að eins og við erum að tala áðan ef þú segir ég svona og svo ert ekki alveg svona þá er það svo ógeðslega erfitt að eitthvað svona backpedaling skilur ég veit ekki alveg hvernig gott að segja fallir í íslensku en svona mér þetta miklu vætna þegar svona menn sem eru svona áberandi eins og þeir tveir og þetta skiptir engum máli hvort það sé Frosti eða Steini eða eitthvað bara svona tveir turnar þetta er svo rosa langt á milli og fólk vill bara grjótkast hvort sem að Steini stóð sig vel eða ekki í þessum aðstæðum, það er bara dagsformið líka og menn vera æstir eða stressaðir. Hann átti veikt barn, ég veit það alveg, hann var illa sofinn og hérna, hann sagði mér frá því og kannski þeir eiga sér líka ákveðna sögu. Ok, ef við tala aðeins meira þá, mér finnst þessi pólun alltaf aldrei gagleg og mér finnst menn eins og þeir, eða fólk eins og þeir sem eru með svona svaka plattforma og fólk er alltaf býð eftir að þeir komi með eitthvað svakalegt. Það er alltaf einhverja smellibeitur hjá þeim báðum, hvort sem að þeir sé að reyna ekki að skipta lengur máli. Ég held að alltaf einhver svona netblaðamaður sem býr til þetta samfélagsmiðla gums eða ógeð sem er að fokka öllu upp samtalinu, að þau muni alltaf bara finna einhverja beitu sko, og einhverja smelli drasl hjá þessum tveimur. Hvað sem þið segja sko. En það fór rosalega lítið fyrir efninu okkar klukkutíma spjalli í fjölmiðlum sko. Það var auðvitað margt sem kom fram í þessu spjalli sem var mjög áhugaverst. Mér finnst að vera öllum holdt að endurskoða stöðu sína eða sko hvað sem að láta hana aðlagast. Þú getur tweakað hana, stilt hana aðeins. Ef þú ert feministi og ég segi bara ég er feministi, það er bara þannig og það hefur lengi verið þannig að þá er ég samt að hún er alltaf að fara ekki um endurskoðun bara svo allt sem ég geri bara dagstaglega, bara hver ég er ef maður ekki endurskoða sjálf þessu hvað maður gerir og hvernig samskiptum maður er við nærsamfélagið eða fjærumhverfið eða eitthvað þá er þetta staðan það sem einstaklingur sko. Þannig að það er mjög freistandi ef þú ert í svona turnum eins og þeir að bara halda sig þar út að það er hitinn og það er aksjónið og athygli sko. Þannig að ég veit ekki, bara er það easy way out, myndir þú segja það? Að vera svona fastur á Nei, ég held að það sé brókslega erfitt ég held að það sé mjög krefindi hjá þeim báðum ég held að það sé ekkert easy way out hjá þeim með það Það sé bara erfið að stíga út úr rammanum eða þú ert bara búin að búa til eitthvað þú ert bara með eitthvað sem bara eins og ég vil ekki kalla þetta vöru eða varning en þú ert bara með eitthvað hérna skór sem ég bý til og svona merki á þeim og þeir muni alltaf líta einhvern veginn svona út og mér finnst þetta að vera svolítið svona
þannig sko. Já, þetta er svona branding bara. Já, þetta eins og ég veit ekki hvað þið sé að viljandi að gera eitthvað branding, þetta svona eins og bara kaldastríð Bandaríkin, Rússland, eitthvað svona, það mjög skörp og skýr skil og hér bara eitthvað Atlantshaf á milli sem verður ekkert brúað í bráð. En hvað getum við gert til þess að þetta verði ekki svona polariserað því að, og við, höfum farið svolítið yfir það hérna að það drengjum líður illa í samfélaginu, ungir menn og karlar, þeir falla fyrir eigin hendi allt of oft og í auknum mæli, þeir leiðast í harðari neyslu, þeir fara í ljótari glæpi, þeir beita hvern annan ofbeldi, þeir beita konur ofbeldi og það augljóslega eitthvað að í samfélaginu okkar, þar sem að við erum samt þetta, við erum þetta feminista samfélag, við erum þetta jafnrétti og eitthvað staðar á leiðinni, þá hefur eitthvað, og ég veit svo sem ekkert hvað, og ég ekki að segja það sé feminisma að kenna að körlum líði illa, en það eru til þeir karlar sem halda því fram að karlar hafi hreinlega verið bara skildir eftir og þeir fara síður í nám og síður í framhaldsnám og allt þetta og það einmitt þessi polarisering en það hlýtur að vera hægt að eiga samtalið einmitt bara til þess að láta körlum og drengjum líða betur. Nú Kalli tölvöld yngri og ég held að hann sé kannski meira putan á púlsinum þegar kemur að svona mönnum sem ekki ráðsettir og ég orðin, þannig að ég skal gefa þér. Já, ég held að umræðinni það skiptir mjög miklu máli að fólk sé ekki að mætast bara, í miðinni bara því að það ekki eina leiðin til þess að mætast, þú þarfst að mætast í miðinni en þá þarfst að geta, hlusta á hinn aðilann og kannski sé svolítið hlutina frá þeirra augum staðið bara að vera bara strax bara upp á kallar maður þetta HSI. En hvernig getum við, kalla fram þetta samtala því að það nú eru foreldrar ungra stúlku sem var bara myrt, drepin á menningarnótt í fyrra. Þau kölluðu eftir eitthvað svona ábyrgð samfélagsins og það alltaf verið að tala þetta við þurfum að taka utan krakkan okkar og utan drengin okkar og það aldrei, einhvern veginn verður samtalið aldrei, það fer aldrei lengra heldur en það. Við tölum bara að við þurfum að taka utan Það alltaf þessi djús átök, við ætlum að gera átak og svo það bara einhver pingja sem fylgir því, þetta eru 15 milljónir, færum eitthvað plakat í grunnskólana og svo bara, við erum búin með þetta. Ég held ég var reynda það sem að boltinn ég fleiði yfir til Kalla á hann, ég var alveg til að tjá mig hann þó ég sé ekkert með ákveðna skoðanir og ég engin hugsaður í þessum málum, bara þetta það bara orðið svo margir bara manneskja á plánutinu jörð já, og það bara orðið svo margir alls konar karlmenn á mínum vegi í gegnum vinnur og náttúrulega menninguna sem við erum í, sem tónlist og listir og svona, og svo náttúrulega bara að vera út á landi verkamannastjettin og allt þetta, þannig að maður hefur komið við en ég held að þetta sé alltaf á meðan okkar háu herrar og landsfeður og fólki sem rekur samsteypunar og fólki sem í Alþingi og á meðan þetta eru þessi apakettir sem eru núna algjör fíbl upp til hópa langflest virðist vera, geta ekki haga sér þá ekkert það svona trickle down og ef þetta eru þetta fyrirmyndar okkar einhver leiti eina fyrirmyndunum mín með Siggy Punk það gerist bara óvart bara hvernig við tölum saman og hittust eitthvað á lauginum og einhverju eftirmálari, einhverju fyllir og allt innum við bara mestu máta en ég get líka litið upp bara til einhvers alþingismanns að því mér líst vel á viðkomandi alþingiskonu bara Jóhanna Sigurðardóttir ég var pegi, það var bara eitthvað við hana þá bara svona þegar maður var að horfa bara Þingsjá og Kastljós maður þetta gamalt þá var maður alveg, það eitthvað þarna en svo náttúrulega maður verið eldri og ég að helviti bitur þegar ég segi þetta en það ekki hægt að ætlast til þess að breytist og mikið fólki sem kalla eftir einhverju samtali og breytingu á samfélaginu það gerist ekkert á meðan þeir sem halda í strengina og eru með kveikja slökku að rófan á öllu samfélaginu eru með eitthvað svona tvöfalt siðferði og oft bara einhverjir ruddar og svona einhverju hvítflippa glæpunar mér finnst það vera ógeðslega augljós ég ekki að segja að það sé ein lausn en þetta fólk eru
asnar sko, rosa mörg og þetta bara skamma sín skilur, og það ætti bara að vera hægt að reka þau eins og einhverja fáráða sem vinni kannski á Landspítalanum og að fá endurráðninga fasta launa, hvað heitir þetta eftir 3 mánuði, þá er þetta skoða þú ert búin að haga þessu fáiði, við ætlum ekki að framleikja þú vinnur ekki enn lengur því miður. Sorry, ég bara komin í hryðverk texta sko, en já. Tengi, Afsakið. Já, en þetta Ég er bara leiður þessu, ég er bara sorgmæddur. Þú vilt meina þá að fyrirmyndirnar sem við höfum þá í fólkinu sem stýrir þjóðarskútunni séu hreinlega bara ekki nógu góðar og það séu ekki nógu sterkar og þau einhvern veginn, þau séu svolítið svona að predika einhverju sem að þau fara svo ekki eftir sjálf. Já. Já, líka bara, þú veist, þetta ekki. Eða sem bara, er þetta ekki bara klassik eins og með borgarskipulag frá því að borgarskipulag byrjaði, það bara breytist með hverjum 5-10 árum. Já, svo það náttúrulega, eitthvað fólk að vinna í einhverju, svo kemur eitthvað annar flokkur, eitthvað annar meirihluti og þá ætlaði að sýna hvað þeir eru ógeðslega hörð með að gera alls ekki neitt sem hinum voru að gera. Alltaf verið að byrja upp á nýtt. Það gerist ekkert. En mér finnst þetta með tvöfaldar siðferðið, ég held að við sem öll með eitthvað svona kapasitet til að virka slíkt, en við sem erum á gólfinu, okkur þetta bara ekki í hug og á svona stóra skala. Þess vegna finnst mér alltaf svo sorglegt þegar fólk sem hefur raunveruleg völd og bara með gríðarleg forréttindi og getur breytt svo ógeðslega miklu, velur að vera að virka þetta bara að haga sér svona. Mér finnst það svo agalegt sko. Þegar þú sér haga sér svona, þú veist hvað er þetta að tala um eitthvað sérstætt? Þú tala bara eitthvað svona spillingu? Já, bara spillingu, svo það, veist, ég er bara ekki nógu minnugur eða fróður til að segja þarna, muni ekki eftir þessu máli, Kalli. Þetta var alltaf í gangi einu sinni og þessir gerðu þetta og það er lögbrot og Hæstiréttur og lalla komst að því og svo eitthvað bla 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 í Brussel og ekkert að skipti máli en á Íslandi. Ef við myndum bara taka í burtu stjórnvöld, við segjum það, við bara hættum að hlusta á þau og einblína á að þau breyti ykkur til batnaðar og við bara sættum okkur við að þau eru bara beiglað fólk og hvað getum við þá gert í samfélaginu bara til þess einhvern veginn að láta strákum, körlum líða betur, láta það hætta að beita hvern annan ofbeldi og konur og... Mér finnst, já, Kalli, kannski... Já, það er góð spurning. Þetta er svo, ég held að það tengist bara menningu, sko. Já. Erum við komin bara ofan í eitthvað svona ofbeldismenningar pitt? Já, ég held það, sko. Það sé bara tíska. Það tengist ekki bara tísku, þú veist, þú getur ekki verið með ekkert auðvitað verið með byssu á Íslandi, þannig hvað er næst, þá ferði í hnífinn eða eitthvað slags. Bara já, og þú veist, það snýst allt held ég, einhvers konar menningar kima og ákveðna sko, já, ákveðna blæi sem að koma jafnvel utan að sko, þú veist. Ég held þessi líka bara rosa dofin og ekki kannski sérstaklega kallmenn, ég get bara náttúrulega að tala frá einhverju þeirra sjónarhorni og kannski einhverju svona vestrænan vinkil, þetta ég get ekki tjáð mig ofbeldismenningu í einhverjum hluta á Asíu eða einhverju arabíu menningarheimum, ég hef ekkert vitað því, ég ætla ekki að fara að þykjast eins og margir við erum bara að segja eitthvað um það, en ég held að við kallanir séum ég held að tógist á í okkur bara bæði þetta að þurfa að meika að slá í gegn á einhvern hátt, vera með einhvers konar frama og standast alls konar kröfur þar, var þetta innkomu og geta skryttið með einhverju svona kláraði þetta og kláraði hitt. Ég held að það sé rosa erfitt af því að við erum alltaf í símónum, við sjáum þetta nágranna, ég er ekki að segja að maður sjáu nágrann sinn og segi ég vil vera svona, en ef þú ímyndaðir að milljarður kallmanna á netinu eru nágrannaðinir bara í gegnum þessi tæki, þá er mjög auðvelt að missa sjónar í því sem kannski skiptir máli, bara að þykja vænt sjálfa þig og slaka þess á og andón í maðan. En mér finnst það er mjög erfitt þegar er verið að áreitið er svona rosalegt og ég held að við verum líka dofin þegar við erum að sjá, svo krakkar er að sjá svona mikið á ofbeldismyndböndum. Ég man þegar ég horfði á Death Wish myndina með Charles Bronson fyrst skipti, fekk hann í Ólís á Reyðarfirði, hann var sonur fólksins sem átti í sjoppinu, hann var 3 árum eldri ég og hann leiði mér hana og ég er búin að heyra hún væri svo rosaleg, en þá
var svo ógeðslega langt á milli ofbeldis áreitis sem ég komst í, skilju. Það var alltaf bara Derrick og eitthvað svona í ríkisjónvarpinu og svo Charles Bronson að setja einhvern gæja á kjötkrók og ég var bara, wow. En ég held að þetta hafi ekki geta, hvað segir maður, brengla móralska áttavitan minn af því að það var svo langt á milli áreitin, skilji mig. Og þetta svo ógeðslega, samt að það svo leiðilegt að, mér finnst leiðilegt að nálgast þetta vandamál frá þessu sjónarhorni að þetta svo mikið, þetta búið. Við getum ekki verið að segja krökkum að leigja vídeospólur og hætta á netinu. Þannig að þetta svo... Þetta gerist til að bara bæði hjá mér, sko. Ég er hérna bara að leigja spólur og eitthvað, bara frá því að vera að sjá bara Starship Troopers yfir í bara fucking Texas Chainsaw Massacre eða eitthvað og allt þetta dót og svo, á sama tíma er ég líka að fara á rotten.com, sko. Rotten.com. Sem er bara fullt einhverju viðbjóð, sko. Það var svona síðan. Og það er bara í kringum 2000 eða eitthvað. Þannig ég er svo kynslu sem með bæði. Já. Svona rólegheitin og svo líka allir símannir og allar tölunar að koma inn, sko. Þannig maður fær svona... En svo þetta svo mikið, sko, því nú ég og úling og sko, ég er að horfa á hana að taka inn upplýsingar. Sko, þú veist, og hún er að taka inn, sko, þú veist, svo mikið magna af upplýsingum bara á 10 mínútum, hún bara svona zip, og þú veist, það heyrist bara svona, hún svona flettir í gegnum hálfvídeó og þú veist, þetta er svo rosalegt áreiti og ég meina, ef að algoritminn þinn er stiltur, þú veist, einhvern veginn eftir einhverjum svona toxic leiðum, haldið að þetta sé kannski mögulega bara vandina, það sé bara þessi ofneysla á bara ofbeldisefni eða bara svona eitthvað skrýtnu bara rosa mikið yfirborðskennt. Það fyrir líka bara eftir hversu móttækilegur verð, sko. Ég er alveg þannig líka, ég er alveg bara, búin að sjá þetta vídeo aður, og þetta, og ég þetta ekki fyndið en ég sé þetta og þess vegna, maður er alveg þannig og stundum stállar maður alveg við og bara eitthvað grænjúl hátri eða seifar þetta í einhvern dálk, sko, eða eitthvað. En á sama tíma þá er ég kannski ekki, þú veist, 18 ára, eða skilur það svona smá... Heldur þetta hefði haft mikið áhrif á þig 18 ára að horfa á svona mikið efni? Þetta er alveg töluvert miklu meira efni en ég held að ég vera að gera það sama, bara meira slow. Maður var inn á B2 og huga á svona dótskilu og töflunni.org, þú veist, það var allt fullt af linkum og það gerðist bara mun hægara. Við vorum að 30, núna er það á 200, skilju. Bara sama í rauninni, en ekki að miklar upplýsingar, sko. Og kannski ekki að mikið tilgangsleysi, eða þú veist, maður sé það. Nei, ég held að þetta algoritmið þannig, það var ekki byrjað að stjórna okkur jafn mikið ímynda mér. Ég held að við hefum getað svona valið það sem okkur líka og þar áðum að sjá eða komast í tengsli við, en þú veist, með síma og einhver gervigreind er búin að ákveða svona Kalli og Birkir í símanum sínum og þá fá þeir bara allt það plús allt svona sem tengist því bara á ótrúlega hæpinn hátt en samt einhvern veginn mjakaðina inn hjá okkur, sko. Og ég tók eftir í þegar við fórum að finnast þjóðamorð bara í góðlagi að þess að vera að útrýma fólki þá breyttist allt sem kom inn á Facebook hjá mér og ég og kona mín tók eftir þessu líka því ég er búin svo lengi á Facebook, ég er bara skráður hvað ég er gamall og ég er male, ég er bara kallmaður og kona mín, hvað hún er gömul og hún er female og það breytti svo mikið hjá mér, allt inni var að byrja að koma svona rosa mikið svona kúkagrín inn sem var einu sinni nei, það var ef við hefum gert eitthvað svona ég og Kalli erum í Kringlunni og Birkir er að fá niðurgang og hann nettar við hliðina okkur plöntu og hann náðist á svona CCTV eitthvað og við myndum alltaf að setja upp á Facebook það myndi koma svona það kemur svona community guidelines þetta er ekki við hæfi en að þessuna myndbandi tekið niður en núna eru byrjað að koma miklu svona svæstnari svona húmorsmyndbund inn sem er miklu verri en það sem við erum að nefna, sko. Og það á að vera, og ég myndi mér að það sé canceli út öllu sem er eitthvað svona fer grundigt í bara þjóðamorð og stríðsglæpi og mannréttindadómstóla og einhverja skiljið mig, þannig að allt í einu var komið ógeðslega mikið flip og svona alveg svona grófara flip sem fólk frekar neytir en ég held að sé bara einhver til þess að íta út ég held að sé bara AI að búið þetta til það er miklu leyti og líka hvenær var þetta?
Þetta var bara í síðustu viku og það síðustu viku. Var ekki Meta líka að... Jú, var aflétta einhverju svona, jú. Aflétta, Ég tók bara rosa mikið eftir þessu, eitthvað, þegar við vorum að kynna tónleikan okkar, þá þurfti ég að vera svo mikið á Facebook og þá alveg var ég bara, af hverju komið svona mikið í svona myndbönd sem verið að stinga upp á, eða núna getur við skrollað og ég ætla að fara yfir á Kalla, en á milli þín og Kalla er eitthvað flip, en það var ekki þannig. Þá komið eitthvað ógeðslega svona eggjandi myndbönd sem er bara eitthvað drasl, eitthvað kúkís, eitthvað kona að grípa kúkur, fíl í einhvern dýragarði í bólinn sinn, þetta hefði verið bara einu sinni, það má ekki setja svona á Facebook, að við erum að passa alla og við erum með svo mikla standarda, en núna er standardin á öllu svona færið niður af því að samfélagi er að efast ágæti þjóðamorð meðal annars, eða eitthvað sem er að gerast á Trump og Elon Musk. Við þurfum eitthvað svona íta sannleikunum út úr algoritmanum með eitthvað svona góðu sprelli, bara að vera að maska þetta Þú, eitt sem ég hjá eftir, Kalli, þú nefndir að finna fyrir tilgangsleysi. Það er eitthvað svona eitthvað sammert með öllum köllunum sem að hafa komið hingað, eða svona flestum, þegar nefna allir þetta sama, það sé svo rosalega mikilvægt og mikilvægt á karlmennskunni og karlmennsku hlutverkinu að finna fyrir tilgangi og að ungir drengir séu þá mögulega finni bara fyrir miklu tilgangsleysi. Hefur, þú veist, haldið að þetta sé einmitt, þú veist, þetta, erum við bara eitthvað neginn, ég veit ekki, hvernig getum við gefið þeim tilgang? Það er spurning hvort þú bara finnir hann ekki bara sjálfur. Það sé mikilvægast að svo getur gert, sko. En skortir þá bara góða fyrirmyndir? Já, mögulega ekki, en þú veist, ég held að það sé líka bara fínt að finna fyrir sem tilgangsleysi stundum, sko. Og það er alltaf að læra að leiðast upp og nýtt, það er alveg dottið út að kunna leiðast. Og líka bara ekki endilega vera bara að finna sér eitthvað, eða skilur við, þetta bara tekur sér smá tíma, sko. Og það er náttúrulega úkslega mikil pressa á, til dæmis, held ég, á ungum mönnum til þess að vera að geta búin að finna út úr strax, solid og flottir og allt þetta dót. Já, ríkir. Helst svona eina pluss íbúð með hann í útleigu. Það er alltaf mjög sýnileg típa, sko. Það er svona sýnilega típan, svo náttúrulega, þú veist, maður þarf að taka inn í myndina að það er bara alls konar fólk að núti, sko, sem er ekkert að taka þátt í því, sko. Og það er bara sjúklega flott anyway, sko. Þið komið úr þessum hardkjarnaheimi, þar sem er með svona, þú veist, það er svona miklir kallar og rosalegir, en sem tekur neginn alltaf miksta menninir. Já, það er náttúrulega alltaf verið bara mikil svona, kannski hugsun í gangi, sko. Það er svona snýst svolítið það. Það kemur bara frá hardcore punkinu að vera kannski búin að spá kannski aðeins meir í hlutunum heldur en að vera bara eitthvað. Já, ég held að segja líka bara að við og fleiri sem voru með okkur undan og eftir og segja svolítið að vanda sig að fólki líði eins og sé velkomið, sko. Þannig að það hjálpi alveg. En það sem þið voru að tala áðan, þetta með vanlíðan og sjálfsvík, nú á ég nú 5 vinna minna búin að falla fyrir einn hendi og samíluvinnur okkar hafa gert það líka. Samfélagist, það er rosa margir. Já, þetta er ótrúlegt en ég held að sé bæði þetta áreiti og þetta sem Kalli er að tala að finna ekki tilgang og þú varst að tala að finna ekki tilgang, en ég held að þetta sé ekki alltaf það einfalt að ég held að þessi mörgu tilfellin sé af því að var skortur eitthvað svona föðurímynd eins og ofta talað og það er eitthvað brotið heimili eða áföll í æsku, en það er ekkert alltaf þannig. Það voru ekkert, ég er að hugsa eitt við mig núna sem bara hafði það býsna gott, en er samt, skilur, gat ekki meir. Þannig að þetta er ekki alltaf þetta er svo mörg, skilur, það er svo margir víkstæðir sem við getum lagað. En ég hugsa samt að það sé alltaf gott að eiga góðar fyrirmyndir og svo þegar ég sá einhverja mjög ábyrjandi menn í samtalinu á netinu var að tala um að skortur og föðurímynd sé málið, eitt af aðal vandamálunum, þá hugsa ég gott og vel, en er það, skilur, mér finnst líka allt í lagi að segja svona er það, skilur, og þá segir viðkomandi já, það er þannig af því að, en þá fór ég að skoða einhverja rannsókn sem einhver í afbrotafræðingur í HÍ var að vitna í að það væri eiginlega bara
það bara skortir á foreldri, það er ekki bara föður í mitt, það engin bein hérna það sé bara að þessi foreldra geti notað stuðning einhvers annars aðalein á heimilinu til þess að létta undir. Já, skiptir engum máli hvort kynið það sko. Þannig að, en það væri mjög gott fyrir okkur að geta sagt að það veri aðal vandamálið, það myndi einfalda þetta sem við erum að tala en það ekkert einfalt í lífinu, þannig að en já, eins og færri karlmenn í háskólanum, strákar kunna síður lesa, setja gags og allt þetta alveg eitthvað sko. En ég myndi aldrei vera það latur að segja þessi feminisma að kenna að það sé svo mikið kvenfólki að leiða ykkur að þingflokka svona kjafta eða hvað finnst þér? Ég finnst það alveg ótrúlega svona lazy afgreiðsla á flóknum vanda sko. Já, neini, þetta það ekkert, ég minna þú veist í heildina séð þá á Íslandi þá einhvern veginn feminismi fyrst núna einhvern veginn orðinu eitthvað dæmi sem allir að spá í sko, fyrst mér einhvern veginn, það svona heildina sko. Ég man þegar ég var lítill þá var mamma alltaf bara þú ert feministi, þú veist þannig ég vissi mamma þín? Já, ég vissi alltaf hvað þetta var skilur og svona dót, en á sama tíma var ég líka bara þú veist kannski hagkaupa að reyna að velja með einhverja nærbuxur og hún vildi ekki kaupa nærbuxur með svona böltsi skilur þetta var ókallalegt, ég var bara what the fuck, hvað er ekki það var þannig dót skilur þetta svona stangast á í einhverju svona flétti á mér sko. Þetta er mjög áhugavert enginn í fullkomun sko. Og bara þú veist kannski vera að skoða einhverja reyna bækur í til þess að finna vel með klippingu í hárgreiðslu og kannski strákum með geggja flott möllett eða eitthvað svona, hún bara, nei, séns svo verður bara komið í toppinn, skilur klassíska það var svona alls konar dót sem að, þú veist, ég þetta blandast bara einhvern veginn við hvort annað, sko hjá mér allavega þetta var ekki það að hún var einhvern veginn svona að reyna að kæfa niður í þér einhverja karlmennsku nei, alls ekki heldur, þetta meira bara að, þú veist, að hún kannski þið vantaði, eða þú hafði kannski bara ekki alveg skilningin á því nei, bara algjörlega sko einmitt. En á sama tíma þá bara var ég bara í Star Wars og Warhammer og okkur og dóti og bara sjúklega strákalegt dót sko en þú veist ég var aldrei hvattur til þess að fara í íþróttir eða lyftingar eða neitt svoleiðis ég líka bara, ég meikaði heldur ekki því á lítill að vera að vinna í hóp sko en þú veist skilur, en þú veist, svo bara fattar maður setna meira að, þú veist, já, það er bara alls svona hægt ef maður vill bara gera það, sko, þú veist. Ég held að, já, ég held að þetta stress og þessi óþolinmæði sem kemur með áreitinu og geta séð hvað þú gæti verið orðið en þú ert það ekki, ég held að það sé mörgum ungum mönnum mjög erfitt og bara að því við erum að tala þetta erfitt til konu líka, unga stelpur bara að því við erum að tala kallmennsku bara að það sé á hreinu að ég veit að þetta ekki bara á einn bógin sko en hérna ég held að það sé ég var með að hugsa daginn, af hverju svona mikið af körlum sem líður svona illa og eins og þú spyr bara, þetta svo stór spurning þetta líka svo heimspekilegum toga það svo margt sem getur látið ykkur líða illa en hvað við sem samfélag gerir í því til þess að það sé minna við erum alltaf að tala þetta og þetta lætur ykkur líða illa en við ætlum samt ekki að gera neitt í því það sé líka vandamáli, við viljum aldrei breyta neinu og við erum með eitthvað svona vestrænt bara svona innbyggt svona hlutinni, það neysla, það status og það engin vilji til að breyta og þorið enginn þannig að ef að kæmi ykkur stjórnmálamanneskja sem ætlaði þess að kýs maður oft pírata þegar maður hugsa ef að Andrés kemst inn og Halldóra þau tvö eru með eitthvað sem kallast á við það sem ég er að hugsa þó ég hef enga, en samt þetta allt inni mér ég hef ekki trú af neinu þannig að þegar þau myndu komast í meirihluta hvað myndu þau gera þetta er svona var með VFG í gamla þegar VFG var svona komið upp í kringum Kárahnjúka þegar við vorum svona yngri þá voru alveg svona einhver sleggjur þar inni sem var bara okkur nú kemur þetta sko Alþýðubandalagið flokkurinn það er búið hér þessi að koma inn og það verður rosalegt og svo beið maður bara og kaus og loksist komið inn og þá náttúrulega þetta endar alltaf eins En er þetta þá ekki bara ónýtt kerfi? Jú. En þú veist, og við þurfum þá bara einhvern veginn að hætta að treysta á það sem fólk þú veist, ég er náttúrulega bara mjög mikið þar ég heyri það sko Íktur anarkisti bara svona einhvern veginn upplægi sko, það sem að
já, það sem ég meina hvað, til dæmis ef að því að nú eru þið hér og segjum sér svo að það myndi bara einhver ungur strákur pikka upp þetta samtal eitthvað starf og hann myndi heyrðu, ég fíla hérna þessa tvo hérna og hann myndi bara senda ykkur skilaboð og myndi segja bara hjálp mér líður svo illa. Þú veist, hvað myndum við að gera við svoleiðis upplýsingar? Þú veist, einhvern veginn erum við bara sem samfélag, erum við búin að búa til einhvern veginn svona, við erum svo lokuð af einhvern veginn, hvert og eitt okkar að við erum kannski svona hætt að hjálpa hvort öðru. Já, ég held að það sé bara spurningum að bara taka samtali áfram sko, eins og þú veist, ef það er náttúrulega bara hann nú þegar búin að taka fyrsta skrefið með að hafa samband, þú veist, þá er maður ekki bara eitthvað þá er náttúrulega bara heldur maður því áfram, skilur og þú veist, ég held að það sé að besta sem getur gerst sko. Já, ég myndi alltaf vilja tala við viðkomandi hvað sem líka þau sem eru ósammála og kannski fá ekki að sjá alla hliðarnar á mér að kalla í þessu samtali, það eru margar hliðar á þessum málum og sem við kannski náum ekki að fara yfir hérna. Við náttúrulega tölum svolítið mikið á hundavaði og ég finn að ég er mjög æstur sko, ég held að þessi kaffibolli hafi ekki verið að gera mig gott sko, ég fikk mér tvo já, og þannig ég er svona yfirgýrast og getur orðið svona tilfinningasamur sko og er eitthvað svona hyperbole allt sem maður segir en ég held að við sko ég byrja að sjá bara samfélagið er eitt og kerfin eru annað og þú veist pólitík er svo rosalega samofin stórum svona markasöflum og svona andlitslausum samsteypum að núna maður bara, ég verð að verja mitt fólk frá þessu ógeði sko og þannig náttúrulega hugsa maður þegar maður pabbi ennþá meira og ég líka hann með vini mína og líka sérstaklega ókunnugt fólk ef það er eitthvað svona ungi menn eða bara menn á sama aldri og ég hugsa alltaf svona hvað er þetta ósýnilega að gera við þessar manneskjur hvernig get ég hjálpa þeim að verjast því eða eitthvað svona bæja þessu meira frá sér. Ég held að það sé svona stærsta áskorun það er bara ungir menn er ekkert látnir í friði. En núna er líka svona sko, núna, þú veist, ég held að sé líka mjög mikið ungum menn sem hugsa bara, þú veist, ég er bara langmarkaðsæðasti gaurinn sko. Ég er bara eitt stórt vörumerki og það er bara fucking geðveikt. Það er svolítið sem að, einmitt, það er nýtt að hérna spretta upp hérna alls konar einhver fatamerki, þú veist, hættupeysumerki. Áhrifavaldinir. Nei, líka bara, ég bara segja bara allt, bara, þú veist, það er bara allt tipp topp, sko. Og það bara er bara geðveikt að vera bara, það hefur kannski alltaf verið en þú veist, ég veit ekki hvort það sé meira þannig í tísku núna sko. Og þú veist, það samfélagið er að segja bara, er bara búið að ná því að segja að það sé bara allt í gutti sko. En þú veist, kannski er það bara allt í gutti meðan það er bara mjög góðar manneskjur á sama tíma sko. En hvað gerir maður svo þegar vörumerkimanns er ekki lengur í tísku? Það er efnisíkju og svona materialisma. Já, og bara svona hvað það er sko, að hafa, þú veist, hvernig áhrif það er að hafa á sko. Í gegnum sko það sem þú varst að tala sko, þú veist bara að dæmi, ég get ekki dæmi eins og þú með elsta barnið mitt, hann er að vera 10 ára hann sko er bara að spá í hvort að síminn frá Apple eða Samsung verið betri ég veit ekki hvað hann fekk þetta hver talaði við hann þetta, hann á ekki síma ég á ekki Samsung, konan minn á ekki iPhone og hann uppáhaldsmerkið hans er Nike uppáhaldsbíllinn hans er Tesla veist, ég veit ekkert er eitthvað Nike skor heima, er eitthvað svona Nike plakat eða þegar við sáum Tesla koma fyrst og ég og konum og bara Emil, þegar við erum aðeins eldri og búin að borga meira í þessari íbúðina þá er það Tesla ástu mín ég veit ekki hvað þetta bara sýnir bara, já, þetta er einhvern veginn svona þegar kapitalismin hann einhvern veginn svona hóf innreiði sína og þú veist, tók yfir lífshaminguna og svona markaðsvætana já, og ég held að það er náttúrulega alltaf verið en núna er þetta svo miklu auðveldara, ég fór ekki að spá í Nike fyrir en ég sá Chicago Bulls vinna Lakers ég elskaði Lakers Jordan tók við á Magic Johnson og hann var alltaf í Nike og Charles Barkley, þá var ég alveg, ok, það er geðt Nike er svolítið töff, ég vissi ekkert meira um það en börnin mín þau er ekki með net þau er ekki á netinu, þau er ekki með eitthvað Google og spjaldtölu og svona allt opið heima, þannig að þó að við sem að verja þau eins og ég og konum minn gerum og hljómum eins og einhverjir skítuður hippar sem eru bara eitthvað ótrúlega tortryggin og móðusjúk eða vænusjúk en við erum það samt ekki, mér finnst við bara vera mjög hóstilt í þessu en samt náum við ekki að ráða við þetta sko. Það er bara PlayStation 6 á leiðinni saman daginn
og ég á ekki eins og PlayStation 5. Ég sagði, þú ert ekki eins og PlayStation 4. Hvað eru að tala hvað ruggli í gangi? Og bara, við verðum á PlayStation 6, pabbi. Það er rosa hallarslegt. Þannig að þetta þó að séu góðir good intentions, eða svona góðir, hvað sem góðir. Þá samt líka, sko, ég ekki búin að eiga PlayStation síðan, sko, ég átti PlayStation 1, sko. Og svo maður fengið lán einhvern tölur og svo einn bestu vinur minn, það er svona, sagði um daginn bara, já, ég var bara að fara, keypti bara, ég sá hann og var 60 skall elka um daginn, fór bara að keypti með PlayStation 5, bara geðveikt. Já. Það er samtalið ekki að skemmtilegt líka. Já, þetta, wow. Já, en þá meira, keypti tölvuna, spila leikinn, þetta félagslega hliðin á því, en vörumerki kannski skiptir ekki öllum málið í samhengi þannig. Það er málið, af hverju vita börnin mín svona mikið vörumerki sem við höfum aldrei talað Þá veistu alveg að það búið slá öll vopn úr hendi þér og þú getur ekki varið börnin og ég hugsa, svo við tökum þetta svona, tengjum þetta við kallmennskuna, ég held að það sé bara líka það eru gaurar sem eru sko 15 árum yngri Kalli og Kalli var að segja að hann var frekar tengdur þegar hann var unglingur, getið ímyndað hvernig þetta er núna þér finnst þú aldrei vera nóg og það er alltaf eitthvað sem minnið á að þú gæti verið flottari en þú bara ert pingu missamnaður og það er svo ógeðslega grimm bara venjulegur bara venjulegur það er ekki þetta rými til þess að vera bara venjulegur það er það sem ég langaði að segja afsakið, bara að við þurfum að hefja upp sko að vera venjulegur verður bara rólegur og venjulegur slappaðu af og mér finnst líka og nú örugglega einhverju feminista vinur minni ósátt við mig, en mér finnst líka oft vera talað að taka úr alls konar áttum, eitthvað sem er gott. Mér finnst alveg fullt að þessu ríða upp á rassinum og þegið og gerðu eitthvað. Mér finnst það oft alveg hjálpa, sko. Maður er bara mismóttækilegur fyrir það á mismunandi tímum, en ég held að þú ert að fá áhrif frá mörgum góðum stöðum, þá ætti þetta ekki að saka, sko. Með sæmilega góða sjálfsmyndu. Ég held að það sé aðalmálið, fokkin sjálfsmyndin, sko. Ég bara nýkomið með svona skítsæmilega sjálfsmyndu. Ég er 47 ára, sko. Já, líka bara góðu lítir gera það ekkert, sko. Það er bara fakt, sko. Ég fær þetta ekki bara allt strax, sko. Og hvað er það næstur? Já, ég bara svo það sé alveg... Já, svo það sé sagt, þá er ég ekki svona bara wholesale á móti öllu sem er svona... skemmtilegt. Já, eða bara svona kallalegt og það er alveg slættið að kalla sér sem er drullu gott, sko. Sem er svona... Eins og hvað? Ef ég og hann myndi bara slásta eftir. Já, við myndum fá bjór og slásta eftir. Það yrði bara... Ég held að útkoman er bara helviti góð, sko. Þeir eru reynda fyrstu sem nefnir það sem eitthvað svona kallatengt. Ég reiknaði með því að einhver myndi tala um það fyrir við mig, en það er þetta, þú veist, að slást, svona ganni slást. Já, þess að segja lappa á hausum, takast á. Já, ég var að lappa á hausum á föstudaginn, þú veist, það er bara, þú veist, það er partur af þessu, skiljum. Lappa á hausum, bara fyrir þau sem ekki skilja, er... bara hopp í, tónleikagesti klifur á þeim, en ég held að það sé líka tengist sem að Kalli var að segja á hann líka bara ef þú ert bara að horfa þannig á YouTube þá myndir aldrei finna það í frumunum að þér en Kalli og fólki sem var hana þetta kvöld þau rákust öll í hvort annað og duttu og fengur smá glóður og töluðu hvort annað og lyftu hvort öðru upp og gáðu hvort öðru glas eða MDMA eða eitthvað og allir bara kátir þá ert að fá eitthvað svona stimuli eitthvað örfun sem gagnast þér og tilheyra og tilheyra og fyrir mig eins og ég er með svona mjóbaks vandamál ég eðlaði það því að pegi í mjög kallalegri vinnu þar sem maður var ekkert vælt maður var ekki að væla, maður bara vann og ég skemmta með mjóbaki og er ennþá að glíma með það og einhverju því ég vann á Landsspítalanum sagði ég væri svo mikið kalla rembingur í mér að ég dýrka að vera út í vondu veðri til dæmis og ég dýrka að labba við drasl aðstæður þannig sem er bara snjór og slapp og svell og ég er á hjólinu og ég dett á því og þarf að halda því hlutaleðarinnar og svo dett ég inn hurðina rennandi blautur og ískaldur og rispaður og fólk heldur að ég sé kannski að sýna mig eða að reyna að vera með eitthvað svona ég er kallmaður en mér fannst bara eins og það bara lifna við eitthvað gott inn í mér við að streða og vesenast og þú getur ekki vesenast þú situr bara í stól, labbar á sléttu yfirborði og færir yfir annar stól, svo fer inn í bíl og fer fyrir tölvu, svo tölvun og fer á Netflix alltaf þessu shit er gott og þú getur lært þetta líka því
En við erum svona skepnur og það það sem ég er alltaf að segja við konum mína. Ég segi, ég bara skepna. Ég þarf bara fucking skepnast þannig smá. Annars verð ég bara þunglindur, baki á mig fyrir rugl. Ég þarf að gera bara eitthvað, fara slástu kalla og bara detta á hausinu og vera kátur, sko. Eða láta hann og fólki á tónleikum hans bara labba hann á smettinu á mér og bara aldrei verið betri, sko. Syngja tónleikum, öskra í mæk og takast á. Við ekki bara að enda þessum nótum. Þetta er búið að vera mjög gott spjall, Karl Thorsteinn Stolbourn, Birkir Fjallar Viðarsson. Það má hafa samband við, ekki bara? Jú, það er bara... Kynbræður okkar sem líður illa. Við báðir unnið við eitthvað svona sem við reynum að hjálpa og höfum hjálpa og við erum bara alltaf til, við höfum séð þetta allt maður. Það er bara mjög gott og hér með komið út í kosmosin. Og ykkur góður áhorfendur og hlustendur þakka ég kærlega samfélgina í kvöld. Það er búið að vera bara gaman að vera með ykkur, öllum góðum gestum og Laufi Líndal þakka í útsendinguna og minn ykkur á að á samstöðum.is er hnappur þar sem hægt er að gerast áskrifandi og með því styrkja stöðina og þetta skemmtilega efni og allt það sem framfer hér við Rauðaborðið. Takk fyrir í kvöld og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.